nangyari, pero salbado man sa mga nagsakay duman sa mga kadakol-dakol na mga motorsiklo nag-aragi sa Boulevard Casubago. Tabigla na naglamtop so alon duman sa Tagas Boulevard. So pighiling ko yan bilang kan pigsasabi mong mga evacuees. Gusto sabihon haros kadaklan na mga residentes na pwedeng mamiligro, hakot na yan o piglaag na po sa mga evacuation center? 90% ang barangay Tagas mayo na ning tao. Mahiling mo duman ang gabos na harong sarado na. Dahil nag-iba po ako Casubago sa pagbandilyo. Ako mismo nang inutan sa bandilyo. Si Mayor Gerald nasa command center siya, sa ibang NDRRA mo, suruhay na po kami. So yaon, bilang tagarangga sektor ako, hindi naman ako nagmamanihar. Nagboluntar na po ako sa NDRRA mo. Pero may karibanan na pang PNP, may duwang auto kang NDR, pigsasakay duman so gusto magsakay. Mabilisan po, so pakiulay mi, automatic na iribasinda. Pero haranda naman talaga palansinda. Naghanap lang nin talagang magkaigwa pa ning garo kung sano second opinion, nag-type kay po talaga mag-evacuar sinda. So pag tamang-tama pag-abot mi, talagang kami man talagang pigahalat. Pigsarakay mi na si mga tao, so mga PWD, tapos iba pa na mga bagong mangaki. Bados, nag-iriba na po ito. Duman sa, tigagmi sa Pagcor building sa evacuation center. Angon yan. Kagawad, sige daw. Kagawad, ano? Sige, go ahead, Kagawad Audi. Sa ngunyan po, siyempre, si Mayor Gerald, iyan nagmamanehar sa pagpakakakan. Talagang, dahil ko mampigsabi na kung sano naubusan na kami ng budget ang LGU, pero igwa pa kaming kwarta, pero siyempre personal yan ni Mayor Gerald. Halos urig na ang pigbubuno mingon yan para lang pakakanon ang mga tao. Talas, diyan kayang sarong urig lang ang papakakanon mo dyan. Talagang urig na talagang sunod-sunod ang pagbuno mo yan para lang mataparan mo ang pagkakaninda. Tama isindandarang kakanon. Tapos naka-standby sa mobile kitchen, naka-standby ang mobile clinic, mga doktor, nurse, tapos midwife. Naka-standby yan sa mga evacuation center ngunyan sa Banwaaning San Jose. Oo. So, suruay ang evacuation centers, pero may mga bantayan yan ng police and itong sinasabi mo sa medical team. Opo, 5 evacuation center mingon yan na talagang bantay sarado kan PNP, yaon ang MDR, yaon ang pagakan. Pero may saro lang kaming kasubanggi saro. Garuduwa na po ngon yan ang kusina kang evacuation. Itong Pagcor na pigdadaran mining kakanon ngunya na pagkaaga, ang nahiling ko pinadarahan na lang po ni Mayor Geraldine lutoon tapos bagas. Tanganin medyo kaya may distansya yan digdi sa sentro. Harayo yan mga 7 kilometers yan o 5 kilometers. Mabugtak na ning sa diring kusina. Ang Pagcor kay may kusina yan, duma naman maluto. Siton mga saradit na evacuation center arugan Partido State University, San Jose Campus, tapos San Jose National High School, tapos mga simbahan, papadara niya ning kakanon halik duman sa pinaka-command center kang LGU. Nahiling mo ang kadipisilan pero talagang ginigibuan na lakdang lalo na ni Mayor Gerald para day magkagurutom. May naghahapot tigdi ano ang status ngunyang kampanahon diyan po sa San Jose Partido. Ngunyan dahil ito bagang nangyaring baha sa siyudad ning Naga, dakulaon ni epekto to sa Muya. Dawa day kami naapektaran kang Naga sa pagbaha. Ito ang pighandalan mi na baka maarog kami sa siyudad ning Naga na day kami naglalaom na babahaon. Inin mga lugar na duman ngani sa dulo na nalubog sa Samuyang auto ni Mayor Gerald, duang auto anday mi na napakinabangan dahil halos pa liog mi na po so itong nalubugan mi. Ito ang pig-aandaman min mas hararom ngunyan dahil sagod ngunyan may tubig pa ito. Lalo na ngunyan nagrabian kusog nin oran, baka lampas tao sa laog sa nanimperang mga 2 oras na oran baka lampas ng tao duman sa Barangay Dulo. Ito ang pig-aabangan ngunyan sa barangay, sa gabos na barangay, ito ang pig-aabangan dahil 2 tubig ang masabat duman. Tubig kang dagat, tapos tubig na hali sa bukid yan sa Barangay Dulo. Iniman sabang tubig hali sa dagat tapos tubig hali sa salog, yan man ang masabatan. Sa Barangay Telegrapo, tubig kang dagat tapos tubig man hali sa uma, pareho man digdi sa kalalahan. Iyo man yan ang pig-aandaman.
Kung mahapot ka sa panahon, ngunyan sa kamugtakan, nag-aatake na tabi na mayo paning uran. Puro pa sa naparos ang namamatian mingon yan, nag-iikot na po ang paros digdi lang sa partikular sa barangay Kalalahan, taday ko nahilingan ibang barangay. Digdi lang sa Kalalahan, nag-iikot na po ang paros ngunyan na mayo ka ibang uran. Iyan pa lang ang namamati mi. Iyo, digdi sa ibang area sa probinsya ng Camarines Sur, preparar ang mga tao, pigyadaratugan, sa indang mga harong, pigaripit kan kawayan, asin mga kahoy. Diyan sa San Jose, naggibo man kaya ng ibang mga residentes. Itong dahi kabali sa mga evacuees. Kasod mapa, ang number 1 na nahiling ko kayan, halos 50% kang harong sa Sabang, gabos na naatugan na ning batag. Yan. Sa Sabang. Hindi man sa tagas, ngunya na pagkaaga, duwa lang ang mahiling mo sa pamilya. Ang ibang pamilya, member kang pamilya, nasa laog kang harong ng mga babae, so mga lalaki nasa taas kang atop. Nagtatarabang-tabang niya na aatugan kan mga dahon kang ining nyog. Iyan ang mga pangyari. Nag-aatake na madiklo mo na ngunyan pa lang sa oras na ni habang nag-uulay kita, biglang nagdiklom na po ang Banwaaning San Jose, ang partid area. Tapos mas lalong nagkukusog na po ang paros, pero may pang namamati kaming uran ngunyan sa oras na ni. Diklom pa lang ang nahihiling mi. Ini ang pigtakutan dahil pag diniklarang signal number 5 ang Catanduanes, damay po kami dyan. Damay dyan ang partido. Taraniho na maray kami. Kung magtindog ka nga ni sa dagat kang Kalalahan, tanaw mo ang bukid kang Catanduanes. Pambira. So, Kagawad, baka may mga pangapudan ka sa publiko dyan sa San Jose, asin iba pang nakakadangog dyan sa partido. Ano po, kasi sa Ciudad de Naga, nagkaigwanin mga casualty, nagruluwas pa. Mantang nagtaas na ang tubig, o bagaman makusog na ang duros. So anong pangapudan ni Councilor Audi Consina? Ang pangapudan ko lang po sa ngaran kang LGU, na nagtatarabang man kami na ito pun mga arog sa tagas na 20% pang na wawalat. Kung pwede mag-evacuar na sinda, iwalat na nindan mga property yan. Tan sabi mi, ang property lang yan, kaya yan sa lidahan. Pero ang tao, dayan masasalidahan kung ma-disgrasya sinda. Tapos sa Sabang, particular na in general na sa bilog na Banwaaning San Jose, na kung sa pagmati po nindo day kamo safe sa saindong harong, mag-evacuar na po ngunyan sa evacuation center taday nakahanda po kami kung ano man ang problema nindo sa pagakan, dawa tigdirikit, nakahanda po ang LGU. Tapos ito man pong napakiulayan mi ng mga darakulang harong sa Punglon, sa Tagas, sa Salugon, Telegrapo and mga coastal barangay, nakiulay po kami na palaugon man iton mga pamilyang mayong-mayo na kaipuhan man na makasalbar man sinda, nagpormisa po sinda na aakuon maninda sa good pagkakan. So yan po ang nangyari, pakiulay mi, and sana sarabay-sabay kitang magpangadji na daimi mamatian ang signal number 5 digdi po sa Banwaaning San Jose. Yan, so ilang sabi man, siyempre nahadit man kami, ito man mga nasa ibang probinsya, nasa Metro Manila na nagmumonitor man digdi sa San Jose. Sa totoo, napapagal na ako, pero day ko lang yung pag-iisip na itong mga nagchat-chat, haloy na ako kasi simbag, sige sindang harapot. Pigsirimbag ko man yan na maray ang kamugtakan, pero kay puhan man giraray na ipangadji ang mga pag-iriba mi sa Banwaaning San Jose na day kami madanyaran. So arog salaman kayan. Ayo, iringat lang tabi Councilor Audi Consina, mabalos po sa imong pagladawan kan sitwasyon diyan po sa San Jose Partido. From time nagdidiplom na ang biglang panahon, madiklom mo ng maray. Ingat ka mo diyan. Sa Samoya. Opo. Thank you. Kung may linya pa, mahapon kami giraray sa imo tabi. Opo, sige lang po. Kagawad. Sige lang po. Mabalos. Thank you. Kagawad, thank you. Yan po ang mahiguson na Councilor kan San Jose Partido. RNN Tuto Bagyo.
Kasama padagos ka mo nagantabay sa special broadcast kan DWNX sa Bagyong Pipito. Mabalos tabi ang samuyang dating pagriba si kasamang Audis Consina nangunyan Councilor kan Banwaan nin San Jose Camarines Sur. RNN Tutok Bagyo. Kasama dahil kong gayo na acknowledge pero may malaog pong impormasyon. Si kasamang Rolly Gonzales yaon sa linya ngunyan. Kasamang Rolly maray na pagkahapon tabi. Maray na hapon, susutuin mga parantabay, maski na nga ni talagang nagpupunan ang duro saka nagbiberdiklong digdi sa siyudad ni Naga. Buot ko man paabutan kilaranin pangungumustang sa kuyang dating kaibanan sa radyo, si Councilor Audi Consina. Good afternoon. Yeah. And ang satuyang paabot na observation report kasamang Manny, gusto ko man na at una ning patara-tara saka pangungumusta ang mga kaibanan ko dyan sa Sipokot, ang mga taga Sipokot, sa mga panahon na ini, naaram kong ang iba nasa sa indang evacuation center na. Ang gusto ko lang ipaabot tabi kasamang Manny duman sa mga nagaantabay, bako lang partikular duman sa Banwaan rin Sipokot, sa mga pagtaraib na lugar na siguro po duman sa mga duman sa evacuation center, ipagirumdum ta lang na kung naglaog man po kamo dyan sa evacuation center, siguro po kahit puan lang na itong satuya mga basura, satuya man na pakarayon i-secure. Sangaling dahil makadanyar na sa mga turunod na magaramit yan, lalo na partikular duman sa Sipokot kaya ang Sipokot North Central School ang sa kuyang alma mater kan elementary pa ako. Nangakudan man duman si principal mo niyan na si Madam Principal Monet Oropesa na itong minute kayang paggamit kan mga nag-evacuate sa evacuation center, ang ramugda, ang mga basura, dakulang nawalat duman. Kaya, ngunyan, since na iaabuto na naman kita nin sarong araw kaniyong okasyon na palaog ang bagyong si Pipito, siguro po, duman sa mga kairiba ko dyan, sa mga kabanwaan ko dyan, si Pukot, maging ano man po kita, maging malinig man kita sa evacuation center kasi taman sanaan madadanyaran kayan kung kadakol kitang basura. Saka ito pong sabi ka to ni Principal Monet Oropesa na siguro po kung magamit po kita kan mga kwarto, itong maging malinig man. Kapati ang CR, subuot, pano-pano, samantalang may duwa magad na CR ang kada room, alagad day na linigan na maray. Hindi na kung sa-insen gayod na palibot, may mga ihi. Kaya kita man sana po ang madadanyaran kayan. Yan ang pag-irumdum ta, bako lang po duman. Sa Banwaan Sipokot, sa mga pagtaraig pang lugar na kung magamit po kita ng eskwelahan, siguro doon sa po na malinig bago kita magharali. Dawa, maski na nga talagang naparwisyo kita, talagang masakit man ang buhay ta duman, kaya po manggiraray po ang kalinigan. Day palang nahaloy Samang Manny, hinatod ni man ang sakuyang esposa sa Bicol Medical Center. Ito pala mga frontliners, itong mga nasa foods, mga nurses, dumana sila matururog mo niya na hapon. In preparasyon kan sa indang early morning na duty load ma. Kaya sabi ko, ano ka dapat niya ako mag-duty ka mo dyan? Considering na hapon na nga na, doon pa matururog. Puan man niya ako di sarong. Palagad talaga, ang sabi nga ni Kian, trabaho mo na bago ang gabos. Kaya yung sinda dumaan, pati sa itong iba niyang mga pag-iripa, na dapat ko ka ma-duty sa agang amay. Ini kaya kasamang man, in preparasyon ka, kung sakali maglangkaw na naman ng tubig, saka unpassable ang mga tinampo, baka dahil hindi makaarabot. Ay, ako lang talagang papakakanon ng mga pasyente. Sa iba nga ni, sabi sa kuya, iguan ako tang mapuling sa sendang lugar man, naghaling na ko na, mahalin na ko na, kaya lang,
napinding kaning bagyong si Pipito. Kaya po sa gabos na mga nag-aantabay tangon yan, siguro tama itong pagirumdum na daita po pag duwa-duwahan na magdana sa mga evacuation center, igo naman kitang mga enot na mga eksperyensya kan baha. Kaya siguro po mag-evacuate natin sa mga panahon na ini, si mga yaon masarong na medyo may mga gamit, itaas-taas na. Iyan po. Lalo na dyan sa banuan mo sa Sipokot, arag man kang sinambit ni Kagawad Consina, mag-prepare na lang po kita talagang data po maibitaran at arag kaming sitwasyon. Yan ang sa tuyang obserbasyon kasamang mani. Yung mani ni si Rolly Gonzales, Tatak RMN. Report. Mabalos sa tabi kasamang Rolly Gonzales, mga kasama. RMN Tutok Bagyo. Mabalos giraray kay kasamang Rolly Gonzales. Mga pagiriba palansinda ni Councilor Audi Consina kang panahon sa Rabay Sinta sa broadcast. Thank you kasamang Rolly, makuyang kami Oratyan, baka kung may mga report ka dyan, open po ang linya kung may mga pwedeng i-acknowledge sa ngunyan. Mga kasama, katuwang tapo ang IMG Interactive. Nag-aantabay ngunyan ng team ni Ian Lee. IMG Interactive. Nagiging posible po ang live kan DWNX live broadcast and special broadcast. Uli kan IMG Interactive. Ingat tabi iyan and mga pag-iriba mo dyan. Yan. Kasubago nag-report man si kasamang Audi Consina, mga kasama. Ragos ka mo nagantabay. Radyoman Report. Sala si digdi po sa special broadcast. RMN Tutok Bagyo. Tutok Bagyong Pipito. Yan, i-acknowledge na mga paraantabay, mga kasama. Paabutan tanin, relax lang dyan po sa mga lugar na pwedeng tamaan po kan bagyong si Pipito. Ako, Oratyan po, official na mga report ang ipapaabot naka-standby siguro. I-standby taan report hali sa Pag-asa Sinman ni Weatherman Mike Padua. Inangon yan si Pipito, anong oras mamamati digdi po sa Patikan Ciudad de Naga asin probinsya ng Camarines Sur. Oratyan po yan. Mga kasama, acknowledge na lang bago kita mag-commercial tabi Radyoman Ed Tulpo Espiritu, po ang partner tangon yan. Nag-aantabay graray si Sir Nap Manhente, si Helen Aliran Almario, Annalisa Pascua, si ate Melbs Reyes Melendres, maray na hapon da. Edna Julia Salcedo, gandang hapon. Halipusinda sa Sagrada Karangkang Magaraw. And nag-aantabay man Marilyn Santa Ana, permi nakaantabay sa Indo para maaraman ang kamugtakan kan panahon. Oratyan papaabot ang kamugtakan. Lugod, tarabang po kita magpangadji para po paraluya. Asin daing gayo magtama ang bagyong si Pipito. Marilyn Santa Ana, nag-aantabay pa. Marichel Burillo, Maria Raquel is watching. Chris Jacin, Rene Aureliosa. Sir, kumusta? Nida Sabordo, nag-aantabay. Mel Rodriguez Rivera Nangli, si Kuya Hiner Ubanya, Jojo Chavez ang malupit. Katros, si Ate Kat. Robert si Sir Robert, si Don Robert nag-aantabay. Oratyan po, tabaka makontakta na Pag-asa. Francia Luna Espanyo, Aileen de los Santos, Alvin. Good afternoon, Jesus Barcena, nag-aantabay. And mali lang. Ano itong sabi mo, Oratyan tabi, Ate Annalisa, ipapaabot ang happy birthday dyan, kung sisay dyan.
Mga kasama, RMN Tutok Bagyo. oras yan po mga bultang special broadcast kan DWNX. Pair lang kita nin commercial lang ganyan na paghapon. Sabado. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Factor, banghong makabulong sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Banghong makabulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RMN Tutok Bagyo. Mga kasama, Ramon Tanaan na report. Kamugtakan po kan na panahon, katakod kan na bagyong si Pipito takadakol nagaharalat kunyan. Yao na po si Weatherman Mike Padua. Maray na hapon na tabi Weatherman Mike. Good afternoon maski may bagyo. Iyo tabi, makay na hapon si Gabos. Sa Gabos na nagdadawag sa aking naga. Makay na hapon mani. O yun yan ang pinakalawites sa bagyong si Pepito na may international name Manyi. At sa mga oras na ini, sako na po siyang extremely catastrophic category 5 na super typhoon. Sinabi na rin yan ng Pag-asa sa latest ng alas 2 at ang 1 minute average niya yan ay nasa 260 km o 260 kph. Kaya sa mata kasing kusog na po siya may super typhoon Anding ng 1981 at may similarity po ang track. Delikado po ang mga coastales ng Sitorena, Caramoan, Siroma at hindi pang mga ibang nasa may Partido, San Jose, dahil po sa posibilidad ng mga storm surge. At ini po ay nagsakat po ang forecast ng ibang ahensya. Malansal po ini sa may northern tip of Catanduanes, sa may Pandan, at yan po between 8 to 10 p.m. At dagat-dagatsi po ini maagi sa may coastal waters ng Caramoan bandang alas 2 ng aga o posibleng may distansya po ining Sangatus na kilometro northeng siraan ng Naga City at yan alas 2 ng aga. So ang bagyo niya naglalaog na niya ining inapuntang inner rain bands dito sa Catanduanes, and then in the next few hours ang eyewall niya ay lalo pong magpapadagdag sa hagpit ng Dugos po diba sa Inda na sinasabing extremely catastrophic na po base yan sa mata, sa signature po ng mata. So kaya hindi sinabi kung madadagos po yung pag northwest niya, baka na siyang west-northwest, hindi northwest, so medyo patingala siya. So mababawasan po ang peligro digdi sa Naga City at sa ibang parte po ng mga distrito digdi sa Camarines Sur except po Partido. So, bali, ang Dugos pa rin, makaka-expect kitang 60 to 100 kilometers per hour at yan pong banggi hanggang sa agang-aga. So, binabantayan pa kung maglampas pa sa 100 kph dahil po sa siyang high-end na super typhoon na. So, binabantayan ta ang tracking niya, although ang wind radius ng Joint Typhoon Warning Center, ang bugso ng Dugos na lampas sa 100 hanggang 130, ayaw lang mo duman sa may area po ng sa may sa mainland areas ng mga coastales po dyan sa may Goa, yan mga areas na yan, sa may Tentacion, Pinambak, pati yan ibang areas ng Partido, awag kang Nagunoy. So pwede ka mo maka-experience 100 up to 130 kph. Samantala po ito mga coastales, kaya ba na po dyan Lahoy Island, ang isla po ng Gota Beach, yan area po ng
binagasbasan, ay pwedeng mag-aabot po ng more than 130 kph. Pero medyo nagsasapat po ang bagyo kaya di na talaga mismo ang mata maagi dyan sa bagong truck mo niyan. But data po, masasabi po yan hanggang di po nakakalampas sa ang bagyo minsan, naghihiram ang paghiro. So mabantayan ka ni overnight ang paghiro ka ng bagyo niyo. So may signal number 5 na po sa Catanduanes, samantala ang signal number 4 sa Partido. Kita digdi sa Naga City ang sinyal numero digdi sa Naga City as of 2 p.m. kasi bago sa asa ay nasa signal number 3 na po kita. So under signal number 3, gawa po kitang nauman na Durus up to a maximum of 118 kilometers per hour. Yan po ang pinaka kusog na Durus na pwedeng average nasa 60 to 100 po kita. So mag-andam po kita kung yan nabanggi at pagkajita na magsikat-sikat pa at tayo na magsiko na pa west northwest kasi medyo nagtitingala na siya taon yan. So ibig sabihin naguluya itong high pressure at medyo nakatabang man ang mga prayers na ini itong sinasabi tang last minute na paghiro niya na ini itong track na kaipuhan para di nagato ang ibang parte ng Kamikulan. But sa kahirat po ang mga kababayan sa Partido para mo at sana panampasan tayo ng bagyo niya. So yun po yan ang latest ng bagyo si Pepito. Sa Facebook ko po akong pagluluwas every hour ng position now location ng bagyo. So nakalag duman ang distance from Naga City tapos ang kayo sa pinakaharan ng lokasyon na agihan niya. So at yan ang kanyang pag-alis point tayo sa Catanduanes na. And then ang forecast kaya digdi na damaging winds ng bagyo, ang radius niya sa southwest ng mata kasi kita malalaag kita sa southwest ng sirkulasyon ng bagyo pag-agi niya sa may Karamuan. Kaya check din doon distance yan. Pag naglaog kita sa kasi ako nakita sa radius kang 65 kph to 100. So pag naglaog kita dyan sa mga 110 kilometers na lang ang kayo hanggang 110 kilometers ang kayo sa Naga. Yan po ang boundary kang 95 kph na Durus. So kung nasa ano na po kita 110 kilometers away, baka makaka-experience na kitang Durus at yan na matang alas 2 hanggang 8 a.m. Ang Durus kaya hali sa habagat at sundupan muna tapos magiging habagat pag palampas na siya kasi Tulilyo. So yun po yan ang latest naman yan. Weatherman Mike, may naghahapot kumusta po ang uran na dara ni Pipito? Nagharandal yes, luckily po sa ngunyan mayo pa pero expect yan at chance na nahiling ka ang mga makakapal na cumulonimbus nag-iitok din sa circulation niya. Yung palang digdi sa may northern Samar yung mga uhan sa Naga pag hiniling sa satellite mayo pa although nasa Legazpi na ang iba. So we expect that tonight sa unyan 1.5 mm pa lang ang uhanta hindi sa weather station sa ibang weather station sa Naga. So nila umanta na baka around 200 mm average, baka maximum 300 mm ang matianta. Although ang forecast na masakat, baka nasa 100 lang kita o 200. Maaraman tayo yan pag agi niya at yung panggi. Ikaw kitang weather stations na nailita ko nagtama si Korka. Ano ang 100 km per hour? Kuyan lang yan. Anong sistema kanduros kayan tabi? Ano na po yan? Basta nag 95 pataas kita o 100 pataas, considered damaging na po yan. Nakakaraos na rin yan. Kasi imagine nyo itong bagyong Unding, ang duros na 130 ang record sa instrumento ta. Although baka may ibang areas basta lang tao, mahiling mo ang distroso. So yan, pag naglampas ka ng 85, mga nabentang asang gatos, medyo makusog na po yan.
Ining na mamatian tang duos na ining hanggang 40 pa lang yan, 50 kilometers per hora. Yung duos ta mo yan sa luwas ng studio. Nasa 55 kilometers per hour. So, yun po, yan ang nadawan kang nadawan kang duos na iaasahan ka at yan. 100. Diyan sa partido, sabi ni kasamang Audi Consina, si Kagawad, na mamati na ang grabing duros. Ano ang nahihiling mo po sa sa dalagan ngunyan diyan sa area kang partido? Ini yung taligtis ano nila. Hiling ko itong weather station bidubon sa Sangay. Ikaw kaming weather station. Let's hope na online. Naka-base din sa internet. Itong sa Karanduanes, ito kaming weather station duman sa Bira. Nag-ano siya na nag-offline siguro na walang internet. 56 pa lang ang duros ng matay ko sa bago. So most likely doon tayo sa Sangay. Online pa naman ang Sangay. Doon tayo duros ko yun. Ano pa sa Sangay, nagpapakol pa ng 18 hanggang ang pinakamakusog ng duros sa Sangay. Nasa 22 pa lang. Actually, di pa masyado. Sa ibang areas, like din sa Goa, medyo nasa mountainous terrain. So, yun po yan. Binabantayin na gusto ng weather stations na kung mag-increase ang duros as of this time. So, yun po yan, Manny. Sing later. Iyo po. Tabi, kasamang Mike, Weatherman Mike. Thank you sa latest mo, medyo nagyaan-gyaan ang pagmatikan mga kababayan ta. Pero pa siguro man giraray, makontak giraray kami tabi, Weatherman Mike Padua. Salamat po sa imong report. Ngayon naman, dis mabalas man makay na hapon, sorry. Sige. Okay. Yan po ang sa tuyang partner sa paghatod po nin impormasyon digdi sa DWNX. RMN Tutok Bagyo. Mabalos giraray, Weatherman Mike Padua. Yan ang malalauman ta sa paghatod nin impormasyon. Pasado digdi mamamatian sa parte ka na siyudad ni Naga para makapreparar ang sa tuyang mga kababayan. Mamamati po pasado alas 2 din aga na. Ngunyan pong maagahon hanggang alas 8 nin pagkahaga. Pero kalkuladong 100 km per hour ang mamamating kusog. Nakakadanyos yan. Pero itong primerong report kaya ang daradarang rapado ni Pipito 260 km per hour. Pero sabi ni Weatherman Mike Padua, nasa northwest, mayo na nin kadakol na direksyon, kung kaya rason para nagtaas-taas ang dalagan kan bagyong si Pipito. Mamamati po yan sa Naga sin pagtaraid na distrito pasado alas 2. Signal number 5 Catanduanes, signal number 4 Partido area ang Naga. Nyaon po sa signal number 3 asin na pagtaraid na lugar. So i-replay ta po yan, report ni kasamang Weatherman Mike Padua, mga kasama sa ginigibutang special broadcast ngunyan na pagkahapon. RMN Tutok Bagyo. Unang-una sa lahat, Weather Update. Mga kasama, pigimbitaran ang publiko. Kung may mga lalo sinagtabay sa Facebook Live, kumusta po ang sendong kamugtakan dyan?
sa sendong mga location, pwede tang makuhanin mga impormasyon para makaambag kamo sa ginigibon niya mong special broadcast ngunyan. At i-acknowledge mi po ang sa indong mga report dyan sa indong mga location. Sabi digdikan Edmero Camarines Sur, evacuate now. Mayo pong ma-rescue sa Indo pag makusog na. Yan. Kaya dahil po mag-sinutil sa tuwing mga kababayan, mag-ingat dyan sa Partido area. Tapig laladawan na kasubago ni Councilor Audi Consina na talaga pong anduros dyan. Asin namati ng storm surge. Dyan po sa area kan Sabang, asin coastal area kan Partido. Depende kung magparaluya pa sana. Magpangadji po kita para masalbar kita sa kusog. Nakatabang po nakatabang ang sa tuyang pangadjion hulita si Pipito nagtaas-taas. Pero nyaon po nakantabay si Weatherman Mike Padua. Para po tawang kita nin mga report ani sa sayang mga igwa palang sindan nin naka-station na mga satellite mga gadget dyan po sa Madaybay area, distrito sa probinsya ng Kamsur. RMN Tutok Bagyo. Oy, sa satuyang mga kababayan, dahil lang kita para handal, impisi prepararta ang satong sarili. Mas magayon, mga kasama, igwa kita nin sarong bag, na yaon po ang mga bulong, yaon ang mga emergency light, igwa kita nin mga pang-emergency mga gamit, in kaso, mga ipo, nasarong hakbot na lang po yaon na sa tuyang kagamitan in kaso po mamatitaan na kusog ni Pipito. So sana nakataonin giya ini pong paghatod nin impormasyon ni Weatherman Mike Padua. Malinaw man po ang gayo kita nagparahapot si dalagan kan impormasyon talagang malinaw ang kusog pigtao niya ang signal uliton ta signal number 5 Catanduanes, Partido signal number 4, signal number 3 ang Naga City asin pagtaraid na distrito. Siyempre, specific, igawan pong subay na report dyan ang Pag-asa DOST. RMN Tutok Bagyo. Mga kasama oratyan, yaon man po ang report kan sa tuwing mga pagribang radyoman. Ano na ang sitwasyon dyan sa luwas? Sana day magparakusuga. Mahatod po kami kan special broadcast magpoon alas 5 nin pagka hapon ngunyan asin sa masunod pang mga oras. RMN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Mga kasama ramon taman ang impormasyon hali po sa ibang areas kan Bicol sa pagi ni Radyoman Report. yaon sa linya si Radyoman Leo Barciliano. Radyoman Leo, niyang sa special broadcast kita ngunya na pagkahapon. Maray na hapon. Maray na hapon. Salamat po noon, Radyoman Manny, mga kasama. Maura, higit mo, maparus na. Yan. Iyo, tabi, nagwawara-wara lang ang linya, nagpe-paid
kasamang Radyo Manleo. Roger, kumusta? Okay na, malinaw na. Go ahead, Radyo Manleo, kumusta ang kamugtakan dyan? Ang kamugtakan digdi mga kasama Radyo Manleo sa mga oras na ini ang kamugtakan kang panahon dari man sana alas 4:30 din madiklom, malumlom pasin sige ng bagsak manikan turan na 60 hanggang 80 and apira kan uran iguana ki paros na kapag tidal wave ang manual kan TV linaw na sinda kan tidal wave dagat, tubig dagat manual kan malinaw ang kan TV linaw na sinda kan tidal wave dagat, tubig dagat manual kan malinaw linaw na ini Radyo Manmani mga kasama asin ang islang banuan kang rapu-rapu grabe talaga ang hampas kan barakulaon na malud uukon Radyo Manmani Pambihira. Dito sa Legazpi City inibadang Ross Boulevard na pinagorgulyo kan syudad na pikapasaran kiribo-ribong mga turista Radyo Manmani dahil ningon bahagian di mga light vehicle o iba pang klaseng bikulo except itong bikulo kan Armed Forces of the Philippines, Army, Navy, Air Force, PNP so mga truck mga Radyo Manmani garakula Oo. ang tambutso sa itaas Naapaw na dyan ang tubig. uminapaw yung tubig kasubago ang ini sa tubig dagat Pambihira. Pero itong sabi mong tidal wave nangyari man dyan sa areang yan, Dayman? Iyo, nagkasarapay sa baga si TV, si Malinaw, Tarapo-Rapo, Legazpi. Pulaon. Kaya sa mga residente ng Radyo Manmani, enot na pina-force evacuation, may City Mayor Pido Garbin. So dahil sa abok na magsunod sa marching order na force evacuation, ikarga talaga, ikarga ialsa, isakay duman sa lunadan. Yan, talagang tunay na force evacuation. Oo. Garo raramalan, ano? Oo. Kasi ang mandato ni Legazpi City Mayor Pido Garbin, dapat zero casualty. Iyo ba? Dapat, taro kaya. Dapat taro kaya no. Kaya man sumakapitan kan barangay, kan Legazpi, kung ano sa order sa inda, iyo man ang pigsunod. Ikarga, babae, lalaki, daraga, soltero, balo, mayagom, lula, lulo, diretso, karga. Dumasindangon yan sa mga designated evacuation center. Ang sabi kay Colonel Alcalde, habon niya na makabot sa Malacanang ang report na iguang nagadang sa Legazpi. Yan. Hindi ako na laya sa mga katrahid kong lugar para naman nga sindagan. Pero epektibo ni Radyo Manmani na pinautob sa TV, Malinaw, Tabaco City, Manilipot, Makakay, Santo Domingo. And pinatupad naman ini sa 3rd District Pondan sa Banuang kan Libon na yung grabing distroso kang Bagyong Christine Uwas Pulangi so Pulangi Radyo Manmani may sarong mall di ko na pangaranan kaba kasi ngilo na ko ni Ma'am Lily sumul baga na dakulaon sa sentrong Pulangi inoper na evacuation center. Maray. Nagtatabang ang sa tuyang mga business sector, ano? Yes, oo. Kumbinsido ako ang araw kayo. Sabi ko sa Ligas, pwede kayo kinag bagabalo na iyo permaningan sa mall. Radyo Manleo, sabi ka text storm surge na apod kayan. Itong sabi mong tidal. Yan, itong tidal wave. Ang panahon kaya yun apod kayan.
Pero Oo. ngunyan storm surge ang apod kayo ninda. Storm surge. Okay. Actually, kuya, radyo man mo ni mga kasama, mas maribaga so, itong, Tagalog, ang naintindihan, lalo, kan sa tuyang mga parantabay, Yan. na harayo, nasa bulod, nangonyan, liminugsot, nasa evacuation center. So ka yan, storm surge, para at least English radyo man money. Pau. Oo, kan dagat. Oo, di ba? Oo. Ayo. Maging makamasa kita, no? Yan. Bako lang makabayan, makamasa. Yan. Ang Presidente Radyo Manmani, ang Katanduanes, sa pinakorin natong nakuhang report, direktamente naman sa opisina ni Honorable Governor Boboy Cua, yaw na dumaan so maabot sa 15 to 20,000 families. So kapitulyo man kang Katanduanes, i-offer man ni Honorable Governor Boboy Cua, naggibo na evacuation center. Yan. Duman, utog naman duman Radyo Manmani can force evacuation. Katawag naman ni Governor ang PNP, Army, Coast Guard, PNP Maritime. Takali na sa mga tataga sa payo, sa mga gilid kan dagat, sa Garapulao na salog, sa landslide prone area, low-lying areas, dapat lumansin sa Kapitulyo, mag-stay. Yan ang Katanduanes. Sa Sorsogon, Radyo Manmani, inoffer kan Arsobispo kan Sorsogon ang gabos na simbahan. Pinagsogo kan Arsobispo kan Sorsogon na ipagamit kan mga padi, Monsignor, ang mga darakulang simbahan na gibohon na designated evacuation center. Salamat si Monsignor at ki Bishop. Yo, saludo kita. Ano? Oo. Bigi salvay pa dahil lamang natabay na ko ka abuhin pati maka na rekulaw na simbahan ni sa mo salbay nagibuhon ko ng temporary evacuation para sutabo baga Radyo Manmani safe na safe. Baka da kay mapahal na sta ko yan. Ang paguna ko baka matian. Ayan, kanya-kanyang desisyon yan, ano? Salado po kan simbahan. Kanya-kanya ng desisyon, pero saludo ko din sa Bishop kan Sorsogon, pinagmandawan niya ang gabos niyang pagdiribang kapalian na iguang parokya na darakulang simbahan buksan. Asin palaugon ang gabos na mga evacuees. Talani na dahi kimaraw na mangyari sa saindang buhay. Itong ang order man kan gobernador kan Sorsogon, iba Radyo Manmani. Pinautob so korpyo pon kasugma hanggang matapos ang pag-agi kining bagyong Pipito. Apira kan korpyo sinugo so Philippine National Police Provincial Director Mandakop ka nagbabarasay-basay sa malaylay na tinampok ang probinsya. Masaing ka ngaya. Masaing ka. Yun masaing ka. Dapat Nagbabagyo. tuman ka ngaya sa evacuation center kasi governor nananauna naghatab na regalo. Nananauna si governor, kaya na tinitong governor sa Bicol, nanauna, i-apira kitong relief. Radyo Manmani. Iguana. Nananauna siya. Nananauna. So, kumurot talaga si Governor Buboy Amora. Dinawag niya ako si Congressman Joey Sarte Salceda. Pambihira. Sa bagay, dakulang tabang yan. Sa panahon ko niyan. Talaga. Lalo mo niya na sunod-sunod ang bagyo sa to. Radyo Manmani. Ay. Sorsogon. Di ba? Yan. Human sana, igwa di tao. Albay. Arugon man kang Kamsur, Kamnorte, Masbati, Catanduanes. Magayon na ipagbaritang araw kayo ni Radyo Manmani. Iyo ta. November na baga, Dit na lang, Christmas na. Yeah. Ngunyan kay po, hindi ama yun. Yeah. Ama mismo kang probinsya ang voluntarismong ang nagtatao, kan relief. Siya nagtatao, pigikot nga.
Kani da abot kamay dahil bawas. Yo, mayong kaltas maski sarong sardinas, ano? Pag ginawa mo na kaya, doon na nani, radyo man sa Rinas. Kaya, Yo, ganun din na uso, ano? Talagang mga pambihira ng panira, ano? Sa kakape. Ang pigtaw ni Governor Boboy Amor, sa Sardinas, ano? Carne Norte, Wow. Pansit Bihon, Kape, ha? Igwa pa yun na pang igwa pang ano na yun, sa pambangot, sa Pansit Bihon, ha? Tapos bagas 10 kilos isus matindi. Pambihira. Kasi igwa pang noodles, ha? May egg yan. Dabo na sa Sardinas, yun lang yung sanang para May bunay, may sugok. Yes, may sugok. Pambihira. 10 piraso kada ibakwis. Ha? Ibarita ko nito, baka aragon lamang ka nalbay. Ang sugok kaya madali lutuon, panira na. Yes. Kadikit na lana. Tama. Pili na yan. Pag sinapla mo yan, teka ng ibang kaipuan, Radyo Manmane, tubig sana, tapos kalayo. Sa sinap na, ugasan lang na maray, pili ng ibabaw. Yes, sa maluto, pwede na. Kung bako naman sa tiglutong ko yan, repulyo, pambihira. ugasan lang kimaray. Sabi ka ni nag-text, sana all. Pambihira. Yan. Iwan ni, sana all. Sana all. Pigbarita ko, taba kalamada ko ni Gobernador Medigi Salbal. Sini ba pang gobernador, ano? So, makakuan lamang, makahabol pa. Kasi, Tito, yaon pa sa kadagatan kan Samar, pasirin pa lang nigi sa kadagatan kan Masbate, Sorsogon, Albay, Katanduanes. Digdi sa naga alas 2 da, maabot alas 2. Aga. Maagahon, yan. Kaya nga ni, ang aram ko, early morning Sunday. May nagkataraman digdiho, alas 10 lang banggi. Kaya ako, napano? Sida so, barita sa radyo, sala niya ako Ako, dahil ko nagdudot-dot kan dalagan kang bagyo, pig tatao ko yan, sa poder kan mga otoridad. Yan, parang kay kasamang Padua. Yan, sa nagkasabot ka. Natapos pa lang, pag-report ko niyan, ang apod mi kayan, Weatherman, Mike Padua. Typhoon Man. Patasa. Yan lang. Ngayon mga lisensyado na magpagbalangibog kung gurano o pira karikas si Pipito. Yeah. So, sa ilang dalaga ni Pipito, sinaman sa nakapagtawki ko yan, kumplito, detalyado, dokumentado na impormasyon. Yan. Bira ka. Diba, Mane? Nagigirisi ang iba. Yun yun. Dahil po gayo pa ka-seryoso, ano? Mga G kita. Sa panahon nun yan na si Pipito, nagbabanta kan sa tuyang kabuhayan, kan sa tuyang salud, ang kaipunta ng Radyo Manmane, ang G. Yan. Na makaabot kan sa tuyang kaguranan na buhay na Diyos. Sabayan mo mang kilit na ulok-ulok. Sa dipisil na, magaga ka na sa nakipangagi, so tama sa ng pangagi. Na makaabot sa satuyang kaguranan. Ang stress kaya, saro yan sa mga kakadistroso man sa tuyang sadiri, ano? Kaya relax na. Relax lang. Dit na ulok-ulok, tapos pundo. Correct. Magluto kang pamanggiyon, tanan magkaraon. Ang bira. Sige. So sa evacuation center na Manmane, luto na ang pintaw. Makaon na sila. Ikaw man evacuation center na Manmane, nagsasarap na sa darakulaw na kaldiro. Yaon naman sa maluto, sisira, may soup, number 5. Isus, Marius. Ang bira. Special. Ini ang pigya dudulagan ko. Soft kukulog bitis yan. Pero sabi ni Tulpo,
Bingi ka yan. Number 1. Number 1 nga yan. Na kung ano, pampakusog. Pagdalagan. Kat kung igwa kang pikbukod, maabot mo. Pambira ka. Taga-pasyar digdi. Radyo Manleo. Tangarig mag... Kumusta na dyan sa Radyo Manmani? Ngunyan maparos naman, pero ang uran, padikit-dikit pa lang. Kang Christine, lampaw digdi. Lampaw na entero. Iyo. Sa takula to, bigbigay sa mo salba. Yaon na dumilagan. Dahil mo lang dyan, dahil mo lang sinalo dyan para dahil makadalagan digdi. At tigtaraman ko na sa mo yaliging mga honorables. Nganing dahil nakita makapicture sa kadulon, uni, kutkuton. Iyo. Diretso duman sa dagat. Correct. Dapat may dalaganan yan. Bako digdi sa mo. Hirat mi man. Hindi ba ang papunduhan? Tudi, hinga. Tabala, di may lagang magajan sa Kamsur, so alay digit sa mo sa Albay na sa 3rd district. Paling 2 district lang iyan, Radyo Manmani. Ang 2nd district, 1st district, igwang mga lagusan sa kadagatan. Ang 3rd district, Mayo, Libon, Was, Pulandi. Pwede na yung next year. Mapunduhan. Pagkatapos kang eleksyon sa mga nanggana, unang nindayan na pandayan. Sa duman sa House of Representatives, ipasa sa Senado, pangaling magkaigwa kipundo. Correct. Pero, ramdaman yung Radyo Manmani, iyang pundo dapat itrabaho. Yan. Sa kung baka mangyari kaan, sa pundo, utos sarong bank account. Pambira. Ulang sa Radyo Manmani, maupak pati kami pag dikit na ang tubig na nagdadalagan digdi, dadalihi. Yan. Ibaga, kaya si Congressman Didi Cabredo, suportado tulos kay Presidente PBBM kan sinugo niya na adalan tulos asin tapuson sa Bicol River Basin Development Authority ba yun? Program projects. Garo na dagog ko yan sa national talaga, Igbareta sa DC. So pag yan sa Indo sa Naga, nagdidiman sa mo sa Ligaspe. Nahinos din sa Indo Radyo Manmani. Correct. Sige sa mo yan, nagabot, manos doon sila, manos yan si Pasado. Pagabot din na iyan, ang tinaram niya. Igsugo niya ang Bicol River Basin Development na tapos sa paadalan tulos, asin tapuson tulos, isubmit sa iyang opisina. Correct. Karani ngayang Albay, Kamsor, Bicol, gaina, magkaigwa ki Arog kailing Rimalaso, kang nagaging bagyong Christine. Yan. Yan. Mabuhay. Kaya, mapunduan, ikulokars sa trabaho. O yun masana. Ang kontagan Radyo Manmani. So far, Radyo Manmani ang katuyang evacuees sa Bicol Region, Cam Norte, Cam Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Radyo Manmani. 70,000 plus na pamilya. Yaw na ini sa mga simbahan, evacuation center, asin iba pa. Sabi ni Director Claudio Liocot kan OCD RDRMC, maridagdagan pa yan. Ongoing pa sa ibang probinsya, nagkakaigwa pa ki forced evacuation. Yan. Yan ang OCD records na pinagsumiter kan mga gobernador kan kada probinsya kan Bicol Region. And nagapudan si Director Claudio Liocot, sana po sumunod sa mga guidance, kasuguhan kan mga LGUs, ang sa hinggang habitantes, di magsuway, tanan nila, dahil kitang casualty, kaining magyong si Pipito. Malinigo ng tinampuligo sa mga Radyo Manmani. Nag-aagi sana sa mga 6x6 kang Army, Police, Navy, Air Force, DPWH, Daradara Radyo Manmani sa mga relief. Then iba, may nag-ibang nag-agi sa mga tinampulig kaling Sorsogon,
pasiring dyan sa Naga, pasiring sa Mount Legazpi, dahil na. Iba man, so nagkamotor na iba, may pigo-barakal pa sa butika, may pigahabol pang nagbabakal ki mga lubid, ano pa na trapan, iyon na sa dahil yung nagagiri sa City Press, Legazpi, pasiring sa 1st District, 3rd District, and pasiring sa Sorsogon. Dahil ang iba, dahil na ni Sarong ang pasero na bikulo ang nagpasad-pasad punta Subago asin mo yan. Dahil kayo yung banta ni Pipito. Iyan Radyo Manmani at saan kung anong oras kita Radyo Manmani? Po ang special broadcast, halos nagpuna kita pero formalmente alas 5 hanggang mag-abot si Pipito. Igo kita. Mataga apon kitang makaabot kami sa imo tangari makuatang iba pang mga impormasyon. Yan, pagkipapo na sa nagot abi Radyo Manmani. Correct. Tanga nila may to ko manigis update kan Albay, Sorsogon, kin iba pa na alidid sa Office of the Civil Defense Regional Disaster Reduction Management Council. Alidid sa kuyang location Radyo Manmani mga kasama mo sa Inex, Leo Barciliano, Tatak RMN. Radyoman Report. Mabalos sa Radyoman Leo Barciliano. RMN Tutok Bagyo. Yan po ang kamugtakan sa ibang areas. Diyan sa partikan na Albay, basado ki Radyoman Leo Barciliano. Sa Sorsogon na mamanage po nin husto, nagtatabang ang mga yaon sa simbahan, mga pribado na magkaigwan ng evacuation center o dagdag pang evacuation centers. Mantang dyan po sa partikan na Legazpi, nagkaigwan na po ng storm surge sa partikan Rapu-Rapu, Tiwi, Legazpi City, asin sa rupang lugar na nasambit. Kasama sa huring report, digdi po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Signal number 5, Catanduanes. Malakas na hangin ang inaasahan sa loob ng 12 hours. Lahat pinag-iingat. Mga kasama, paragos kita sa tuyang special broadcast. RMN Tutok Bagyo. Nasa linya si Radyoman Paul Santos. Radyoman Report. Kapitan Paul, maray na hapon. Kumusta ang area mo? Radyo Manmani, maray na hapon. Partner. Tapos na mga parantabay, kumbira. Solo ako ngunyan. Makusog na ang pigdadaog taka solo. Mayong maginibot na talagang kay po ng special broadcast ngunyan. And ini po, para magserbi din ng tabang sa tuwing mga kababayan, and at the same time, maging kalmado kita. Saka maging guided din Radyo Manmani at the same time, di ba? Tapos syempre lalong-lalo na si mga yaon sa evacuation center na aram ta ngunyan, grabe ang handal, ang hadit ninda sa dagan, day aram kung ano ang pwedeng mangyari at yan, or ano bang gaano kakusog, or ano ang pwedeng mangyari po sa sendang mga binayaan na residensya. Sa totoo lang, Radyo Manmani, update na kadigi sa Banwaning Calabanga. Halos gabos na mga barangay digyo po sa Banwaning Calabanga nagkirikwa na ng mandatory evacuation. Sa totoo, ang realidad, Radyo Manmani, ang mandatory evacuation or ang forced evacuation talagang difícil na ipautob. Kadakol itong mga nakikidunungan, kadakol itong mga babayaan ng harong pero mabalik man sana, kadakol itong mga pasaway, and kadakol itong mga talagang nakikitusayan, Radyo Manmani. So, ang pinaka sopas or ang pinaka magiging giya mo na lang sa senda na dapat once na kusog ang bagyo or bago pa man kusog ang maglangkaw ang tubig, dapat igwa kang malilipatan. So, iyan ang midigdi. Sa Samuyang Barangay, sa ngunyan po, igwa kaming duwang evacuation centers na identified po yan ang bigdarhan kang nagkapirang mga pamilya sin individual. Sa parish center dyan sa La Porteria sa Centro po, igwa kaming 127 families. Initial pa lang yan, Radyo Manmani. Kanganyan may tigpabot akong informasyon na may nadagdag pang 16 na pamilya.
composed yan ng nasa 407 na individual. Kasi bago kaulay ko si ang parokyal, ang parish priest mismo kang Oledo de la Porteria, sasabi niya sa ko na talagang grabe nga ang taong niyan, kaya kay puan magkaigwan ng sistema. Ang taro sa problema sa evacuation center Radyo Manmani, pag-abot sa comfort room, pag-abot sa higdaan, lalong-lalo na duman sa mga PWD, sa mga may aking umboy, and sa mga may helang na nasa evacuation center. So, iyan ang taro sa dapat makamada mo sa Samuya, sa part me. Ito kaming mga barangay personnel, BHW, and barangay official na iyo po ang kumbaga, iyo mismo ang nagmamanihar dyan po sa evacuation center sa parish center. Sa Calabanga Community College in CCC, duman yan sa medyo madistansyang barangay sa Samuya, ito kami duman 106 na families. Initial din yan, Radyo Manmanita, ang sabi ko pang nagdagdag, nasa 366 individuals ang yaon po duman. Ang nangyari ngunyan, dahil sa perang aldaw kitang kalmado ang panahon or magayon ang panahon, nagkaigo ng pagkakataon ng iba na magpakaray kang mga pagrurugaran ninda, ka mga harong ninda, and nagkaigo din ng pagkakataon ng iba na mag-unoy-unoy Radyo Manmani pasiring sa mga evacuation center. Sa barangay mi po, digit sa barangay Sabang, igwang mga nagdago sa iba pang mga barangay and iba pang mga kapilya, arog kang Iglesia ni Cristo, sin iba pang mga kapilya, may mga pamilya po na i-round duman. Ngunyan lang Radyo Manmani sa mga siguro mga 5 minutes ago, kakahali ka lang mismo sa may area kang breakwater, digit sa may dagat, halangkaw and makusog na po ang tubig dagat digit sa Samuya. Actually nag-ampas na nga ni sa nagrarapas ng alon niya sa seawall. So, ang kinakahanda lang, lalong-lalo na kang mga taga-digisa mo, na baka magparalan ko pang tubig sa bako pang high tide o bako pang taob. So, ang high tide, siguro mga around 18 pagkabanggi, Radyo Manmani, at yan pa po ang high tide. Ang sinasabi pa, mga parasira and even sa mga gurang, bilog ngayang bulan mo yan, na timing pa ngaya, nahalang ko talagang tubig pag-arog kayo ng panahon. Aram mo itong kadakol ka madadangog Radyo Manmani na pero babala or itong medyo ang iba nagkakapos ng alarma or takot. Pero para sa sakuya and para sa iba siguro, mas maray na to, tanganing nagiging andam and preparado kita. Iyo po yan ang saro sa kumbaga man kayan, ang pinaka-epekto kayan Radyo Manmani sa Satuya. So sa ibang mga barangay, digi sa Banwaan po ng Calabanga, may mga evacuees na even din sa munisipyo. Base digi sa namomonitor taman dito po sa group chat niyo sa MTRRMO, may mga pigpo-forward po ang mga barangay, arog dyan sa barangay Lugsad. Ang Lugsad po, upper barangay yan, pero igosindang 184 families na nag-evacuar sa barangay hall, sa SK hall, daycare center, elementary school, chapel, and even sa iba pa mga private houses. So bako lang po yan na barangay Radyo Manmani. Base digi sa pigpaluwas kang MDRRMO kang Banwaan ng Calabanga, ang nagsumitir ni mga listahan na may mga evacuees as of 4:15 ngunya na pagkahapon. Ang barangay Tumagudtod, Mangiring, Santa Cruz Kipayo, San Miguel, San Isidro, Salvacion Baybay, Kinali, Mangiring, Kumagingking, Del Carmen, Binanuanan Grande, Balatasan. Kung re-resound mo ang mga nabanggitan kong barangay, bako yan mga barangay na gabos Costales Radyo Manmani. So ngunyan, huli kayo ng bagyo, huli sa forecast, and talagang sabi kayo, grabe na ang duros din ng uran. Talagang even itong mga nasa upland barangay po, nag-evacuar Radyo Manmani, and may mga evacuees din sa mga oras na ini. Nakatabang itong bagyong Christine para tawanin alarma ini pong sa tuyang mga kababayan. Exactly. Dahil naman itong mga kung ano-anong mga may nagpapahiling na rin ngunyan kan rapado kan bagyo. Ang iba digdigar bako man lihiti mo. Garuda ini nakakatabang. Pero ano ang pangapulan tatabi Kapitan Paul sa tuyang mga kababayan dyan sa imong ko sige po.
Ang sabi ko nga ni, hanggat amay pa Radyo Manmani, mag-evacuate na, hanggat amay pa, maglipat na duman sa Kataraig nindang harong na may second floor. Kung baga, ito ang tigsasabi kang iba eh. Ang sabi ninda, malipat na lang ngayon kami dyan sa may ikaduwang eskalon. So sabi ko dahil na po magpabanggi. Kapag banggi, kung mag-brown out Radyo Manmani, dipisil magbalyo, lalo na kung halangkaw na ang tubig, or halangkaw na, or taob na Radyo Manmani, or baha na, digdi sa samoyang barangay. Sabi ko nga ni, base sa experience ko po, pakang aki ako, digyo po sa Barangay Sabang, once na may bagyo, once na maagi o tamaan kami kang bagyo, talagang minalangkaw ang tubig baha digyo po sa Samuya. Hali mismo yun sa dagat ng San Miguel Bay. May kaibanan pa yan ng Dalnak, Radyo Manmani. So, at yan, siguro ma-forward ako ng video sa mo kung ano ang sitwasyon mo niyan kang San Miguel Bay sa mga oras na yun. Mahihiling mo na kulay brown, mahiling mo na may halong Dalnak, mahiling mo na nag-aapaw na o makusog ang rapas niya sa seawall. Ang seawall niya halangkaw na ni, pero base baga sa report o sa forecast nasa 2 to 3 meters ang storm surge. So bakong suba-suba na langkaw kang tubig ang pwedeng iula or ibagsak sa sa Kadagaan Radyo Manmani. Lugod day maarog duman sa partido sin Legazpi o Albay na nagkaigwanan ng storm surge talaga. Ito nag-awas na ang tubig dagat. Siyo, tama ka dyan Radyo Manmani. Igwang barangay sa Muya, may mga ang Kalabanga po, may igwang 48 barangays, 11 dyan ang coastal barangay. Sa mga coastal barangay, pera lang na barangay ang may seawall o raining breakwater. Kabali na dyan ang Barangay Sabang and iba pang barangay, didikit lang kami may seawall eh. Pera lang na barangay ang may breakwater. So ang breakwater, kaya nga inapod na breakwater, kumbaga nagpuputol siya kang tubig, nagpapapundo, nagpupugol sa tubig para magduro-diretso ang bulos niya sa kaharungan o sa Kadagaan. So yun po yun ang saro sa karahayan sa mo. Pero sabi ko nga ni, ninhulit na talagang matindi ang or ining route ng panahon, may epekto or talagang mamamati ang kusog kang duros and ang uran niya. So talagang sabi nga ken uukago ng dagat, iyon ang termino Radyo Manmani, madadawag mo garo nga inuukag ang dagat. Kaya pag inuukag ang dagat, mahiling mo ang alon, haralangkaw, darakula, at minarapas and naapaw o naapwak digyo mismo sa Kadagaan Radyo Manmani. Sa Samuya, sa Masbate, garo nga simbahan ang alon, langkaw. Bira, no? Kaya siguro dagdag advice, mag-charge kan sa indang mga cellphone, asin kung may power bank, i-charge yan, baka makatabang Kapitan. Hindi po, kung may mga igwa kita mga solar light, igwa kita mga rechargeable flashlight, igwa kita mga rechargeable na gadget, araw kang radyo, etc. Kung ano pa man yan, kayo po i-charge hanggat may kuryente pa. Sa sigurado, pag nagbaha, siguradong puputulin ng supply ng kuryente. Delikado na mo yan sa mga residente Radyo Manmani. So, yun lang po yan. Agad ka lang, siguro sarabay kitang mga Radyo Manmani, mag-arang kita sa kagurangnan, sa mahal na Diyos na paluyahon and kung kaya pang magkibrado o magrayo Radyo Manmani ning bagyo, magparatakat man lugod o magparata siya, tanganing sa kadagatan siya magagi and day kita tamaan digdi sa baba. Yun lang yan ang hagat ng unyan Radyo Manmani. Pero sabi ko nga ni, mayong madaog sa tao asin pamilyang preparado, mas maray ng nagpagal or nagpreparar kesa buhay ang madanyaran or marawrawan. Correct. Ayo. And lugod na mamanage, ingat dyan, tabi Radyoman Paul Santos, nag-aabo ka na bati. Lugod mamanage ang pagkakan, kan mga evacuees. Po, kasubago sa duwang evacuation centers, nagtaon na po ang gobyerno lokal kang Kalabanga sa pagi ni Mayor Eugene Severo, nagtaon na po ng relief goods. And kami po sa barangay, sa Samuya, ang pigsasabi ko lang sa part nilang Radyo Manmani, pero aram ko ini man ang naging sistema sa gabos na barangay, may mga antabay din kaming pagkakan, bako lang duman sa mga personnel or barangay personnel, and kundi para din sa gabos na mga evacuees. Bako man bastante o bako man dakul, pero sapat lang para sabi kayo malamanan ang tulak kayo pong mga evacuees o mga nasa evacuation center. Ano yan itong Kapitan, itong hot meal na yan, itong ready to eat na? Hot meal, correct. Oo. Alimbawa, araw kang macaroni, araw kang goto, may pansit, and kung ano pang mga hot meals na pwedeng mai-offer Radyo Manmani.
Correct. So congratulations and iringat sa konsideradong mga rescuer and nagreparo arog kan mga barangay officials asin siriman sa imo tabi punong barangay Radyoman Paul Santos. Ingat tabi. Thank you. Thank you, Radyoman Manny. So, anytime, siguro at yan, kung makatawag ka ng update, may ladawan ka din kung anong kamugtakan dito sa samayang barangay. Mantang, sabi ko, matik minang kusog kang duros dito sa gilid kang baybayon. Yan ang talagang makusog na mamati ni. So, ingat-ingat na lang po sa gabos. Kaya po maging preparado, maging alerto. Maday lang kita mawara sa focus and maratel, Radyoman Manny. Yan ang importante. Kapag naratel lang sarong tao, talagang madidipisilang kang mag-gibo kang dapat mong gibuon. So, dapat na lang kita, permi lang nakafocus sa dapat gibuon. Correct. Kung mabuhay ka tabi, punong barangay Radyoman Paul Santos. Kaipuan mo na magkape. Thank you. Iyo, paabutan ko pala ni i-shoutout ko man ang mga pag-iriba ko, Radyoman Manny, ang mga barangay tanod, ang mga barangay health workers po, even ang mga pag-iriba ko sa konseho. Talagang a week before or perang aldaw na kaming nagpapara sibot para prepararan and pag-andaman po ini. Si Nungnong, ang kamuyang matibay na utility DDN, si Bunso, dahing pondo man na naglilinig and nagluluto. Ngunyan nga ni, ang niluluto. Anong niluluto mo nung? Binuguan, Radyoman Manny. May nagtaw sa mong binuguan nun. Masiram yan. Masiram. Pag mainit, tapos maharang-harang. Yan. Yan ang namiligyo. Sasabayan mong kape. Kaya sasabayan ng kape. Good luck sa Endo. Yeah. Iyo, salamat Radyoman Manny, and ingat po sa mga Radyoman and sa mga gabos na nagantabay po and sa gabos na mga naabot kang signal nagdadalan sa Facebook Live. Ingat-ingat po kita sa bagyong Pipito, pangadagos na mga G, and yan po dapat sabi nga kayan dahil lang mawara sa focus, Radyoman Manny. So thank you so much and maray na hapon po sa gabos. Ini po si Radyoman Paul Santos sa Tangkol. Radyoman Report. Pabalo sa punong barangay Paul Santos, Radyoman Manggiraray, lalo na po pag-abot sa pag-report sa kalamidad. RMN Tutok Bagyo. Mga kasama, padagos ka mo nag-antabay sa samuyang pigibo pong Typhoon Pipito Tutok Bagyo Emergency Broadcast. Papadagos po yan tabi mga kasama. Malaguratsan si Manager Ed Ventura. Pasado alas 5 para po sa mga dagdag pang impormasyon. Magiging katuwang mi po kamugabos. Kung ano ang kamugtakan kan sa indong lugar, ngunyan, ano ang mga pangangaipo na pwedeng ipaabot niya mo sa mga nanunungdan. Pero sinasabi po sa oras na ini, mag-evacuar na. Daiman magtamaan makusog na duros asin uran. Dahil na po kita maduwa-duwang kumbaga mahagad giraray ning rescue sa oras na nin kakusugi. Yan po ang parating warning. Sa oras ning grabe na ang kusog, madiklom, madidipisilan po na mag-rescue sa Indo. Kaya tios-tios sa mga evacuation centers, dahil man po mapabaya for sure ang sa tuyang mga local government unit, asin iba pang mga katuwang lamang gutuman po kamo dyan. Ang importante, salbado ang bilog na pamilya, asin dahil na maulit ito pong nangyaring mga casualties kanakaaging bagyong si Christine. Sa tuyang mga nagre-rescue, ipasiguro po ang sa indong pamilya. Arugmi, nyaraon po kami digdi, kompleto ang mga radyoman sa pangingenot ni Manager Ed Ventura. Mapaabot kami ng mga reports, pero bago kami naghali sa samuyang mga kanya-kanyang pamilya, dyan po nga ni sa Harong, paingorag na mga kawayan, mga 10 gaytong kawayan. Shout out naman dyan ang mga nagtarabang sa kuya dyan. Bago ako naghali, talagang datugan ko na. Pirang bagyo na kami dyan sa area, no? And dyan sa Premier Distrito, pinagpugol na po dyan na maglaog ang mga darakulang bihikulo sa Partikan Del Gallego,
Naka-standby man po ang Highway Patrol Group para dahil naman mautro. Sabi nga ni Mayor Permin Mabulo, tama po ang ginibong yan na dumampan sana sa boundary kan Camarines Sur. Talagang pinugol na herakman sa itong mga drivers, mga pasahero na stranded. Digdi po sa maniba-ibang lugar sa Segundo Distrito. Asin ang iba igwanganing anggulo na may naghugot sa sobrang stress na sa indang namamatian. So data na po halato na araw kayo nang mangyari maulit muli mautro na nasambit na krisis na inabot kan sa tuwing mga kababayan. Ang pagtrasbordo, ang hadit na lubog ang sinasakyan na bangka, ang grabing perwisyo sa bulsa, tamahal ang pagtrasbordo, ang hadit kan sa tuyang pamilya, lalo na po sa mga estudyante na nakulong dyan sa parte kan Syudad ni Naga, pasiring sa mga iba-ibang distrito. Ang iba, nagbuwis din buhay na disgrasya. Kaya, yan po maski an sa indong cellphone, sige an paabot po nin advisory kan NDRRMC. May naglalaog man report hali sa Pag-asa para po makataong giya sa itong mga kababayan kung ano ang mga dapat gibuhon sa panahon na ini. Nagdadangog si Ruby Imperial Clemente. Nagdadalan si amigong Nolan. Kumusta na, Professor Nolan Clemente? Nagdadangog digdi sa Tambo Buhi, nakasirong ngo na. Ingat ka mo dyan, tabi, kasamang Ruby and kasamang Nolan, mga pag-iriba mi dati digdi sa DWNX. Maray na hapon dyan sa Banuanin na Buhi, Camarines Sur. Si Gerald Asido, ingat man ka mo dyan. Salamat po sa indong pagantabay. Yan, sa kuyang mga pag-iriba dyan sa Masbate, nag-aantabay man, iringat dyan sa mga coastal barangays kan sa tuyang lugar. So bago po, sabi ni Radyoman Paul Santos, si Kapitan, sa 48 barangays dyan sa parte kan Calabanga, igwang 11 coastal, pwedeng piga babantayan para po pero didikit pala ng gawaning itong pang-ulang sa alon, kaya ingat-ingat ang mga taga Calabanga and halangkaw na porsyento na igilid na po sa mga evacuation center para sa magkakanigong pag-asikaso na maibitaran po na magkaigwa ning casualties digdi po sa satuyang lugar. Mga kasama, siguro nadangog po nindo ang report ni Weatherman Mike Padua. So yan mabalos sa naging parte kan sa tuyang programa ngunyan. Kasubago nag-report si Kagawad Audi Consina kan San Jose. Si Rolly Gonzales, si kasamang Rolly, kamugtakan dyan sa Sipukot Evacuation Center. And thank you sa padagos na pagkataon ng impormasyon, Weatherman Mike Padua. Nakaibahan taman Leo Barziliano kan RMN Ligaspi. Kapitan Paul Santos, Radyoman Paul, thank you. Asin iba pang mga pag-iriba. So nagpapadagos kami hanggang sa kaya pa na mag-broadcast kan RMN DWNX. Mga kasama, yaong kamo sa special broadcast RMN Tutok Bagyo. Sabado Jam with Radyoman Manny. Mga kasama, oras na para mag-luway-luway kita paaram. Pero magpapadagos po ang special broadcast kan DWNX. Mga kasama sa pangarangkan serbisyo publiko, sa pangarangkan sa tuyang mga pag-iribang Radyoman. Lado technical si Radyoman Ed Tulpo Espirito.
Hindi naman po ang sendong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Tatak Arimen, Radyo mo, Nationwide. RMN Tutok Bagyo. NX Tutok Bagyo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Happy, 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 pista. Today's fruit salad ang bida. Bibida, bibida. Ang today's ngayong pista. Meron ng papaya, pinya, cherries at nata. Fresh at number one pa. Today's fruit salad ang bida. Today's taste, let's share. Today's taste, share what to that. Feeling blessed today and every day? I-share sa lahat yan with today's fruit salad. Feeling blessed today and every day? I-share sa lahat yan with today's fruit salad. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Bakterya protektado, i-shield mo. Shield
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Land Bank is transforming to serve the nation better. Sa digital innovations, mas napabubuti ang inyong pagbabangko saan man kayo 24/7. We bring financial services and solutions to the unbanked and underserved. Naniniwala ang Land Bank na ang bawat Pilipino ay maaaring mamuhay ng matiwasay at magtagumpay. Together we build a brighter future, from countryside to countrywide. Your future, powered by Land Bank. Land Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas and a member of PDIC and BancNet. Ang Bear Brand Junior 1 Plus para sa edad sa 2 taon, 2 taon sin 3 taon, iguanin 115 gramo eksakto sa tulong baso. 50 pesos lang sa sari-sari stores. Available man ang 400 grams, 195 pesos lang. Bear Brand Junior 1 Plus. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol at kasama, inihahandog ng RMN ang aming Christmas Network ID. Hatid nito ang aming mensahe ng pag-asa para sa masang Pilipino. Naniniwala kami na kahit anuman ang pinagdadaanan mo, saan lupalop ka man ng Pilipinas o ng mundo, ikaw ay makakarating. May ibang awit sa hangin, naririnig sa tuwing dumarating. Paskong ating hinihiling, tayo ay magkakapiling. May ibang ngiti sa mga bata, nananabik, kumakanta. Dasal ay mayakap ka sa pagsapit ng kaarawan niya. Hahawiin ang dagat at ang himpapawi. Liwanag at saya sa inyo'y ihahatid. At magkakarating sa lahat ng kapasuhan ang mamahalan. Buhos ng galak, ng tuwa at katiyakan.
dagat at ang himpapawid. Liwanag at saya sa inyo'y ihahatid. Inyong napakinggan ang RMN Christmas Station ID. Mapapanood ang official music video sa aming official YouTube at Facebook page at sa rmn.ph. Oras ngunyan magkakasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM Band 1296. Ikaw na po kita na 12 minutos magalampas sa alas 5 din pagkahapon. Magatugang marina hapon po sa Sendugabos. Dawagan ni may piligro kitang antisiparan inhulikan bagyong si Pipito an pagpaabot man gararay damo nin Diyos maray na hapon. Sinlugod yaon po kamo sa safe na kamugtakan. Ninhulita pirang oras man na talagang yaon po siya biso kad mga nanunungdan magpon sa pag-asa ki Mr. Typhoon Waterman Mike Padua manunungod sa piligrong dulot kan bagyong si Pipito. Kaso bago pa nagapon po ang samuyang emergency broadcast taganing maging katuwang kita kan publiko kan mga namamanuan sa pag-antisipar po digdi sa mandatang kamugtakan kan panahon. Ang mga pagiriban niya mo, secured naman ang kanya-kanyang familia, antas kan pag-sikaso para po digdi sa samuyang emergency broadcast. Sagod po na day pa naglilihis digdi sa Satuya ang bagyong si Pipito, nagdadagadang pasanangani digdi sa mga Gustales kan Camarines Sur. Mag-iribadan po kita sa emergency broadcast kan Radio Mindanao Network DWNX. Kami po nantabayanan sa FM Band 91.1, sa AM Band 1296, asin man sa live streaming mga kasama. Kaibanan ta sa technical side si Radyoman Eddie Espiritu, ako man po ang sa idong lingkod, Radyoman Adventura. Kasubago na kaibanan ta na si Radyoman Mike Marfega. Pagkatapos kan pagbarata kasubago kan RMN Network News, nagasunod man si Radyoman Manny Basa, asin kita po dagos-dagos sagod na kaya ta. An magapagiribata si Radyoman Kevin, Radyoman Paulo, Radyoman Manny, asin ni Bapa, nakaantabay man. Sinda Radyoman El Marabad, Radyoman June Oreliosa, Radyoman Grace Inocentes, asin ni Bapa. Saro mga tugang sa talagang nagasapo na kan efekto kan bagyong si Pipito sa ngunyan, iyo po ang Catanduanes. Pigihiling tayo ning mga nagaluwas na video, pinakahuring video ngunyan, intero pong nagatatapwak na analangkaw na alon sa Imelda Boulevard, dumanyan sa Santa Cruz sa Catanduanes mga kasama. Talagang maliga ng intero ang kadagatan duman. After Catanduanes, kung talagang sana day tamaan, day maglandfall dawa sa northern tip kan Catanduanes ang bagyong si Pipito. Takon niyo, mas magusog-gusog po ang pwedeng mamatayan pang duros diyan sa mga Costales kan partido like Caramoan. Bigdadang ugko kasubago si Konsyal Audi Consina kan Banuan kan San Jose. Duman sa saindang namumugtakan na lugar, pigtatanaw ninda ang bukid na nga ni kan Catanduanes. Kaya harani very close lang ang partido area sa Catanduanes. Normally bastang minapusak po ang bagyo diyan sa Catanduanes, asin ang movement west-northwest,
talagang ang sunod na tatamaan kayan, aagihan, iyo po ang mga Costales kan partido area, like Karamoan, asinman dyan sa Banuan kan Garcio Torena. Ngunyan, aramon ta po kung kumusta ang mga preparasyon, ang mga precautionary measures na pig-andam na po kan bilog na partido area. Magkakaulay ta sa oras mong ini, mayong iba kundi mismong si Congressman Arnie Fuentabella kan partido area na kasabagong aga pa, sibot-sibot na po sa pagpaparalibot sa mga Banuan kan partido, tanganing syertuhon na talagang preparado po ang kada local government unit sagod sa barangay level. Congressman Arnie, maray na hapon po sa mo. Yes, maray na hapon, Ed, sa mga paradakong sa DWMX. Mabalos po sa indong emergency broadcast ko niyan. Iyo po. Pagdada kong takakanit, garo ka na tagapag-asa na mag-report ang bagyong Pipito. Congratulations sa imo. Ano po, na ngunyan, yan lang po ako digdi sa Banuan kan Lagunoy, sa sarupong evacuation center, na kung pighiling ta ang kamuktakan. But tigdi po kaya sa partido, maski po kang Thursday pa lang, nag-urulay na po ang satuyang mga local government officials, pati po sa satuyang mga mayor. Kaya nga ni Kasuugma, nagtabang naman po kami ang sa kuyang opisina na maghakot katong satuyang mga food packs dyan po sa DSWD, na kinaulay tapos sila na magkumpede mag-preposition na sila ni 1,000 na food packs halos sa DSWD. So as of kasubagi, gabos po na mga munisipis na delivera na po yan. Na kunya na mapanahon na ini, kunya po nagkukusok na po ang oran po digdi sa partido na nakikisilong lang po na po ako sa evacuation center. Kaya lang pag tinamaan kaya ang katanduan, siguradong tatamaan ang Karamoan. So kaulitan na po duman si Mayor Marilyn ko, kasi bagong alas 3 nag-broadcast man po kami digdi sa Radyo Partido na halos 8,000 na po ang sa mga evacuees. And gabos po yan, pigsustenera na ninda ng mga pangkakan na maski nga po mag-aabot po sa aga hanggang panguntuhan sa aga, sustenido po ang satuyang mga evacuation centers. Pero kami po kaya sa partido, nakikiulay lang po kami digdi, lalo na sa mga tao, na number 1 is pagpangadji, ang satuyang safety. Number 2, magsunod po sa mga protocol ang satuyang local government units, lalo na ka-municipal disaster risk reduction na office. Na pwede pong maraot ang satuyang harong, kagamitan, pwede pong magadan ang satuyang mga livestock, pero pikahabol mo po digdi zero casualty ng mga tao po digdi sa partido. And so far, kaulitan na po ang Karamuan, Presentacion, Lagunoy, Patigaon, Sakay, pati po San Jose. Kapag tinamaan po kayang Karamuan, digdi po sa Lagunoy Golf, kadap-kadaklan dyan ng mga kusalisan po at sa tuyang tatamaan. Kaya lang digdi sa muyang preparasyon, maski po sa DPWH, nakapresto na po ang samuyang mga equipment para just in case may landslide, tulos-tulos after kang bagyo, pwede na po kami mag-operate ng maging passable ang mga road. Pati po ang Kasoreco is nakaprepare naman po kita as long as may kuryente kitang nakukuhaan is NGCP, dagos po ang satuyang kuryente, hindi po sa partido. But pigihiling takianing si Bagyo Pipito, gano po makusok po talaga ang darang paros, pati ang oran, pero mas makusok po ang paros ko niyan. Na konsenya ng satuyang pinaghahandaan. Pati po ang satuyang partido water supply system, pigihiling ta na po pigabantenta sa mga planta. Kung may mga danyos, importante po kaya pag-araw kaning panahon, number 1, safe ang tabo, zero casualty. Number 2, passable ang road. Number 3, ang satuyang kuryente. Number 4, ang satuyang tubig. So yan po ang samuyang pigihiling sa kunyan. So sabi ko nga nakikiulay na po kami, so nag-evacuate. And tama din pong is nagko-cooperan man po ang mga tao. Kaya lang may mga lugar lang po talaga na nasasakitan po ang satuyang mga LGU na makiulay. Lalo na po dyan sa Sangay, may sarong barangay Mansana na medyo po talaga hanggang ko dyan pinapakiulayan na mag-evacuate. Sa yung barangay Santo Niño, natatahawan po kaya yung kanato, dagan kang barangay Huyon kang Tigaon. Pag makusog ang tubig dyan, laom ang tao. So talagang force evacuate ni. Kaya lang naghapit na po ako naman alas 12, pinahapitan mi pagiraray ng police,
BFP, pati po military na, napakiulayan na po sila na mag-evacuate na. Kapag nalaon po duman, pag makusog ang tubig, laon po talaga ang tao naman. So, kaya nakikiulay na kung pwede mag-cooperar mo na, makumasa na pong safety kang tao sa tuyang pigbabantayan, kundi safety rin yan sa tuyang mga responders, sa tuyang rescue team. Kung pwede nga ni mayo ng rescuehon, ibig sabihin ko yan, safe kaya mga tao, kaya di man po malalag sa peligro ang sa tuyang mga rescue team. Yes, So handa na po ang sa tuyang mga kusina man, ang sa tuyang mga kanya-kanyang munisipyo, and in fact, pigarapudan ko na po sinda, kung kulang po ang mga pondo ninda, sabi ko sila mag-utang na kamo ning mga orig. Ano po, ako na po ang mabayad kayan kung mayo ka mong bagasta. Igwa pa man po kita na natatagong mga bagas padigdi. Although muya ko lang pong ipasabot sa gabos na ang congressman po, mayo pa kaming calamity fund. Mayo po kami kayan. But siyempre, makuha po yung rason na servidor po kita digdi sa partido. Siyempre, it shouldn't be a reason. But the first line of defense talaga is the barangay, the next is the munisipyo, the next is the probinsya, pagkatapos siya national government. Kaya na po kita dyan. Kaya yaw po kita digdi na kung saan ako po ang bastonero kang sa tuyang mga local government officials, pagkatapos sa tabang kang national government. So nagpadara naman pong tabang ang DSWD, but nevertheless, ang aksyon mo niyan is sa pigabantenta na maray ang coordination kang barangay, kang munisipyo, lalo na po sa office ni Congressman Aimee Fentevera. Okay. So sa 10 pong mga munisipyo na sakop kan partido area, ang medyo nasa critical na sitwasyon, ayo po ang Karamoan, iyon enot na rarapaduhon kan bagyo. And sampag kang barangay kang Calcitorena, although medyo takop na sila medyo takop sila naman, pero pag Karamoan talagang tinamaan, lalo na hindi sa bandang Giano, apektado na po dyan ang presentasyon yan na Bitaugan, Diwaksa, Baligyan, Bulalakaw, pati po digdi sa maabot na po yan digdi sa may Maanga, pati po sa East Coastal na matatabaan man po dyan ang mga sabang manuan naman kan San Jose at Dangaw, barangay Sabang, Telegrapo, Mansana, Dulo, Tagas, na tatamaan na po dyan ang tigaon. So yan po ang sabuyang pigbabantayan po ko yan. But nevertheless, handa po ang satuya ating mga rescue team ang bawat munisipyo, handa po ang militar, handa po ang satuyang mga kapulisan, ang satuyang Coast Guard, ang satuyang Bureau of Fire. And di po kaya sa partido, magayon kasi maray pong pag-urulay kaya satuyang mga alkalde. Kunyari po baga, nagkukulang na ang kusina, nakula po ang central kitchen kang gawa, pwede pong makigamit man po naman. So, may bayanihan po na nangyayari, although binabantayan ang bawat munisipyo, pero may mga bayanihan po na ginigibo man. Paano kakulangan kan saro tabi na banwaan, pwede po yan na pagtalabangan kang ibang banwaan na well-equipped sa mga pangangay po kang local government units. So, kung yan, kunada na ko mo, di ko aram. Kunada ko na mas nagkukusog na po ang oran po digdingon yan sa partido. Laon po exactly digdi sa MDRMO kan Lagunoy. Digdi po sa Barangay Santa Maria. Okay. Medyo mas nagkukusog na po ko niyan. Kaya nga ni po, stop operation na po ko niyan ang gabos ng mga LGU. Yan po, nagpurundo naman po sila magharakot. Sabi ko nga ni, paano ka safety mo naman tabi ka mga responders. Correct. Paano kita makakatabang kung mismong so responder tayo na nalagpo sa peligro? Ang dapat na i-rescue. Yes. Okay. So ang kada munisipyo sa partido area, igwa na po rin mga dakol na evacuees tabi, Congressman. Yes, sa Pinakagulpian Karamoan with almost 3,000. Sa 8,000. 8,000. Okay. Yan po. Ang presentasyon, hindi ako nasa mga 4,000 to 5,000. Pareho man po kinaredig sa Lagunoy, pati po sa San Jose. Ang San Jose po nasa mga 5,000 to 6,000 naman po yan. Individuals, makuna po families kita, individuals na kita. Pati po ang tigaon, nasa mga 3,000 to 4,000. Ang Sangay is medyo nakula po bagang coastline ninda. So ang Sangay ganyan is sa mga 6,000 to 7,000 na mga evacuees na ang pigbabantayan na po ko niyan. Okay. Pero sa kunyan may kuryente pa man dapat digdiin. Okay. So pero makusog na talaga, biglang nagkusog po ang satuyang oran po digdiin.
nagilid na nga niya ako. Nakikisirong sana ako. Iyo po. Hindi po sa Lagunoy. So, ang DPWH po kan partido area sa irarom kan liderato ni District Engineer Gemma Timbang, in place na po ang gabos na mga heavy equipment para sa kaskas na clean up drive if ever magkaigwanin mga pagrasay o pagtiris kandaga dyan sa partido area. Yes, as of kani, kasugma pa lang po kasugma pa lang yaw na po sa mga equipment na yaw po dyan banda sa presentasyon. Yan po talaga ang mga landslide prone area. Tangan iguan naman po kita duman sa banda dyan sa Sangay TV Road. So naka-preposition naman po sa tabi mga equipment duman. Okay. Kaya lang nagpadala lang po kita ng mga payloader pati po mga backhoe na ready na. And ready naman po sa tuyang team dyan sa DPWH. But sabi ko nga ni aram kung ano ang danyos na dadaraw ni Pipito. Kasi ano po ang sa tuyang preparasyon. Pero ang sa kuilang paka-G-on talaga is zero casualty. Yes, oo. So yan pong mga tinampo, pwedeng maraot ang tulay. Basta mayo lang pong mawara na buhay ng mga akikang partido po digdi. Nagpapasalamat na po kita kayan. Kaya kami nagpapasalamat lang sa mga nagka-cooperar. And feeling ko mas madali po niya ng cooperation. And with our technology niya na mas amay po kita nakakahanda. And nahihiling na rin po baga through social media. So nangyari kang Christine, so biglang angat. Iba na po kayang panahon ngunyan So ngunyan ang trato ta sa bagyo is di kita magkumpara kang panahon na alog lang kanina nangyayari. It can be more, no? Yes, kasi mas grabe na ang tubig na dara. Tang Paros medyo aram ta naman po ang gigibon dyan. And kasi bago ni pag-ikot ko dyan sa Boulevard, may nag-post po kasubago na tubig dyan po sa Boulevard, so Partido Boulevard is naglangkaw na. Kaya kay Partido Boulevard ang ginimo mo yan, ang tinampo yan, is seawall yan. Naglagmo na kami ng seawall, pirang metro, tanganing itaas na po sa tinampo. So naging proteksyon na po ka mga tao. Na yun na po ko niyan, so namamati ko niyan kang mga taga nato. Sabi nga ni, hindi naman gani, duwa na kaning Boulevard na yun, takundi, baka naaratong na. So sa tuya tabing harong, pati po dyan sa Barangay Tagas. Yan mga inagyan, Barangay Tagas, Dulo, Kalalahan, hanggang pasiring kong sabang Kaya lang sa Buyang Boulevard case, nasa Dulo pa lang. So dyan na nahihiling so importance. Ang una kaya ninda is just to promote tourism, no? Number 1 is protection muna kang harong yan. Number 2, protection kang tourism. But number 3, ang pinaka-objective mo dyan is ginigibo ko ang boulevard niyan. Plus, ginigibo ko ng tinampo na kung saan i-connectar ko ang NATO Port, Dulo Port, kasama yung proposal na airport. Dapat kinonektar mo ang seaport, pasiring sa airport. Ang airport mo can possibly become an international airport. Hindi mo sa Camarines. So yan lang sa mo yung pangitulong. Kaya lang, kami na ugmalang pigharali mina po sa mo yung mga street lights, sa mo yung mga solar panels dyan sa Boulevard, sa tabang man po ni Mayor Gerald Peña. Nagtarabangan po talaga. So ako lang ka DPWH, nagtarabang man so munisipyo kaga San Jose. Taning sayang man po kaning mga kantidad niya, mga milyones man po yan. So yan man po ang satuyang pagpoproteheran. So after kani yun ang satuyang pag-recover siguro. Kaya lang maging lang is well coordinated ang satuyang mga LGUs digdi, bayo pong politika digdi. Di po kita nag-iisip ka mga EPAL, di po kita nag-iisip kung ano pa man. Napag-iisip ta ko niyan, paano ta mapapasiguro ang safety as in buhay kang mga aki kang partido. Sige po sa Saboyan District. Okay. Marerahi po ang mga preparasyon dyan sa partido, especially na yaon ka mismo. Hands-on ka, tabi, Congressman Arnie, sa mga LGUs dyan. Marerahi lang na bareta ngon yan. Okay. Ang sa toya ka experience is naging mayor man po kita kang tigaon for 9 years. So, well versed man po kita sa dapat gibuhon ka mga LGUs. And medyo marerahi lang na barata as of this afternoon, kasubagos sa pinakahuring report ni Mr. Typhoon Waterman Mike Padua, medyo nagtingag-tingag kadikit si Pipito. May posibilidad akong magabanagos karoan trend na yan, ang sayang movement na yan, iba ka dahil nga maglandfall sa Catanduanes, sinsana talagang dai. Takunday siya maglandfall sa Catanduanes, medyo lesser man siguro ang pinigro dyan sa partido. Pigiling ko kayo maski bakong direct hit. Pero itong buntot niya po baga, tama man po giraray. Kaya bako lang arog po siguro kayan kakusog. But nevertheless, we should always prepare for the worst.
kumbaga we were preparing for the worst but hoping for the best. Ano po? Congressman, ini pong bagyong ini may magusog na duros na daradara, malatan katanduanas nga ni under signal number 5 na as of this moment. Iguana po nin ano? Yun po. May sa Albay, iguana nin storm surge, duman sa katanduanas, iguana dyan po sa mga costales na lugar kan Partido area. Kumusta po si mga komunidad na nasa peligro if ever magkaiguanin darakulang alon dyan? Yes, yun na po sa mga sabi ko po mga lugar kasubago. Kaya ni number 1 yan sa mga evacueesta na. Ano po ang kadaklan na karugag San Jose sa mga 7,000 to 8,000 na evacuation na. Ang kadaklan po dyan, ito pong nasa gilid kan dagat. Arog kang Barangay Dulo, Sabang, Telegrapo, Mansana, Kalalahan, Tagas. So may gilid po talaga kang dagat. Yan po sa mga Big Force evacuata. And ang pighiling ko na, sabi ko kay Senda, ang muya ko lang talaga, isa ako kaya mahilig ako sa kakanon. So sabi ko lang, siguraduhin lang na mayo pong magutom. Sa kadaklan, habo pong mag-evacuate kasi bako inot-inot, bako man talagang convenient sa imo. Okay? Na pangadwa, kung magugutom ka pa. So kami, pinapasiguro na may tubig, may kakanon, sigurado pong basog ang tao, may mababanyuhan po sila. Taning so comfort man, so pangagay po ka mga tao. In fact, nagpa-grocery na nga ni ako kasabago. Sa saan hilingon ko kung kaya ko magtuwas, babisita sa evacuation center, nagpapaluto ko kami mga kloto. Ano po, taning kung mayroong tubig, dadarami po tubig. So nagpa-grocery na po kami. Taning pagbisita ko po sa siguro sa mga evacuation center is may daradara man kita yung mga kakano po sa inda. But sa pagsakuyang pag-coordinar sa satuyang mga LGUs is very well prepared ang satuyang LGU sa gabos na pangangaipo ka mga tao sa satuyang mga evacuation center. Although, sabi yung tama, it's not a perfect system. Mga yun, kasi man po may maagal, pero pong may kulang. But number 1 is, siguro po taga mo na kita, di kita pong sakripisyo, ginigibo man po ang gabos na esperso ang satuyang mga local government unit sa matabangan ang mga tao, lalo na sa ilang seguridad sa nagdadang na bagyong Pipito. Ano po ang gabos na mga major na tinampo dyan sa Partido area? Possible pa as of this time, Tabi, Congressman? Yes, as of this time, possible pa man, Tabi. Sabi nga ni, kunyan lang po bigla talaga nagkusog. And kung mahihiling mo po kunyan ang clouds na po kunyan is medyo kaskas ang andar, so mahiling ka na po sa hangin. Kasi ina-expect tama po talaga so bagyo magtama sa tuya ng mga later this evening until morning na mga garuto 2 in the morning ang sabuya tabing mamamati digdig. So as of now we are monitoring, as of now we are feeding the people, as of now we are securing the people here in Partido na dapat safe po sila. Masasabi ko lang is well secured naman po, pigla pahiling na kompleto na rin po ang mga kaipuhan, arog kang kakanong po ninda, arog po kang tubig. Sabi nga sa mga LGU, tsaka na itong pag-iisip ng mga relief operation after. Sa Sabang nga po, may 5 harong na inatok na po ng tubig. May storm surge na po dumanta. Di pa po inaabot yan kang Boulevard ta, yan sa bandang Sabang. Ano po? Okay. Sa Sabang. So, iguana po dyan, may report na po sa Muya. Hindi pa lang po ako sa Jose. Tangini po kayo, binisita ko nga po sa munisipyo na. Ano po? Digdi po sa mainland. Kaya lang sabi ko sa presentasyon, pag-abot ko kay Mayor Delenya, pati kay Mayor marinig ko, hindi na magkaroon ako makakaduman. Taba ko naman pong safe. Ano po, baka ako na pong rescue ninda. Hindi sa ako makatabang, baka ako pang rescue ninda. So, pasiguro tama pong safety tamo naman po. Ano po? So, sabi ko, batikano naman po ang satuyang mga alkalde, araman po nilang ginigibong. Ang sakuyang tugon lang po sa inda is dapat zero casualty. Yes. I don't care kako kung damage sa property, damage sa livestock, pero importante sa kuya, so buhay kang tao. Yes. Okay. Sa Sabang po pala, nigwa ng siyam, tama si pagkadangog ko po, siyam na 5 harong na inatong. Inatong na. So, iguana, though safe man, may po kitang na ano naman, ang mga tao mismo itong nagtuman ako sa evacuation center ng San Jose, kahalik ko pa lang po duman, siguro mga 1 hour ago. Ano po? So, sina na mismo inatong na po sa harong minga ko, sa kanayan, di ka maghandal. Para mga tama lang pong ibangon po, girari. Importante buhay po kamo. So, ang nag-report sa kuya, so mismong mga pamilya, maringani po
nagdangog sinda and sinasabi na natakot niya sila itong sa Christine so nangyari. Iya po. Ano po, so siguro po sa experience na rin, mas nagiging cooperative na po ang mga tao ko niyan because siyempre na-experience na nila. So mga karautang ka panahon na data na experience kayo ito, pero kunyan nangyayari na. Okay. So tama sa climate change. Iya po. Talagang ito nga rin nangyaring baha sa Naga kang nakaaging Oktubre 22, talagang unprecedented ito. Mayo ni naguhuna na mangyayari to, pero siguro sa runen sa pinaka-worst na epekto kan climate change digdi sa satuyang nga lugar. And mayong makakapagsabi, Congressman, na ito na anhuri. Pwedeng may mangyari giraray, pwedeng mas worst pa kayo to. Asin dapat talagang preparado lang ang kada saro. Kaya naugma po ako sa statement ni President Bongbong Marcos na kung saan, kaya ito bagay kaya igwa kitang ning Bicol River Basin Development Program na kung saan ito ang technical, ito ang maplano kang sa tuyatabing mga dam na tayo hindi po kita abutan kayan. Kaya lang problema, katong nawara si President Marcos, iba na po nagturukaw, nawara man sa programa. So ngunyan, we have to revisit kasi we have to think about the long term. Sabi mo nga nangyari na yan. So pwede pang mangyaring mas malala pa yan. So maski po ang mga ibang LGUs mapupukawan pa sa mga preparasyon. Because we can only do so much. But first is we have to find ang long-term solution. Bako lang po mga band-aid. Devastated po talaga ang Naga, and in fact, bangko po si Mayor Ligacion, si Gabby Bordado, Congressman Gabby Bordado, 2 months ago, nagduman po kami kay Speaker Martin Romualdez. Si Speaker Martin nagpatao po ng 10,000 beneficiaries per district. So sabi mo 50,000 beneficiaries kang akap. Nakiulay kami kung Naga pwedeng may additional 5,000 na which is grant naman po tulos. Kaya lang na-cancel po baga sa pag-abot ka kang Friday because dahil po kang bagyo pong ini na sa tuyatabing pig-anticipate. So with this, ang pinakamagayon lang is sabihan ni Mas regarding the Bicol River Basin Development Program, we need to find a long-term solution. Taramta po ang 2nd, 3rd, and 5th district is really a basin. So hali po dyan sa Mayon Volcano, sugabos sa tubig dyan, maagi dyan sa Bicol River, ang masakupa talaga 2, 3, and 5. 3 district 2, 3, and 5. Kaya itong si Christine, kami nali po sa partido, dahil po kami talaga tinamaan, pero ang effort nila isa luwas na kang partido. Duma po nagkaigwang bayanihan po sa Camarines Sur. Na maski po sa Naga, nagpadala po kami mga truck dyan, payload, taning liligon sa basura, kaya na talagang din katapusan ng basura dyan. Maski po ang mga harong, naglilinig man ka mga basura man po ninda. And bigluluwas man sa Siyempre, after na matipon ninda si mga basura sa harong-harong, sa compound ninda, iaapo naman ninda, iluluwas naman. Medyo may kadibisidan lang talaga sa kaskas na paghakot kan mga basura. Yes. Arugani ka ningun yan, paabuto na naman ang bagyong Pipito, pero maglibot ka ngunyan sa Naga, dakol pag-araray mga areas na sang katarwapan mga basura. Yes, kaya nga siguro po dapat siguro dagdagan ng equipment kang syudad. Pati po pero sa kuya kaya pag may mga kalamidad kaya ako habo ko magparahanap sa paghahanap mo na solusyon. But nevertheless, we still have to remind ang sa tuyatabi mga katugakan what to do and what to prepare. Correct. Na syempre din na po mangyari kasi may harong din kami dyan sa Abelya. Alakaw po. Inabot din baha. Ano po ang samuyang first floor, siguro mga 2 feet na lang, abot lang, tubig. Just imagine, so pati po kami, naku lang po ang basura minsan. So, so samuyang mga sofa ba, yun na po ito. So samuyang mga gagamitan. Pag loob mo sa ground floor, siguro mga 2 feet na lang. Si tubig. Ceiling na. Tubig. Ay, halang kawon talaga, na. Oo. Kung si ang maggan po, so medyo hababa na tao, lamos. Lamos na po yan, na po Jesus Maria. Kaya ko yan is talagang aramta ng katuyan dapat limuhon. Pero this is the time na sabi ko nga magkasararo muna po siguro ang mga tao digdi. Bayan na mo ng EPAL, bayan na mo ng politika. Ano po,
ang politika. Baka pag eleksyon man sana yan. Iyo po. Sabi ko nga ni Tabi Congressman, sabi ko nga ni, anin hulit nangyari ini sa Bicol, especialmente sa laog kan nagkaperang distrito, ito nga unprecedented na baha. Gayod nga niya ako, for the common good kan mga Bicolano, magkaiguanin talagang concerted effort ang mga leaders tadigdi sa Bicol na yaon sa Kongreso, i-push ng GAD na ma-fast track ining implementasyon kan mga major projects, flood control projects itong Darakula sa irarom ka itong dating BRBDP. Yes. Ipan mo na kasi ang Simon disenyo iba na ngunyan. Iba na ngunyan kaysa kampanahon So, yung establish first ang sarong ahensya araw kang Bicol River Basin Development Program, you have to revisit. May study na yan. We have to revisit and create giraray ang BRDP. Tani pong makaigwaning long-term solution dito po sa Kabikulan, lalo na po sa Albay and Camarines Sur. Okay. Po, kaya nga nidigdi ko rin, sabi rin sa DOTR, kinaulay ko rin sa speaker kayan. Sabi ko sa iya, nahiling na so importance kan sa Toyang Airport, ang C-130. Diba po makalanding dyan sa Naga? Aday. Po ito ng Semong Runway. Kaya dan ninahiling niya ako, so importance kang Partido Airport, kasi pag nagdara ka ng C-130 sa Albay, na yung masaklolo sa Camarines Sur, baha man po sa Albay. Baha man sa Rinconada. Dahil ka man nagmakaagi sa Rinconada area. So, ano kita magkasararo na magkaigwa na kaning sa Toya na pwede maging international airport di po sa partido na bakulang growth ang ekonomiya at di po araw kaning mga sakuna is kung nakulang airport kasi 14.5 ang samuyang shoreline sana 3 kilometers away from sa dagat. So maski may mga storm surge, may mapaabuton. Pero ang point ko lang gan, binaba ang San Fernando, di po makakapasable haling Manila, kung man sa Rinconada, man sa Albay, dilaon po ang Camarines Sur. Bakit sa airport, di po makukulangan ng sa train supply kasi pwede po magpadara ng mga darakulang eroplano para may magsabang po sa toy. So, this is a wake-up call for everyone. Ano po, na I think this is beyond politics. We have to think about the development sa tuyang probinsya. We have to think ng growth sa tuyang probinsya. So, bako lang dahil programa ini o naisipan ini kang 20 billion, no. Ini, regalo ini kang mahal na dyan sa tuya, ang geographical location. Let's make use of it. Ano po ang sa iyang sitwasyon. Yung mananggad, Tabi, Congressman, very ideal, very strategic and lugar na yan, taganing magkaigwanin dakulang airport na kayang mag-akomodar kan mga darakulang cargo planes, arog kan mga C-130 yan, na yung dadara kan mga items, relief goods, para maiayuda sa mga biktima kan kalamidad. Talagang dyan sa Rinconada area, kung magbaba ang C-130 duman sa Daraga International Airport or Bicol International Airport, dahil man tulos magkakabagtas going to Naga, at dyan nga ni sa Rinconada baha. Kung haliman sa Metro Manila, kung bahaan San Fernando, Milaor area, araw kang nangyari kan Bagyong Christine, hard life na maray na makaagi ang mga lunadan. So mayong problema ang highway from Partido area down to Naga. Yes, saka ang partido po kayo, mas kano sabihin mo po, halakaw po kami, hindi po kami binabaha. Hindi ko may mga tubig man, perang oras na baba na po yan. So, araw kang Rinconada, 2nd District, inaabot din pirang aldaw bago maghubas. Anong 7 aldaw po baga bago maghubas? Ang ibang mga barangay nga po baga? Madali pa nga kita mawaraan maski may mga gasolina, di po makaagi. Madali pa pong mawaraan na po itong gasolina. Kaya problema magkito, maski nagtatabang po ako sa iba, medyo limited man po sa samuyang pagtabang because ang gasolina is sabihan na kami kang gasoline station, paubos na po ang gasolina, so magtipid na po kamo. Tapos kung sa nang nag-eed ang pagtabangan ni Bula, nagtabang kami, Napwa, Bato, nagtabang, Milaor, Gaisa, ano po, so dakulon mga banwaan ang tinarabangan po kang mga taga-partido, ano po, nagbayanihan na di man po ininggay yung pagpapaluwas o pagpapasigat ni but definitely, ito mga LGUs na refrain na so present. Nagugulat kin sila, Bula, ano tayo hindi ang LGU kang Lagunoy? LGU kang San Jose? Amo,
nagkaigwa na po ning pagtarabangan na sana yan ang maging practice kang intirong mga liderato na pagsasabi mo digdi pag may kalamidad dapat iginigilid iginigilid mo ng anuman na mga politikang iyan. Ang intensyon yun na magtarabangan talaga. Bako ba nining paabidahan bida si Casey ora ko si Sai. Yes. Yung bida ang importante digdi is ang safety ng gabos na ng mga taga-Camarines. Okay. Congressman An Karamoan, Garci Torena, Lagunoy, and presentasyon basado sa 5 o'clock bulletin kan Pag-asa under signal number 5 na. Yes, namabati minangan ko niyan. Kaya ko niyan, pero mapuli naman mo na ako. Iyo po. Sige tabi, Congressman. Na kami. Mabalos pong maray sa oras and kung may mga importante pong informasyon na muya mong ipaabot sa publiko, magpasabot ka lang po, taganing ma-akomodar ta. Yes, thank you very much. Ed. Okay. Sige po, mabalos. Magatugang si Congressman Arnie Fuentabella kan Partido Area, hands-on dyan sa sayang distrito sa pag-asikaso kan gabos na mga local government units, sagod sa barangay level, tagani pong masiguro ang zero casualty sa bagyong si Pipito. Antas kan masunod na informasyon mga kasama. Okay. Andas kan na report ni Radyoman Elmerabad, nagluwas na po ang pinakahuring bulletin, ang Tropical Cyclone Bulletin number 25 kan Pag-asa. Ini po manunungod sa super typhoon na si Pipito. Issued at 5 p.m. Ngunyan pong alas 5 lang na pagkahapon. Asin valid for broadcast sagod pong alas 8 at siya na pagkabanggi. Ang super typhoon na si Pipito, padagos po na nagtataunin na dakulang peligro, threatening potentially catastrophic and life-threatening situation for northeastern Bicol region mga kasama. Sabi digdi kan Pag-asa, ang sentro kan mata kan super typhoon na si Pipito was estimated based on all available data including from Giwan, Lawang, Masbate, Daet, and Baler weather radars na nasa distansyang 120 kilometros na sana sumangan kan Virac, Catanduanes. Ang saya pong coordinates o para duman sa mga nagpa-plot sa mapa, ang coordinates ang unyan ni Pipito nasa 13.4 degrees north latitude, 125.3 degrees east longitude. Ang movement niya dahil po nagbabago, moving west-northwestward pero nagbagal ang sayang speed. Kasunod babaga nasa 30, nag-25, ngunyan mas nagbagal pa siya. 20 kilometers per hour na sana ang sayang rikas. Kaya medyo may delay sa pagdangadang kay ni o pag-abot man, pag-agi, digdi sa may lugar ta. Ang kusog ni Pipito sa ngunyan 195 kilometers per hour near the center, asin man ang gustiness nasa 240 kilometers per hour. Kaya classified na po siya as super typhoon mga kasama. Arin pong mga lugar ang yaon ng ngunyan sa irarom kan wind signal number 5 sa Luzon area. Ang bilog na probinsya kan Catanduanes na babanderahan po kan wind signal number 5. Siriman nakadagdag na ang mga banwaan kan Partido area na yaon sa northeastern na portion kan Camarines Sur. Kabali dyan ang Karamoan, Garci Torena, Lagunoy, asin man ang presentasyon. Ini pong apat na mga costales na banwaan kan Partido area, arog kan bilog na Catanduanes na sa irarom na po kan wind signal number 5 kan bagyong si Pipito. Ang sabi kan Pag-asa, very strong winds of more than 185 kilometers per hour and pwede pong ma-eksperensyahan sa masunod pang 12 oras. Kaya sa mga taga-Partido area, mag-preparar po, dinhulit na talagang mamatiyo din do dyan ang magusog na rapado kan duros na dara kan bagyong Pipito. Arin man ang mga lugar, anyaw ng unyan sa wind signal number 4. Uya po ang mga lugar na yaw na sa irarom kan wind signal number 4 sa Luzon area, Camarines Norte, Siriman and northern asin man southern portion kan Camarines Sur. Kabali po dyan ang banwaan kan Siruma, Tinambak, Angoa, San Jose, Tigaon, Sangay, anas iyan sa Partido area.
nakabali man ang Banuan kan Calabanga asin ang northeastern portion kan Albay. Kabali po dyan ang syudad kan Tabaco, Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, asin man ang Rapo-Rapo. So ang Calabanga po, yaon naman sa irarum kan wind signal number 4. Ang mga lugar man ayaw sa wind signal number 3 ngunyan sa Luzon, Pagararay, Polillo Islands, northern asin man eastern portion kan mainland Quezon, aro kan Banuan kan Calawag, Ginyangan or Ginayangan, Tagkawayan, Buenavista, Lopez, Quezon, Perez, Alabat, Gumaca, Plaridel, Atimonan, Mauban, Real, General Nakar, Infanta, Siriman, ang iba pang parte kan Camarines Sur. Ibang Banuan po kan Camarines Sur na day nabanggitan duman sa wind signal number 5 and 4, yaon yan sa irarum kan wind signal number 3. Kabali po dyan ang syudad kang Naga. Asin ang iba pang parte kan Albay, yaon man sa wind signal number 3. Siringman ang northern portion kan Sorsogon, aro kan Prieto Diaz, syudad kan Sorsogon, Gubat, Barcelona, Castilla, Kasiguran, Pilar, asin man ang Dunsol. Sa Visayas area, ang mga lugar man ayaw sa wind signal number 3. Eastern asin man ang central portion kan Northern Samar, aro kan Palapag, Lawang, Mapanas, Gamay, Lapinig, Katubig, Pambuan, Las Navas, Biri, Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Silvino Lobos, Lope de Vega, San Jose, asin ang northern portion kan Eastern Samar, aro kan San Policarpio, Arteche, Oras, asin man ang Hipapad. Yan. Ang mga lugar na yaon sa wind signal number 2, iyo po adiba pang lugar kan southern southern portion kan Isabela, aro kan Kalawang, Ginyangan, Tagkawayan, Buenavista, Lopez, asin nagkakaperapa. So sa Bicol, mga kasama, ang bilog na probinsya kan Catanduanes, talagang iyo po ang pinakaharaningon yan sa bagyong Pipito, kaya sinda, yaw na sa irarum kan wind signal number 5, Siriman, ang mga Banuan kan Caramoan, Garcio Torena, Lagunoy, asin ang Banuan kan Presentacion, Camarines Sur. Oras yan po, ipapahinanyog ta mismo ang report kan Pag-asa, gugunoon tayan, pigbasa ta lang ito pong bulletin ninda, pero pag pigpadangog mo itong mismong report kan Pag-asa, iyo man po yan ang data na iluluwas ninda. Aber daw, yaon sa linyang ngunyan ang saro sa mga pagiribata. RMN Tutok Bagyo. Yaon sa linya si Radyoman Elmer Abad. Maray na pagkabanggi sa imo, Radyoman Elmer. Radyoman Ed, SMED, maray na banggi sa imo sa mga nag-aantabay ngunyan sa DWNX. Kamang-kaba ang mga bareta po ngunyan nakasentro sa Catanduanes na kunhain nagpapandirahan ng tropical cyclone wind signal number 5. Kasi tama-tama, Radyoman Ed, may mga relatives kita duman. In fact, sa akong pinsan, first cousin na pali mismo, na nagpaabot man ka na informasyon na ang Diocese of Iraq bukas para sa gustong mag-evacuar sa mga pamilya mientras na nababandirahan na ng signal number 5 ang interong probinsya ng Catanduanes bilang pag-aandam sa posibleng paglamasa asin man paglandfall kan bagyong Pepito duman sa probinsya ng Catanduanes. Nag-anunsya kan Diocese of Iraq asin nili sa pamamayo ni Bishop Louis Oxiano na bubuksan ninda ang gabos kan sa inda mga simbahan sa probinsya tanganing gibo na evacuation areas. Asin ini para sa mga pamilya asin individual na gustong mag-evacuar bago pa man ang pagtama kang bagyo. Basado sa Diocese, kay ito pa man, pinagbubuksan na talaga ninda ang sa inda mga simbahan tanganing paramientas gibuhon na kanlunan o kaya evacuation center kan gabos. Bukas ang sa indang simbahan, anuman ang paniniwala asin reliyon kan mga evacuees. Meaning to say, dahil di ililimitar na gibuhon na evacuation center para sana sa mga Roman Catholic mga kan liderato kan Diocese kan Drac
sa pagi ni Bishop Louis Oxano na ligtas ang sa mga simbahan dahil manini sa location na kadaklan yaon sa sentro kan mga burubanwaan. Pinaging kami narman kaini ang gabos na magpangadyi para sa kaligtasan kan gabos dahil sa nagbabadyang bagyo. Okay, Radyo Man Ed, yan ang buti itong ipaabot mo niyan. Okay, Radyo Man Elmer, sabi mo kasi bago may mga relatives ka duman sa Catanduanes, sa sendong ulay-ulay, kumusta daangon yan? Ang kamugtakan kan panahon duman sa mga panahon na ini? Okay, Radyo Man Ed, may namamagtian ng paguram at itong unusual talaga na pag lamasa kan huyop kan duros, kakusugi. Pinaglalauman niya to na sigun nga ni nagja-jive duman sa pinag-anunsya maging ni Weatherman Mike Padua asin ka na pag-asa posibleng atya for midnight mamatian ini kakusugi kan sinambit ng maraot na kamugtakan ka na panahon. Alagad tama itong sinabi mo ko sumago na igwan ng mga baybayon na nakakamati na kaining daluyong o kaya storm surge na kung kaya ini ansaro sa mga pinag-iingatan kan mga nag-iirok o ng gayo ararani duman sa mga baybayon na Radyo Manek. Igwan na rin mga pagtapwakan darakulang alon sa mga tinampong harani sa kadagatan duman sa Catanduanes tabi Radyo Man Elmer. Mati na duman ang storm surge. Sa ngunyan pinagigibo man nga ni ispersos kam na local government unit kan probinsya ng Catanduanes sa pamamayon ni Gobernador Kua na mananggab magpumpa ka subago o biyanman ka sudma na mananggab magkaigwa ng evacuation sa mas mga salbadong lugar duman sa mga bulubanwaan, mga barangay kan Catanduanes o ng gayo ito nakahampang sa mga kustales o kaya sa kadagatan na Radyo Man Ed. Okay. So far Radyo Man Elmer, kumusta man ang sa imong mga precautionary measures ngunyan? Taram kung nag-recover pa kamo after kay itong epekto man kan bagyong si Christine. Totoo yan na Radyo Man Ed, talaga dahil mahali-hali itong phobia, itong stigma, phobia sa baha na kung kaya mientras na yaon ako sa residensya, itong mga mahal sa buhay, may mga makuapo kita na pinagtiripon ko na at nasa salbado ng lugar sa parong evacuation center na sabi rin mo sa nakantugang ko Radyo Man Ed. So yan ang kamurugtakan. Okay. So, ang importante, safe man, kamo tabi, Radyo Man Elmer, nakagibo na rin mga manirigong lakdang ngunyan na pagkahapon. Ayo, Radyo Man Ed, salamat sa mahal na Diyos. Arog kayan na naibugtak na sa secure na lugar ang mga mahal sa buhay o na mga saradit na mga aki. Dahil pa man nagayo sa Sudad ng Naga, nako kaya stay put no na kita digdi sa tuyang kinamumugtakan. Okay. Sige tabi, Radyo Man Elmer, nakontak niya to si Vice Governor Peter Kua kan Catanduanes, kakaulayon ta. Okay, salamat. Hali po digdi sa ilang street dayang Naga City. Ito si Radyo Man Elmer Amat. Tatak, Aremet. RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyo Man Elmer Abad sa imong report. Mga kasama sa oras pong ini, matatawanan kita ni bilog na paglaladawan ngunyan kan kamugtakan duman sa Islang Provincia kan Catanduanes. Na kontak ni Radyo Man Ed Espiritu si Vice Governor Peter Kua kan Catanduanes. Maray na hapon tabi sa imo Vice Gov Peter Kua. Maray na hapon tabi Ed, asin maray na hapon sa mga para dangog sa imong programa. Po, nasa DWNX naga po kita, Vice Gov. Sa ngunyan po, kumusta ang epekto kan bagyong Pipito dyan sa Catanduanes, lalong-laro na takamo na sa irarom na kan wind signal number 5 base sa pinakahuring bulletin kan Pag-asa? Yes po, Ed, actually kasubago mga 4 o'clock, medyo makusugon ang digdi. Ang paros, buda, uran.
Pero hindi pa ako sa San Andres, sa Harong, sa location ko San Andres sa Tanduanes. Medyo nagluya po ngunyan. Nagluya. Pero duman sa northern part of Tanduanes, ang mga report sa kuya po, medyo pakusog po duman sa northern part. Kasi nasa baba po eh. Iyo po. Okay. Ang bagyo po as of now dahil pa man nasa kadagatan pagiraray tabi, Vice Governor. Ang sayang distansya diyan sa indong lugar, mga nasa 120 kilometers east of Virac, Catanduanes. Dahil pa siya na kung malandfall man, dahil pa siya na landfall diyan. Siguro in the next several hours pa. Iyo po. Sige sir, go ahead. Ayun po Ed, based po sa report, ang expected na landfall po is 7:45 to 8 p.m. po, yung pinaka-landfall po digdi. So sa laog kan mga oras na yan, talagang makaka-experience siya kamunin mas grabe pa ang epekto kan duros niya. Ano po, may mga lugar na dyan na talagang namatayan na ni storm surge, tabi Vice Gov? Ayun po Ed, actually kasubang aga, pag high tide, grabe, so siguro nahilin niyo po sa news, storm surge, and sa ngunyan po, igwa naman po mga report na mga sa iba't ibang munisipyo po, igwa naman po mga report na storm surge sa iba't ibang munisipyo. Sa ngunyan po, tabi Vice Gov, pira ng mga individuals or pira ng familias ang pinag-evacuar na sa mga mas salbadong evacuation centers kan Catanduanes? Actually, Ed, wala pa po akong eksaktong data, no? Pero halos kadaklan po kang mga coastal barangay, talagang forced evacuation na. So bagong aga, si Ibahara po pa po mag-evacuate, talagang pigpirit na, nagdara na kami sakyan yung mga military, yung mga volunteers na po, pirit na po na kasi na mag-evacuate. Ang Catanduanes po baga, Island Province, bilog na probinsya under wind signal number 5 sa ngunyan, pero sa mga lugar po kanang Catanduanes arin ang talagang medyo nasa critical na kamugtakan ninhulikan bagyong ini. Base po sa tracking ng bagyo, ang pinaka-critical talaga yung northern part, yung Karamuran, Pandan, Higmoto and Baras, yan po sa northern taas po. Yun po ang medyo critical, at saka lalo-lalo na po naman sa mga coastal barangay. Okay. Opo. Sa sagunyan po, in place naman ang sendong gabos na mga heavy equipment dyan, parati bagang nagkakaigo rin mga landslide sa ibang lugar dyan sa Catanduanes, urog na paggrabe ang bagyo. Iyo po Ed, naka-ready na po. Actually, before the typhoon, nagpa-meeting naman ang council, and ready na po ang gabos ng mga kung ano mo, mga equipment, nakaipuhan, and yung mga tao po. Actually, duman po sa Kapitolyo, sa Operation Center, hali ako ng mga subago po, yung mga tao po, mga volunteers, siguro po mga 100 plus yun or more, may nag-arabot pa po. Naka-ready na po na anytime na kaipuhan mag-rescue, yaon po sila duman. Muna sa mga tao po, sabi-sabihan nila talagang mag-evacuate na, dahil na maghalat na magpa-rescue, magbaha. Minsan po, pagbaha na, mas difícil na po mapuntahan sila sa endang mga lugar. Okay. Sige po tabi, Vice Gov Peter, mabalos na maray sa oras. Kung may mga updates pa po dyan, feel free po na mag-contact sa Samoya or kami mismo ang ma-contact man sa imo. Yes po Ed, salamat po Ed, salamat, and good evening. Opo. Mga kasama si Vice Governor Peter Kuwa kan probinsya ni Catanduanes, ano. Yan. Si iba pang mga kamidbidta naman sa Catanduanes, apo dan tamandawat yan. Tanganing may ladawan ninda, kung ano na po ang kamugtakan ngunyan mismo naman sa Catanduanes. In fact, try na makontak ngunyan ni Radyo Man de Espiritu, mismong si Bishop Louie Oxiano. Tamay number kita ni Bishop Louie. Ramon ta daw kung baga kumusta man ang kamugtakan ni daduman ngunyan sa Virac. Ang simbahan mga kasama sa Virac, pagkatapos maging digdingan ni sa Satuya bubukasan para sa mga possible evacuees na maafektaran kan bagyong si Pipito. Haber daw, may dagdag pa kitang report sa ngunyan.
Yan, sa NX Tutok Bagyo, yaon sa linya si Radyoman Kevin Medroso Alba. Radyoman Kevs. Marina Banggi, sabi Radyoman Ed, sa mga parantabay na nakatutukon yan sa RFNDWNX sa tuyang emergency broadcast. Location niya ito yung kita ko niya sa Pagcor Multipurpose Evacuation Center. Kung saan paano natabi ni Radyoman na Ed na mga evacuees gikan ini Balatas alone, mga taga-barangay Balatas lang ini. Sa numero tabi Radyoman Ed ang Pagcor Multipurpose Evacuation Center igwanin na sa i-figure lang igwanin na sa 205 na individual yan tabi Radyoman Ed. Okay. 205 individual, kumpunido yan ka na sa 42 na pamilya. And Balatas National High School na yaw manig di sa Ranilang yan, magkatarayad lang iniyo. Sa 205 man, 40 pamilya man tabi yan Radyoman Ed. At ang Naga City Science High School, igwaman na sa 245 individual, kumpunido man yan nila sa 40 iunong pamilya. So nakalaw kita ko niya di sa laog mismo ka na Pagcor Evacuation Center. So far so good, okay man tabi Radyoman Ed. Naka-preposition si mga pagkakan. In fact, pagkabot sa IDO, nagtao na ni mga pagkakan para sa mga evacuees. Ang tubig, bastante. Pagkalog ta nga ni IDO, igwan ni mga modular tent tabi Radyoman Ed. Okay. Kung nahiling mo yan duman sa picture kang city government of Naga. Iyon na bagyan ang usong niyan. Maski sa mga local government units, arog na kayan ang mga tent na pigpapa tagani may dawa yaon sa evacuation center, somehow may privacy man giraray ang kada familia. Correct. So, kaulayin ka daw tabi Radyoman Ed. Sir Alan, sige. Sir Alan, Marina Banggi si Radyoman Ed po. Good evening. Radyoman Ed, Marina Banggi po. Ay, Marina Banggi tabi, Allen. Yes po. Sa kunyan tabi, Allen, pira nagabos an talagang mga familias or individuals na yaon dyan sa Pagcor Evacuation Center? Tabi, Radyoman Ed, sa ngunyan po, igwan na kami digdiyo ning around 235 na individuals. Kumpunido po ini ning 43 na pamilya. Pero po bako lang po ini tabi Radyoman Ed ang sakop ng Pagcor Evacuation Unit. At kabali po sa naka-annex po sa Muya, pati po ang Balatas National High School, pati po itong Science High School. Pati po bagas nakatahaw sa duwa. So ito pong overall camp management tabi kayan Radyoman Ed, digdi po sa Pagcor naka-atang. Naka-deputy po na camp managers ang sa tuya pong duwang principals kang Balatas National High School, Simpo Science High School, si Ma'am Rose Dimata, si ringman po si Ma'am Baby Ruby Laurente kan Science High School. Ini po tabi Radyoman Ed, si mga nanodanta ini, we're instituting these changes, mga nanodanta kanakaaging Typhoon Christine, especially in camp management. One, nabigla kita kang inot, ngunyan po, pigprepararan ta po si Arog kaining situation. Kaya po itong nakaatang po sa ng mga evacuation center is in particular Balatas, Science High School, Pagcor, gabos na po ini may modular tents, may hot meals po kay digdi, ready na po digdi pati po si mga tubig, pre-possession po yan sa gabos ng mga modular tents, pati po si tinda pong relief goods pag ma-decamp na. Gusto po sabihin itong ma-urulian na, ready na po yan sa mga evacuation centers digdi. Ini tabi Allen kada modular tent, perang individual man ang laog kayan? Depende tabi Radyoman Ed, igwa pong modular tent kapag mga aki ang kaibanan, nakakanigo po ang 8, nakakanigo po nga ang 10. Pero po pag mga Darakula, po mga 7 lang. Darakula, pero po igwa ang mga gineribo na paagi para po mas dakol kitang ma-accommodate. Igwa pong mga pamilya na willing man mag-iribahan saro po na si magkataraid man lang si mga nasarong compound. Kaya po minsan na ma-maximize ta itong 7 to 8. Minsan po nga ni 10 tapi ka pa sinagkakasaro si mga aki. Nga rin mas dakol kitang mga ma-accommodate.
Si idea tabi kay kanina tabi Radyo Man Ed, kaya may mga modular tents kita. One, si privacy, kag nasa camp management rules kaya tabi ini Radyo Man Ed, kaya pinipirit ko kang syudad na mabago na itong common practice katong evacuation, nagaro lang maharali, maduruman, maharali. Ini po may prosedimento na, may kung pwede po nganing predetermined na tangari kung naaandaman mi ta. Araw po kanini Radyo Man Ed nangyari sa Pagcor, arami na isay itong mga ma-evacuate na bedridden. Arami na po si mga ma-evacuate po na may stroke. May helang. So naandaman mi natabi sa Radyo Man Ed to the point na ito pong samuyang first aid team na yaon po sa mo naka-deploy, ready na po kang bulong nakaipuhan for the person na naka-evacuate po sa Muya. Araw po kaso bago pagkatapos ng mag-assessment, naaraman mi na may duwang aki na may kalintura. So si pamilya po pigpaduman mi sa puro-puro, no, tanganin da man sinda kumbaga itong hararan dito man sa first aid station ta, para mapainom ning tultol ning bulong from time to time. So araw po kayan si mga ginigiribong strategies to ensure po na mabawasan ito bagang paghandal katuya pong mga nag-i-evacuate po digdi sa mga evacuation centers. And size tabi Alan kaining modular tent uniform yan? Uniform tabi sa Radyo Man Ed, 3x3 po siya, 3 meters by 3 meters. Actually po 3 meters by 3 meters by 3 meters by 6 feet. Kaya po kaya magtindog ng sarong tao sa loob. Siguro saro sa mga dapat na ina ko lang kung pico practice na gawa na kita kan mga modular tent na yan, itong maging kumbaga trataron kan kada evacuee ang lugar na yan bilang harong man sana, meaning dapat mag-observe man gararay kan kalinigan. Tama tabi Radyo Man Ed. In fact, yan po si intindita. So bago po sa orientation. May orientation po kay tabi Radyo Man Ed na requirement sa camp management. Kaya po itong dahil po nag-aramay sinda naka-preemptive evacuation, igwana po ning inaapod na coordinate. In fact, kung aram nilinda kung isa ang mamintander kang CR, igwanang mamantander kang kalinigan, igwang makolekta ding basura. Iyan po community effort. Kumbaga kanya-kanyang pamilya, igwang inkargado. Maski po sa pag-insure na itong mga aki, dahil sige barangay-basay, igwa din po kaya ng mga inkargado sa pamilya. Igwa pong inkargado sa CR kang lalaki, CR kang babae, pagkolekta rin pagkuan ng kakanon, duman sa kitchen, na-arrange tabi Radyo Man Ed digdi sa tulutang evacuation sites. Although, dito po maiwasan, igwa talaga mga membro ng pamilya or mga evacuee na talagang kaipuhan pang i-orient na entero. Mapaintindi sa inyo si iniyo bako po ining garo baga dahil pasilidad ng gobyerno pwedeng gibuon maski kumbaga po dahil may kaibanan sindang kapwa man ninda evacuee, si respeto duman sa kapwa evacuee dapat yaon, pagtuninong, pagunto kung talagang pag turuninong na dapat, pag maituturog na dapat tuninong naman. So yan po si pig-insure ta. Kaya po ligi sa loob kang Pagcor, Balatas, and all other evacuation center po na city control, may curfew na tabi kami Radyo Man Ed. Anong oras nang pwede magluwas? Ano po ngunyan, nagpundo na kaming alas 6, talagang tinira na sa laog. Ngunyan po, pinapadalan ta mga aki ning TV, si cartoons para si psychosocial po yung mental health ng aki. Siyempre po, ninibago sinda sa environment na igwa sinda ngunyan, tama sinda sa mga harong ninda. So, iyan po ngunyan ang ginigibot para di man ma-traumatize ang aki digdi sa bagyo. So, may mga araw po kita kayan Radyo Man Ed na intervention. Base po duman sa checklist kang camp management guidelines na pigpaluwas po kang NCD RRMC saka po kang Department
Department of Social Welfare and Development. Alin na banggitan mo kasubagoan tungkol sa CR pag mantener kayan kadakulin mga nagsibiyada dyan na mga kababayan tang naghahanap nin mas safe na shelter dahil daw magkaigonin garo kakulangan sa mga comfort rooms dyan considering the number of evacuees na yaon dyan ngunyan. Actually, sabi, Radyo Man Ed, ang satuya pong CRs, comfort rooms po, is more than enough to accommodate po ini pong mga evacuita. Naka-standard tabi, Radyo Man Ed, ang comfort room sige sa PAGCOR, susog po duman sa capacity sa PAGCOR Evacuation Center. Iga po kita digdining iga po kita ning 10 na showers para sa babae, iga pong 10 showers para sa lalaki, iga po ning 10 na toilet para sa babae, 10 pong toilet para sa lalaki. Pero po dahil siyempre si lalaki, pwede yung nakatindog, di iga man ng urinal na 12 na urinal para sa male evacuista. So, iga po ning bastante po na puno po kanina na CR, gabos po yung nagagarana, maray po ang flow didikan tubig. Igwa po kita digdi sabi Radyo Man Ed ning cistern na kaya po mag-supply ning tubig sa mo for 4 days straight na maski po maputol ang MNWD line. Igwa po kaming cistern na pwedeng itong number of evacuista masustain niya itong water needs sa sarong evacuation center. Sa pag-inuman man po, sa inuman na tubig, dahil po every now and then po kaya dapat every 3 months ipinapacheck ni po ining tubig midigdi. And dahil pa po naluwas si bagong samong pina-check na tubig. Dahil po baga nagbagyo po bagang Christine, dahil taarap siya sa cistern di po, kung nadanyaran, para po maiwasan po ang anuman na hilang na waterborne diseases, nakapag-distribute ang tabi digdi Radyo Man Ed ng mga water bottles, mga kada po pamilya igo pong 10 liters of distilled water na naka-distribute po per area. Okay. Pag abot tabi sa drinking water, mayong problema tabi, Allen, sufficient ang ang inumo na tubig diyan. Yes po. Ang pasalamat bilang tabi Radyo Man Ed, kan nag-pre-register, nag-pre-register na sinda, natawanan taning proper information. Araw po kanina, magdala ka mong sa dinendong inuman na tubig, inuman na baso, kutsara, tinidor, o kaya po ngunyan, panghugas. O di ngunyan po, kanya-kanya sindang hugas, kanya-kanya sinda ning, takato po kang nag-aking Christine, si mga gamit niya sa opisina si gamit. So kulang si parahugas, so may problema. So ngunyan po kanya-kanyang linig. Okay. Kaya po dahil po problema si Satuya. Kanya-kanyang utensils palan. Yes po, opo. Okay. Pag-abot sa pagkakantabi, Allen, ano sinda tapig tatawanan ba sinda may hot meals ka mo diyan? Ano sarabay-sabay ang pagtaonin pagkakan sa mga yaon diyan? Naggibo tabi kami Radyo Man Eding schedule. Taso bago po sa totoo lang, amin niyo po ini, medyo na po na late itong panguntuhan. Nagkaurubusan po ning supply sa merkado. Thankful po kami duman sa partner na nakuatang supplier itong sarong kooperatiba na nakahanap ning paagi na late kami siguro ning 1 hour sa pagkakan sa panguntuhan so bago. Pero po ngunya nabanggi ining dinner, may kaming problema, naka-schedule na kami. Alas 5 nakapatao na po kita ng pagkakan sa ining sakop ng Science High School. Alas 6 po naka-schedule itong sa tuya pong Balatas National High School. Alas 7 man po digya sa Laogang PAGCOR National High School ang distribution po kan dinner. Pero po ang pagkakangkayan para rehas. Kung adobo po duman sa saro, adobo man yan sa gabos. Kung gulay po na kangkong ang saro, gulay man na kangkong ang gabos. So, dahil po may central kitchen po kita digya sa PAGCOR. Okay. Sagod, no arin sindatabi dyan, Allen? Actually, tabi, Radyo Man Ed, by practice, pag nagmaray na po ang panahon and safe na po magpuruli, pwede na po mapulion. Except, kung igo po kitang mga kababayan pa na halimbawa,
talagang totally damaged si Harong. Mayo man talagang uulian. Mauobliga po kita to accommodate them still. Pareha man tabi kato Radyo Man Ed nangyari sa Triangulo Elementary School na dahil alawigon nagkulpa si baha dyan sa Triangulo, almost 9 days na pig-accommodate sa evacuation center sa tuya po mga evacuee. So say man po kayan tabi Radyo Man Ed ang kumbaga period, pero po hopefully sana po as early as matapos po tulos ning po yan. Okay. Matapos po tulos itong itong makadikampos na tulos. Okay. Alan, mabalos na maray. Mayo na akong kahaputan. Ibabalik ta kay Radyo Man Kevin Alba. Thank you po, Radyo Man Ed. Thank you po. Yan si Radyo Man Kevs. Sir Allen Ariong Dangga. Ay lang sabi Radyo Man napungka bagat ng akig diyo. Napungka? Yeah. Siguro ang mga yaon dyan na aki bantayan man giraray na usto kan mga kan mga guardians, kan mga parents ninda. Tama. At mo bako man ang pigyan na ninda bako man itong kumbaga bako man leisure park, bako man party. May mga rules na dapat na masunod. Correct. So nangyari pala tabi Radyo Man Ed kayan, mayo na ng kumbaga itong forced evacuation. Nag-initiative na lalong-lalo na itong mga barangay di sa syudad Canaga na nakamatinin na pagbabaha. Itong may grabe pa si Pobia. Kaya 2 days before kaning haldaw na niyo talagang anaskan mga evacuation area hindi. Lalong-lalo ni sa Pagpor, Balatos National High School, Naga City Science High School. Napanood na ni mga evacuees. Pero pa yan duman sa JMR Coliseum na dyan nabibisitahon taman at iniba pa mga evacuation area hindi sa syudad Canaga. Pining Naga City General Hospital tabi Radyo Man Ed ang front buga ka ni mga salming itong mga truck ng SWM mo anas ito nakataraytay sa tubangan dyan Naga City General Hospital pumupanangga aramo anduros kung makusog baka magkapara sa ining salming kang Naga City General Hospital. Radyo Man Kev, sa na level kan building yaon ng mga evacuees sa ground, sa second floor kita sa second floor. Okay. Sa second floor kita. Okay, maligdi, may electric fan, maliwanag, may TV, organic ang sabi sa bago ni Radyo Man ni Mr. Allen Leon Dangga. And ang kada 10 iguan yung mga number mapo niya number 1, number 2, number 3. And siri punta daw ayun, masupok. Kasi dito kita sa bukas lang. Ilongtan na sitwasyon kasi sa tuyang mga kababayan ni sa Daugma. Isuyo na kita. Sige. Ay. Ma'am, kamusta ka may diyo? Okay, ma'am po. Sorry pa ka may di, ma'am. Bago lang po, sir. Balatas mga ma'am? Iyo, balatas. Ano po na desisyon na ito maglilipat na lang igdi? Natakot na po kami kang bagyong Christine na binaha po kami paliog. Arong po, bubong nilang nailin. Uy. Nandahil po dyan sa bagyong iyan, sina ako po na-stroke. Dahil na po, sina ko po na-stroke, na-stress siya kang pag bagyong itong si Arong mi po, bubong na lang nailin. Hanggang yun po ang ina ko dahil para pa-recover. Kasi po siya mo yan? Bako man po, dahil man po digiin ako, nasa po, City Hospital, dyan po na ibang hospital. Opo, yan dyan na lang. Pero po kami di, ma'am? Po kami, di ake ko, 2-4 po kami, tapos 2 pamilya po, tayo po. So ini, kanya-kanya na kamong bit-bit nin, nin kutsyon? Iya po, tamoya po, yan, darami po yan. Ulunan, tamong, kutsyon, darami po. Kamusta po sa sa Lao, bako mainit? May bako man po, may dara po kami, saka may durog din na po ang may dara po kami ni, yan, ceiling fan, tapos igwa pa po yan po. Makatulag si ma'am. Ini palang tabi Radyo Man Ed na modular tent. Ang atop-atop kay ni, ito bagang garot tamong, kubong, kung sain, igwang ceiling fan,
naglalagpas ang duros palaog sa modular tent. Kaya bako man mainit. Okay. Sige ma'am, ano si pangalan na po? Corazon Lizano po. Ano si pinili? Lizano. Ma'am, salamat. Lizano. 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 Okay. Thank you ma'am. Yan si ma'am na-interview tatabi Radyo Man Ed. So may parang problema sa sa kamugtakas sa yung mga evacuees. Pagabot na sa law kaning modular tent na nagtatagos saan duros tabi Radyo Man Ed. Pagabot may di sa luwas, gilagan na pating alambre at ara mo may mga evacuees na minsan nagluluwas pa. Pag hindi sa luwas, makusog na ang duros sa Radyo Man Ed, na dadawag mo yung duros na yan. Nagsisiwit na baga? Nagsisiwit na. So, pagkakita pala po dyan sa istasyon ta, dire-diretso di sa Pagcor Multipurpose Evacuation Center. Garo na tabi Radyo Man Ed, ghost town, ang interong syudad Canaga. Mayonin ano man na bihikulo ang naglilibot ang pero na sana katong pagabot sa emergency, si mga police, si Public Safety Office, si BFP, si Philippine Army. Kung may mga nakakaruluwas pa, siguro sa padikit-dikit, nagbabakal siguro ng kandila, nagpapasigurado. Pero as of 12 noon kasubago, nagpautob na ng curfew na syudad Canaga na nangahulugan na mayo na dapat na magluwas, lalong-lalo na si mga mapulbar pang magpasiring kun sa insenta Radyo Man Ed. Sa kunaro kayo ito makasabat naman na baha, tugod mandain na bakulang baha, si makusog na duros, delikadong maray sa yung mga kababayan. So yung muna tabi Radyo Man Ed, nakaulay ang camp manager kan tulong evacuation area, hindi sa Palatas Development Area, si Mr. Allen Rayondanga. Radyo Man Kevin Alba Tatak, RMN. Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyo Man Kevin Medros Alba, yaon po dyan sa Pagcor Evacuation Building sa New Balata sa development site sa siyudad kang Naga. Nakaulay po niya to ang camp manager na si Alan Rayondanga. Sa ngunyan, dyan po sa Pagcor Evacuation Center, iguana nila sa 235 individual. Ali po sa 43 na mga familyas. Pero sa Balatas National High School na designado man po bilang evacuation center, iguaman niya nasa 205 mga individual. Sa Naga City Science High School, iguaman ng 245 mga individual na nagsibyada dyan. Dyan po sa mga evacuation center na yan, urong itong nasa Pagcor Building, ang ginagamit dyan na dagusan kan mga evacuees, ipuan modular tent, alis sa national government. Nagtataonin hot meals, As in, may po ng problema pagabot sa mga nakakamati nin personal necessities na mga kababayan tangyaon dyan. Ninulit egwan nin 10 shower para sa mga babae, may 10 shower para man sa mga lalaki, may 10 comfort room para sa mga babae, as in 10 man para sa mga lalaki. Yan. Pero sa kadakulan kan mga yaon dyan at ginatos na po na mga nagsibiyadang individual ang yaon dyan, syempre bigayan, lalong-lalo na pagkakaaga. Yung magano kayo dyan, ang kadaklan dyan, pagkakaagang iyan, yaw na dyan si Call of Nature, yan. Sarabay-sabay na yan dyan. Magano lang, bigayan. Kung sinain, de yun to. Tangani pong gabos, makagamit kan fasilidad na yan, mga kasama. Ma-commercial lang kita kayo. Mahanap buhay lang muna kita. Then magbabalagos po ang emergency broadcast kan DWNX, mga kasama, para po sa Bagyong Pipito. Kami po nantabayanan sa DWNX FM 91.1 sa AM band 1296, asin nadadalan man live sa Samoy Apong live streaming, mga kasama. 2 days why is spaghetti, presyo ay friendly, bulsa mo ay happy. 2 days why is spaghetti, 2 days why is spaghetti. Sweet sarap at linam ng waiter ang quality. 2 days why is spaghetti, Saturday spaghetti, panalo ang family. 2 days why is spaghetti, 2 days why is spaghetti, 2 days why is spaghetti.
Para sa handaan, today's ang Y Spaghetti. Sulit sarap linamnam sa presyong abot kaya. Pagpabalik-balik ang hilab, pangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticone is the generic name of Cremeles. If symptoms persist, consult your doctor. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Base sa ang diet asin kulang sa pahingalo, pwede magkulang ang nutrients sa saro sa mga pwedeng maging resulta nin pagtaas tin blood pressure asin blood sugar, lower energy asin resistensya. Importante ang multivitamins na bako lang para sa energy asin resistensya, kundi para sa bilog na hawak. Mag-doctor prescribe Centrum Advance with proper diet and exercise. Ang Centrum Advance may over 25 nutrients na nagtatabang sa imong energy asin resistensya. Iba man dining lycopene, tabang protektahan ang puso. Potassium na nagtatabang sa normal blood pressure. Chromium na nagasusuporta sa normal blood sugar. Asin lutein, tabang sa salud kan mata with proper diet and exercise. Todo ang kayod mo para sa pamilya. Kaya atamanon ang bilog na hawak. Label prior to use. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Blessed day everyone. Ako po si Venus Ra. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako 4th runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Laging pagod sa trabaho at kulang sa pahinga? Ayon sa mga pag-aaral, pwede itong magsanhi ng kakulangan ng sustansya na maaaring magdulot ng alta presyon, mataas na blood sugar, pati paghina ng resistensya. Makakatulong ang pag-inom ng Centrum Advance araw-araw, kasabay ng tamang pagkain at exercise. Ang Centrum Advance ay complete from A to Z, tulong sa malusog na puso, normal blood pressure at blood sugar. Tulong din para sa energy at resistensya. Simula edad 20 pataas. This has been Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Centrum Advance para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan. Take Centrum Advance every day. Cellphone Plus Gold. Pa-check up ako sa doktor. May nakitang bukol sa abdo ko. O-operahan daw ako. May nagsabi sa akin na itry ko daw yung Santon Plus Gold. 3 beses sa isang araw ako uminom sa loob ng 2 buwan. Natunaw na ang bukol sa abdo ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Mabibili sa mga butika. Hali sa Nawa Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakteriyan. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. I'm Annette Ablan. Daming nangangailangan ng tulong sa panahon ngayon. Be ready to pray, be ready to care, and be ready to share to others. Tulong-tulong po tayong lahat. Pilipino para sa kapwa. Muli natin buhayin ang diwa ng bayanihan. Life in this challenging time must be secured by living in God's time. I'm Annette Ablan, a volunteer of hope because Jesus gave me hope. Buhay na buhay ang Panginoon. Accept, celebrate Jesus. Gumugunita kay Jesus sa araw-araw kasama ang MX3.
Aram nolido na po nilad 50 pataas, naguluyan na sa tiyang hawak, lao na pag mayong tamang ataman. Pwedeng maka-experience ng high blood pressure, high blood sugar, pati na pagluyan ng memorya. Nasaro sa mga pwedeng resulta, iwan kakulangan ng nutrients sa hawak. Manta nagkakaedad, kasabay kan exercise, asin pa ka din tama. Tabagan man ang bilog na hawak with multivitamins. Mag-doctor prescribe Centrum Cerba Advance. Ang Centrum Cerba Advance para sa 50 plus, suporta para sa enerhiya sin resistensya. Igamit na rin sobra sa 25 nutrients na ina-adjust ang level para sa edad 50 pataas. Like lycopene to help protect your heart, potassium nagatabang sa normal blood pressure, asin chromium nagatabang sa normal blood sugar with proper diet and exercise. Napatunayan man na nagatabang may improve ang memorya manta nagkakaedad with proper diet and exercise. Pag-edad 50 pataas, mag-doctor prescribe Centrum Cerba Advance daily with proper diet and exercise. Always read the label prior to use. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Cerba Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat unos, may kalakip na pag-asa. Sa bawat pagsubok, may bagong simula. Para sa mga SMEs, kooperatiba, korporasyon o power utility na apektado ng sakuna, naririto ang Land Bank Cares Plus program para sa inyo. Layunin ng Land Bank na matulungan kayong makaangat at makabalik sa normal ang inyong business operations upang matulungan ang inyong komunidad na makaahon. Ang Land Bank Cares Plus Lending Program ay maaasahang suporta para sa inyong muling pag-angat. For more details, visit the Land Bank Lending Center near you or call 02-8405-700 or visit www.landbank.com. Your future, powered by Land Bank. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. RMN Tutok Bagyo. Buwan na magkakasama, panagos-dagos kita kan sa tuya pong emergency broadcast digdi sa DWNX. Ninulikan bagyong Pipito. Oratyan po pala, papaunrahan ta ang kahagadaan kan iba ta mga parantabay na patugtugon ang himno kan sa tuya pong mahal na patron, Nuestra Señora de Peña Francia. Isimo kayo sa arog kayo ng mga rimalaso bagano. Araw kayo ni mga kalamidad, ang nagiging pusog na pigsasarigan kan mga kababayan ta,
Iyoan mahal na Diyos. Kaya nga ni baga sigan pangadji, iyo kita kan na orasyon parata, at nga ni pong isalbar kita sa anuman na katibaadan, ninhulikan kalamidad na ini. Kaya orasyan po, ipapadangog ta an himno kan sa tuya pong namumutan na mahal na patron. Para mientras ilawag ta daw an saro pang report, yaon sa linyang ngunyan si kasamang Rolly Gonzales, kasamang Rolly Maray Nabanggi. Maski na nga ni medyo maraot na ang sitwasyon digdi sa Pakol kasama Ed, Diyos Maray Nabanggi manggirari sa imo sa kasasatuyang mga parantabay sa satuyang ini special na mga paabot ng mga bareta sing obserbasyon. So bago kasamang Ed, bago pala niyan, nakakahali pa lang ang kuryente digdi. Nawawaran pa lang kaming kuryente digdi sa Pakol siguro mga 3 minutes ago. And then sa Samuya man na kinamumugkakan sa parte ini, makusog ng duros, nagsisiwit ng impero. Ang Samuya pating harong, imperong nakaatubang nagayo sa mayong kaharungan. Kaya open ang duros digdi. Tapos naman akong maglaag ng trapal sa likod, talagang garo binabayo ang ang Samuyang mga bintana sa kapinto. Kaya pinagkaganan man niya itong trapal na itong haibog. Alagad sa bagong hapon, kasamang Ed, dadagdagan ko itong dikit sa obserbasyon ni kasamang Kevin. Ito sentro, dahil ko aram si oras kang sa bago, kang order na mayo na magparalakaw-lakaw o magpara relibot-libot sa sentro. Alagad nakuha kang libuton ang mga kalye kang sentro, talagang darugos town ang Naga City, Subago. In fact, adakol kang nagpapanik buying ng gasolina. Pero duman sa sentro, ang bukas lang na gasolina sa Magsaysay na ining Shell, man itong yaon man sa Magsaysay na Petron. Other than that, mayo na pong ibang bukas na gasolinahan. Ini medyo duda ako na bad man nanggad kay paka tapos nin bagyo kaning kipipito. Ang nangyari, mayo talaga mabakalan ng gasolina. Kaya pinag-oportunidad naman niya ito ang pagbakal gasolina. Sa paglibot-libot niya ito, mayo yung mga bukas talaga, maski pinapay, maski butika, maski mga mall, tapos na mga tindahan. Nalagad, sa paglibot-libot kasarado gabos sa kasamangin. Sa paglibot-libot na igwang interview ko na may tindahan ni pinapay dito sa may Blooming Street, yan paliwas baga sa may Shell. And sabi ko, kung salamat sa ini niya akong pagtinda nindo, sulo-sulo niya ako kamong pinapayan na bukas. Ay sabi man nga rin sa ko, ano nga po sir, salamat man po nga niya ako medyo nga nibuhayan ako ng buot dahil ngunyan lang nga kami nakabawi-bawi inabot man niya kami baha sa may Blooming Street. Hindi na nag-route niya si mga makinami pati nabus sa mga gamit ay ngunyan pa lang po nga kami nakakagibong tinapay. Ay salamat man po niya ako, tamas po paano niya ako ang yaon sa yung pan-design na tinapay lang sa kakaisarong itong bread. Yan lang po ang yaon duman. Pero nagkakapiraman ng nagbabakal siguro dahil gayo ito bistadong gayo, dahil gayo aram na mabukas ito. Kaya maski pa paano, darda ko lang bagay na nakabakal kitang tinapay, samantalang sa mga darakulang tinapayan talagang kurlos-kurlos. Bihira ang tricycle, bihira, mayo jeep. Ang tricycle nagkakatira lang, basta ang mga naglilibot lang sa sentro, mga pribadong sasakyan. Yan ang satuyang na obserbaran sa bagong hapon. Duman man sa pagpatid ko kay Mrs. duman sa Bicol Medical Center, nakot manggirare ang tao kasi na ang piganti si Prapalaninda kaya duman sila matururog sa mood ng aldawan na gaya ni Pepito sa Naga. Ang sila matururog antisipasyon pala niyan kasama na kung sakaling mabaha saka dahil pwedeng magyan ng mga tinampo sa mga nagluluto man sa kasi mga ibang mga staff dapat siya ang duman para makapag-service sa mga pangangailangan mga pasyente. Yan po na ang satuyan na
observation report kasamang ED. Yan ang observation report sa Ciudad Ninaga sa mga kalye ay gwapang mga natadang basura. Alagad kumparado kan mga inok na aldaw, bakulang gayong niyan. Hindi na lang sa may Dayanggang, Blooming Street, yan sa parting Manon, may nagkakapira na sana, kakapasaling duman sa may Lerma, may dikit pang mga mga basura. Alagad, maski pa paano, nabawasan na talaga. So yan ang sa tuyang obserbasyon na kasamang ED. Iniman si Rolly Gonzales, Tatak, RMN. RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo, Radyoman or kasama nga Rolly Gonzales sa dagdag na informasyon sa saya pong paglibot-libot sa ibang lugar kan syudad Ninaga mga kasama. Bueno, para po sa mga naghahalat kan na official na report kan Pag-asa, ipapadangog tapo ang official na report kan Pag-asa basado sa bigba paluwas na bulletin kasubagong alas 5 nin pagkahapon. Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang latest sa dalawang bagyong minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. So unahin po muna natin si Super Typhoon Pepito na as of our latest analysis, huling nakita siya sa layong Duanes. So kung tutuusin, halos malapit na po ito sa kalupaan. Yung rain bands o outer part nitong bagyo ay nakakaapekto na ngayon sa malaking bahagi ng Bicol Region at ng Eastern Visayas. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin, umaabot sa 195 km per hour near the center, at gustiness o yung pagbugso ng hangin umaabot po sa 240 km per hour. So kung mapapansin natin, yung kanyang strength napakalakas po, 195 km per hour. Mapapansin natin yung kanyang strength napakalakas po, 195 km per hour. Mapaminsala itong bagyong ito, kaya nga't nasa super typhoon category. At base po sa ating signal, yung latest na signal na pinalabas po natin, signal number 5 na ngayon dito po sa Catanduanes maging sa northeastern portion ng Camarines Sur. Habang signal number 4 dito sa Camarines Norte, northern and southeastern portion ng Camarines Sur at northeastern portion ng Albay. Uulitin lamang po natin, signal number 5 sa Catanduanes at northeastern portion ng Camarines Sur. So meron tayong extreme threat to life and property due to Super Typhoon Pepito. Habang dito sa signal number 4, significant to severe threat to life and property. So balikan lamang po natin itong radar image na nakuha po natin sa ating Doppler radars, at nakita nga po natin yung rain bands nitong bagyo ay nakalapat na o nakakaapekto na sa Bicol Region and some parts of Eastern Visayas. Ito yung kanyang sentro po. So approaching po ito sa landmass at nakikita natin papalapit ito sa Catanduanes. Sa atin pong forecast, possible po na between 8 p.m. to 11 p.m. tonight ang landfall scenario, pero meron din pong increasing chance na ito pong mata ay bahagyang umakyat ng bahagya at hindi po siya totally lumapat sa landmass. But nevertheless, yung effect po niya dito sa Catanduanes, sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon, sa halos buong Bicolandia ay same lang o pareho lang ang effect, whether lumapat po siya totally sa Catanduanes o maglandfall o hindi po at tumaas po ng bahagya. So again, reminder po, same lang po yung kanyang effect dahil yung eye wall ng bagyong si Super Typhoon Pepito, pwedeng maranasan po yan sa Catanduanes at ilang bahagi ng Camarines Sur, Albay at sa mga dadaanan pa po nitong bagyo. Kaugnay dyan, signal number 3 naman ngayon sa Polillo Islands, northern and eastern portions ng mainland Quezon, rest of Camarines Sur, rest of Albay, northern portion of Sorsogon, eastern and central portions of northern Samar, northern portion of eastern Samar. Signal number 2 naman sa southern portion ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, maging dito po sa Bataan. At signal number 2 din sa Metro Manila, Cavite, Rizal, rest of Quezon, Laguna, Marinduque, rest of Sorsogon, Burias Islands, Antigua Island, central portion and
central portion of Eastern Samar, northern portion of Samar, and rest of northern Samar. So, paalala lang din po natin, baka may nagtatakang mga kababayan natin na signal number 2 ngayon pero maaliwalas yung panahon, halos walang nararamdamang sama ng panahon. That is because meron po tayong lead time na halos 24 oras pa po. So, posible po nating maramdaman sa ilang lugar ito, depende po sa pagtahak o sa pagtakbo ng bagyong ito, posible natin maramdaman yung sama ng panahon sa mga susunod na oras. So meron tayong lead time na 24 hours pa po. Then signal number 1 naman sa mainland Cagayan, rest of Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batangas, northern portion of Occidental Mindoro, kasama na ang Lubang Islands. Signal number 1 din sa northern portion ng Oriental Mindoro, Romblon, rest of Masbate, rest of Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, northern and central portions ng Leyte, northeastern portion ng Southern Leyte, northernmost portion ng Cebu kasama na ang Bantayan Islands, northernmost portion ng Iloilo, northern portion ng Dinagat Islands. Then signal number 1 din po sa natitirang bahagi pa ng Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, Biliran, northern and central portions of Leyte, northeastern portion of southern Leyte, northernmost portion of Cebu kasama ng Bantayan Islands, northernmost portion of Iloilo at northern portion ng Dinagat Islands. Okay, so sa track na ipinalabas po natin, again, halos consistent naman po yung kanyang track, especially yung cone of uncertainty natin. Lumiliit po siya as time goes by. Pero nakikita nga po natin sa cone of uncertainty, posibleng Catanduanes ang landfall area, or dito din po sa northern part ng Catanduanes, pwede din pong dumaan dyan ang sentro. So nakikita natin, natatahakin po nito basically ang eastern section ng Bicol, and then eventually po by tomorrow ng hapon o gabi, pwede po itong maglandfall sa between Aurora and Quezon Province. At tuluyan po nitong tatahakin o magko-cross at magtatraverse sa landmass natin dito sa Central at sa Northern Luzon base sa ating latest track. So ibig sabihin, itong lawak ng diametrong po ito, kapag tinignan po natin at sinundan po natin yung track, maapektuhan halos buong Southern Luzon sa mga susunod na oras, buong Southern Luzon including Metro Manila, Central Luzon, and some parts of Northern Luzon. Kaya meron po tayong pinapalabas na signal o tropical cyclone wind signal para meron po tayong reference kung ano po gaano kalakas ng hangin ang pwedeng maranasan po natin sa ating lugar. Samantala, narito naman ang ating rainfall forecast in the next 24 hours. So today hanggang bukas ng hapon, intense torrential o yung tinatawag natin na batindi hanggang sa halos walang humpay na mga pagulan ang pwede pong maranasan dito sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay at Catanduanes. So ang range po niyan ngayon hanggang bukas ng hapon, pwedeng maranasan itong ganitong klaseng pagulan, matindi hanggang sa halos walang humpay na mga pagbuhos ng ulan dahil kay Super Typhoon Pepito. Samantala, heavy to intense naman ang pwedeng maranasan sa Sorsogon, Northern Samar, dito po sa Quezon Province. At moderate to heavy, dito po sa Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Batangas, Marinduque, Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan, at Bulacan po. Kasama po dyan at maging yung Aurora. So, moderate to heavy yung kanaptaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan ngayon hanggang bukas ng hapon. And then, bukas ng hapon hanggang Monday ng hapon o Lunes ng hapon, posible rin ang intense to torrential na mga pag-ulan dito po sa Aurora, Nueva Ecija, Quezon Province, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Quirino, Benguet, at dito po sa Nueva Vizcaya, Benguet, Quirino, at sa Quezon, habang heavy to intense naman sa La Union, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Bataan, Rizal, Cavite, Laguna. At kasama po dito sa heavy to intense ang Camarines Norte. Moderate to heavy naman po, posible pa rin sa Camarines Sur, Batangas, Marinduque, Isabela, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur, Abra, Kalinga at maging sa Cagayan.
At para po sa mas detalyado na information regarding this, pinupost po natin yan sa ating social media accounts at maging sa website ng Pag-asa para po makita natin yung kumpleto na detalye tungkol po dito sa rainfall advisory po natin. So, again, paalala po natin, doble o triple ang pag-iingat lalong-lalo na sa mga low-lying areas dahil posibleng-posible ang mga pagbaha, even yung mga pagguho ng lupa dahil sa tindi ng mga pag-ulan na pwedeng dala po nitong si Super Typhoon Pipito. Samantala, narito naman storm surge warning na ipinalabas ng Pag-asa. Ngayong alas 2 po ng hapon, so makikita nga po natin yung more than 3 meters na wave height ay pwede pong maranasan sa halos buong Catanduanes, sa eastern coast ng Camarines Sur, eastern coast ng Camarines Norte, at sa ilang coast pa po ng Albay at Camarines Sur. Maging dito po sa parting ito sa may Dinagat Islands, more than 3 meters, posible po yan. And then dito po sa coast ng La Union. Habang yung 1 to 2 meters, posible po yan sa eastern coast ng Isabela, eastern coast ng Aurora, eastern coast ng Quezon, at dito sa southern coast po yan ng Calabarzon, dito sa may part ng Masbate, at sa northern and eastern coast ng Eastern Samar. Ito din pong storm surge warning, pinapalabas o pinopost at ina-upload din po natin yan sa ating social media sites at maging sa ating website para po sa mas detalyadong impormasyon. Samantala, ito din po ang yung tinatawag natin possible flood height due to 3 meters storm surge height. So, for Quezon Province, sa areas po na ito, posible po yung 3 meters storm surge height o yung daluyong dito po sa isla, sa part ng Polillo Islands, sa eastern coast po ng Mauban, Quezon, dito po sa Pagbilao, sa Padre Burgos, Lucena City, posible din po yung storm surge o inundation dahil sa storm surge o daluyong. So para po makita po natin yung detalyadong information dito, nasa website at nasa Facebook page at Twitter accounts, X accounts din po natin ito. Yung Catanduanes, possible flood height due to 3 meter storm surge height ay dito din po sa Panganiban, dito po sa Viga, Gigmoto, Bato, at maging sa San Andres. So ayan, visit our website and yung ating Facebook page din po para makita natin yung detalye at kung anong mga specific na municipalities o lugar. Samantala sa Northern Samar, dito po mataas din po yung tsansa ng inundation or nadulot ng storm surge na almost 3 meters height. Dito po sa San Policarpo, sa Lapinig, Arteque, at dito po sa Sulat, San Julian. Okay, ito po'y karagdagan na information, yung ating high tide for today. So, in-include po natin yung 5 p.m. onwards. So, makikita natin for Giwan Eastern Samar at 5:59 kanina, halos 0.94 meters yung taas po ng tidal height natin. At sa Catbalogan Samar naman at 11:15 later on ay 1.92 meters. Sa San Jose Northern Samar sa 5:15 p.m. ay 1.35 meters. Sa Bulan, Sorsogon at 10:50 kanina or mamaya na gabi, 1.51 meters. Sa Legazpi City, Albay, 1.69 meters. Mamaya or ngayon po yan, 5:28 kanina. Masbate City, 10:46 p.m. later, 1.93 meters. Sa Jose Panganiban, Camarines Sur, 1.78 meters. Pasacao, Camarines Sur, 2.10 meters. At sa Vera, Catanduanes, 5:30 p.m., 1.65 meters. So ano po yung kahalagahan ng impormasyon na ito para po maintindihan natin na high tide po sa mga lugar na ito. So eastern coast po ito ng kung saan ay nakataas ang ating mga wind signals. So high tide na po siya yes, high tide na po siya, tapos meron pa po tayong threat of storm surge. So may additional factor po ito kung bakit we're expecting yung mas mataas na alon at mas mataas na banta po ng storm surge sa mga lugar na ito.
Okay, yung gale warning po natin nakataas din dito sa Catanduanes, northern and eastern coast ng Camarines Sur, Camarines Norte, eastern coast of Quezon kasama ng Polillo Islands, northern Samar, Aurora, Isabela, eastern coast of Cagayan, eastern coast of eastern Samar, sa Albay, Sorsogon, Dicao at Burias Islands. Ibig sabihin, dahil napakadelikado po ng lagay ng karagatan sa mga lugar na ito, maalon hanggang sa napakaalon. Okay, update naman po dito sa isa pang bagyo na minomonitor din natin sa loob din po ng ating area of responsibility, si dating tropical storm Ophel na ngayon po ay tropical depression na lamang. So humina na po ito. Huling nakita ito sa layong... So ayan po ang pinakahuring weather report kan Pag-asa, pigisyo kasubagong alas 5 din pagkahapon mga kasama. Sa mga lugar na epektibo na ang high tide, pagkatapos medyo harani pa sa mga kostales, magmaan po kitang marayano ta delikado. May additional factor sabi nga ni Kayan kan Pag-asa. Ninuhulit na sa irarom na po kan wind signal number 5 ang Catanduanes sa sidman an apat na banwaan dyan sa partido area, namely an Caramoan, Siriman an Garchitorena, pagkatapos an Lagunoy, asinman an presentasyon ang sabi kan Pag-asa, igwa kang inapod na extreme threat to life and property mga kasama. 8 p.m. to 11 p.m. ang possible landfall duman sa Catanduanes. Pero dinhulit na nagtingag-tingag po ang bagyong Pipito, pwedeng mayong landfall sa dawa sa northern tip kan Catanduanes. Alagad, ang sabi po kan Pag-asa, the same effect ang mamamatean ninhulit laog nga ni sa destructive wind ang probinsya kan Catanduanes, asin man ang mga lugar dyan sa partido area mga kasama. RMN Tutok Bagyo. Dagos-dagos po kita kan sa tuyang emergency broadcast sa bagyong Pipito. Digdi po sa DWNX mga kasama. Ma-station break lang kita. Asin pagkatapos kaya ng report, halik ki Radyoman Paulo Papa. Maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Ang oras mo niyan magkakasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM Band 1296 alas 7:02 nin pagkabanggi. RMN
RMN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Ilaw tinawang report, halik kay Radyoman Paulo Papa, maray nabanggi Radyoman Paulo. Ngayon nabanggit natin Radyoman Ed, siriman sa gabos sa mga nagantabay. Ang sa tuyang lokasyon ngunyan, digdi sa opisina kang Naga City People's Council, digdi sa JMR Coliseum. Kung hain, mapig-target digdi na isirong ang nasa 300 na pamilya, kumpuesto ng nasa 1,000 tapos 200 na persona. Sa tuyang mga kaibahan ngunyan, si Mr. Bel Nacor, ang Executive Director kang Naga City People's Council, siya itong enkargado como camp manager kay ng JMR Coliseum, pigagamit ko niyan como saro sa mga LGU operated na evacuation centers durante kay ng panalamasa ni Typhoon Pipito niyan. Sir Bel, maray na pagkabangi po sa imo sir. Si Radyoman Ed po yaon sa ibong na linya. Kumusta po ngunyan ang kamugtakan kang JMR Coliseum? Si kakanan po kang mga evacuate as in turugan. Kumusta po sila ngunyan sir? Maray na banggi tabi Radyoman Ed. Ang kamugtakan po ngunyan kan evacuation center digdi sa JMR Coliseum. Gabos po na evacuate sa digdi. Primero naghahali ini sa tulong barangay. Pero actualmente ining JMR para lang kuta sa duwang barangay nakadesignar, barangay kan Triangulo as in barangay kan Lerma. Alaga durante ka nagrelipat po si ibang evacuees, may ibang barangay na napadpadigdi, so data naman po sinda pwedeng isubol sa iba kaya inako sa digdi. Sa ngunyan po igwa kita nin evacuees from Triangulo na inaabot na sa sa Triangulo 156 na pamilya, komponido ini kang 784 individual. As in sa Lerma po igwa po kita ning 89 pamilya na komponido maning 412 na individual. So as of 3 PM po ini kasubago. Ngunyan po ang sistema digdi, tinawan tasin inorganisar ta ang mga volunteer na hali mismo sa mga evacuees. Tinhuli ta masakit mag hiro na ang gamit lang si manpower kay di mga volunteers sa kadakulan kanyaon digdi. Kaya po si mga volunteers binarang-abangan ta ning mga obligasyon. Igwa duman na papasunod kan peace and order, duman sa kalinigan, atin na pag mamantiner na mayo ni nagpaparabaray-basay ng mga aki sa luwas, atin duman sa pagkakan. Kaya po kung mahihiling nindo digdi, kadakolig na nagruluto puro siya mga volunteers. Kung yan aldaw nagpreparar kan mga kakanon, iyo po sa mga taga-Triangulo. So sa aga po ang mapreparar man kan mga kakanon si mga taga Lerma man. And ako lang bagay po na ang sulod kanaga, amay pa nagpadara digdinin mga supplies ni nalulutuon na nakakanon. So amay pa sila nakapagpasaod, siring man kan mga gagamito na lutuan. So kaya po naging mabilis si proseso nin pag-preparar. Alam may mga minor na ano man kita, mga issues na nasabatan and tulos taman iyan na nasimbagan. Kumusta po ang comfort room digdi? Mayo man pong problema sa supply po ng tubig para po duman sa mga evacuees na igwa po ng mga po pong personal. Opo, daiman kagayon ni ang sitwasyon kan sa tuyang comfort rooms kasi iba medyo medyo barado pa, lalo si flooring so medyo barata pa. And may kadipisilan kita digdi sa supply ng tubig dahil siguro maluya ang pressure kan tubig digdi. Kaya maluya ang bulos. Alagad ito bagong aga, mga bandang alas 9, si Bureau of Fire po nagpadaralig din ng truck at nag-supply ng tubig. So kaya si mga drums na panuan man po. And ngunyan, mayo man kitang natabatan na dakulao na problema. Ang Radyoman Ed sa mga iba pa pong mga kapo. Okay, mabalo sa imo Radyoman Paulo. Good evening ki Mr. Nacor. Sir, afuara kan hali sa Triangulo and Lerma, sa pang barangay hali, ano bang mga nagdakit dyan sa JMR Coliseum? Igwa po kita digdining hali sa Mabolo at hali sa Sabang. Pero mga ano lang po yan, nabibilang lang sa Muro.
actually sa Sabang saro man sa ng individual. Okay. Sa Mabolo kundi ko napapasala nasa 6 or 7. Ano po ang sedang pigdadagusan dyan na pwedeng turugan, arugman kan duman sa sa Pagcor Building, itong inaapod na modular tent? Ay, ipo tabi, Radyoman Ed, may modular tent digdi. Okay. Actually, may palpitang modular tent digdi na nasa 120. Ining modular tent, pinagtaotang prioridad para duman sa may mga sadit na aki, sa may mga nagpapadudo, so may kakundian, senior citizen na sin may mga ilang. Binangatap nitong 120, 60 yan inalukarta para sa Triangulo, as in 60 man para sa Lerma. Si mga evacuees na nagralaog na dai na makakaokupar kang modular tent, kinulukarta na lang po sinda duman sa mga bleachers digdi sa Coliseum. So ito pong dahil na pwede kulang ang modular tent, yaon lang sinda sa sa bleacher. Pero arigla naman po ang kamugtakan ninda. Bako man po arugang kagayon ng kamugtakan, sabi mi nga ni mayo kita sa normal na sitwasyon, kaya sabi mi magtyaga-tyaga na muna. Okay. At sinigurado tama na safe sinda, day mababasa, at hindi man magkakaigwaning ano man na katibaadan para sa indang seguridad. Siguro inipan dapat na i-work out kan LGU naga magkaigwanin na mas dakol pang mga modular tent anaro kay ning kalamidad tabi Mr. Nakor, power utro sa naman baga. Iyo po, power utro ini hanggat da ita nasisimbagan ang mga dati ng nahiling sang mga problema. Pero sa practical man na sitwasyon, kung modular tent po ang gagamitin ta, requirements sa tuya itong flat na lugar at mahiwas. Kumpara kaining mga iba-ibang mga limbawa mga lateral or slant, minsan na ma-maximize taman niyan. So yan sana magiging challenge sa kung modular tent gagamitin kay kuhan daw mahiwas talaga. Sige, mabalos na maritabi Mr. Nakor. Opo, mabalos man po kasamang Ed. Radyoman Paulo. Si Mr. Bel Nakor, ang Executive Director kang Naga City People's Council. Tapos siya naka-assign as camp manager digdi sa JMR Coliseum. Nasa ngunyan po sir, tama po 1,200 ang individual po digdi or naglampas po kita duman? Tama po, nasa kita 1,200 hindi ko lang ako sa eksakto. Okay. Basta yun na po ito si naging target amin din na namit man po so expectation na expected na arrival po kayong mga evacuees digdi. Iyo po, in fact may na-accommodate pa kita na na bako man talaga expected na yaon digdi. Kaya nagkagayunan dahil si Syudad Canaga po coordinated si mga paghiro. Halimbawa, kung bako siya digdi, naabot na si limit, refer na po siya duman sa ibang evacuation center, halimbawa duman sa community college, at so school lang po baga dyan sa may Naga City Subdivision, si Jose Rizal. So duman na po sinda refer. So kaya, bako difficile ang pag-mobilize kan mga tao. Inulita may mga rescuer na naka-standby digdi, may mga PSO, may police, at may medic group volunteers na yaon digdi mo dyan. Ayan, mabalos na maripot. Sabi sa mo, Sir Bel Nakor. Yan tabi, Radyoman Ed. Okay, paghali mo dyan tabi, Radyoman Paulo, mag-proceed ka daw, taharani man lang dyan sa Bicol Central Station, Sige tabi, okay, sige. So, yan, ang sa tuyang naging dugang na report, dagay kan digdi sa tuyang location, Radyoman Paulo Papa, Tatak, RMN. Radyoman Report. RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa Radyoman Paulo Papa sa kadagdagan na report. Haliman po dyan sa JMR Coliseum, nakaulay si Bel Nakor, ang in charge sa mga nagdakit dyan na mga kababayan niya to from Barangay Triangulo, Lerma, igwanin from Mabolo, asin may sarong individual from Sabang kang Naga. Sa Pierdakan, Virac, Catanduanes, grabe ang
rapas kan alon makusog ng maray. Aber daw kung nasa linya pa, i-try ta kung nasa linya pa si Ina Vargas from Virac, Catanduanes, sobrina ini ni Mrs. Ina Marinabanggi, yaong ka pa dyan? Uy, mayo na. Apo di daw tabi, gararay, Radyoman Ed, mas maray po makakuha kita nin additional pang info, hali mismo duman sa Virac, Catanduanes, pero sabi ka nag-text sa Satuya, grabe na po ang darakulang alon sa Pierre kan Virac, Catanduanes mga kasama. Good evening pala ki Ian, Nebrasley kan IMJ Interactive dayuan katuwang nyato ngunya na pagkabanggi. Abar daw yaw na sa linya si Ina Vargas. Ina, maray na banggi sa imo. Ken. Si Saini. Hello, si Ken. Si Ken. Okay, ay Ken, maray na banggi. Si Ken tuwagang ini ni Ina Vargas. Yan. Si Ken, sobrino man ni Mrs. Ken, yaon kang dyan sa Virac. Yes po, Dito Ed. Kumusta? Ano ang talagang kamugtakan dyan sa mga oras na ini sa Virac, Catanduanes? Sa ngunyan po mismo nagbabago-ubo na po si Pepito, nagpapamati na. Nagpapamati. Pero maghapon po. Okay. Maghapon daing gayo. Pero ang dagat medyo nagkusog tsaka nag-overflow na sa spillway ning boulevard. Ayun mananggad, may nahila akong video kasabago na ito nga ning sarong motor inabot ta kan storm surge duman sa boulevard sa Virac. Opo. Pero sa as of now, ngunya nagpupuo na po magbago-ubo ngunya si Pepito Ligdi. Iyon na po nagpaparos ng maray. So sa oras na initabi Ken, magusog na ang Doros. Although ang sabi kan Pag-asa sa pinakahuring weather bulletin kasubago lang, mamamati ang dangintero ang bagyong Pepito 8 p.m. to 11 p.m. dyan sa Virac, Catanduanes o dyan mismo sa northern tip kan Catanduanes. Iyo man po ang aram, iyo man po. Pero ngunyan iyo na po nagpupuo na po siya. Dahil may aram kung may makusog pa ini by 8 p.m. to till 10 p.m. Pero sa ngunyan po makusog na po siya. Ano ang duros tabi Ken na nagrarapado dyan? Consistent as in intense na maray? Pabugso lang po siya, pabugso lang po. Minsan nagluluya tapos biglang mapusak na naman po, tapos maluya na naman tapos mapusak na naman po siya. May kasabay ining may kasabay siyang magusog na uran? Alay man po, medyo maluya ang uran, so paros lang talaga medyo makusog. Okay, kulang ang uran pero magusog ang doros. Iyo po. Dawa kasubagong aldaw pa mayo nin na magusog na uran dyan? Medyo kusubagong hapon na inot po ning dikit so uran. Nag-uran ning medyo makusog-kusubago, pero ngunyan na habang nagpaparos, medyo maluya na po ang uran, pero makusugo na po si paros. May kuryente pa dyan ngunyan sa Virac? Na po, since 2 p.m. pa po kami mayong kuryente. Entire Virac or entire Catanduanes mayo ng kuryente? Entire Catanduanes na po. Entire Catanduanes. Opo, total shutdown na po. So kumusta ang mga preparasyon dyan kan mga taga Catanduanes, tabi Ken? Aram kong bako naman nini ang primerong bagyo na nagtama dyan. Kaso 2 days ago pa lang nagpe-prepara na po, ligdi hanggang ngayon po. Preparado na, naghahalat na lang kami maglipas lang ining bagyo. Tapos literally tilog na naman girate. And ano ang tabang dyan kan provincial government o kan mga LGUs like Virac sa mga residentes? As of now, may mga Hello Ken? Medyo napuputol-putulan sa imong signal. Yan. Sige, go ahead. Hello Ken? Medyo hard up sa signal na sa later part kan sa moyang ulay-ulay. Anyway, hello Ken. Yaong kang ngunyan sa lawag kan sa imong harong.
Sa uncle ko po, nag-evacuate po ako dumakay sa Sarong, medyo harali sa dagat. coastal area. Oo. Sa dagat, kaya nag-evacuate ako, naglipat ako ng Sarong po ng uncle ko. Para medyo safe man. Iyo. Kalokal ko lang sa Harong para safe man po. Gabos man garong maganda sa coastline kan Catanduanes, talagang nagpasiring na sa mas safe na lugar. Opo. Yan o, nagpaparos na makusog. Iyo, nadadangog ko. Ang rapado, ang hagubuhub kan duros dyan sa side. Yan po. Yan o. Iyo mananggad. Iyo po. Okay. Okay, sige Ken, mabalos na maray and ingat ka mo dyan sa Virac, Catanduanes. Apo. Thank you po. Yan. Sige po. Mabalos man na maray. Yan, nakakuha kita nin talagang aktual na informasyon. Hari mismo duman sa Virac, Catanduanes, nakaoreta si Ken Vargas, sobrino ini ni Mrs. Aki kan sa iyang first cousin. Yan. Salamat sa iyo mo Ken. Ali mismo duman sa Virac, Catanduanes. Sangunyan po, sabi ni Ken, na mamatay na ang rapado kan duros na dara kan bagyong Pipito. Pero bakong gayong as of now, base mismo sa report ni Ken, bakong gayong kakusugi ang uran. Talagang more on duros. Idi pong bagyong Pipito, mga kasama. Radyoman Report. Abar daw, balikan niya to ang linya ni Radyoman Kevin Medroso Alba. Radyoman Kevs. Radyoman Ed, maray na bagigiraray. Alat ka. Bago ka mo nagtulak paluwas ka sa bago na Radyoman Pipin, nagpansit ka na? Ay, nakaduwang loob niya. Mainit-init pa pati May tinapay pa. May tinapay pa. Kaya perte may energy. Pag medyo nagutom-gutom, balik na naman digdi. Iguan ang sinabawan digdi. Yan. Sige. Location niya ito tabi Radyoman Ed. Ayaw kita ko niya digdi sa Bicol Central Station. Pero kung niya pertinan, bagunas kan oran sa syudad kan naga. Talaga mayo ka ng mahiling na man at vehikulo na nagpapasada pa sa presente. Pag si Riptag nakakordon na kayo ni Tabi Radyoman at may mga barricade na hanggang ka na like darabaning main entrance kan Bicol Central Station. Di ba sa may mga pwesto bagay diyan, higo na magtitinda ng burger, may donut, o may barikada na Tabi Radyoman at di ka na pwede makalaog. Sa pagpaparata na ito sa laugan na Bicol Central Station, mayo makitang nahiling ng mga stranded na mga pasahero sa presente. May mga bus sa laog, pero yung bako ini si mga bus na normally termitang nahiling araw daw. Siguro si iba nagpasiguro naman kung sa terminal Tabi Radyoman na siguro mga nasa lagpas man siguro ining 10 ini mga bus na yawon sa Bicol Central Station. Sir, okay, bawal na akong authorize taonin na impormasyon. Duman daw kita sa balyong site Tabi Radyoman baka yun duman basta sa to yung mga kababayan. Ito kayo duman, di mo matanaw itong hindi ba sa site ka biyaheng Manila. Tumpig duman ang pwesto si mga biyahe itong partido asin Rinconada area, asin Legazpi, hindi man sa Sarong side. Yun na ini si biyaheng Metro Manila. Sa ngunyan, nakasarado na ini yung gate and talagang feeling ko Tabi Radyoman at may stranded na pasahero ngunyan sa logan ng Bicol Central Station. Ang mga pwesto igdi na naging biktima man kan bagyong Christine, anas naman nakasarado pati ang mga opisina kan mga bus companies ani babaga yesterday pa sana day naman nagsarado na day na nag-aako nin mga paserong reserve din ticket o kay mamakuha ng ticket Tabi Radyoman at pabiyahing Manila. Ngunyan nga ni baga pagapodan kan LTO
Land Transportation Office, LTFRB, na si mga mabiyahing Manila, mabiyahing Bicol na sarungan sa mga agihan kan na bagyong Pipito, pinagde-discourage sa pagpasiring o pagbiyahe. So sa ngunyan, mayo makitang nahiling ng mga stranded na mga pasahero. Siguro ang naanas sabi ni Radyo Man Ed, epekto na kay itong bagyong Christine, kung saan naanas nga ni kan mga kababayan niya to, nakanood naman daw paano. Until now may takot pagiraray, kaya dahil na kinusong pa, nagsunod na sa pangapudan kan gobyerno lokal kan na kasin iba pang LGUs. Pagabot sa tubig bahata di Radyo Man Ed, iling mo ini yung bagyong ini yung si Pipito. May duros pero kulang man ang uran. Bako siya itong uran na dagos-dagos baga. Bagong araw kay itong kay Christine. Oo. Itong kay Christine talagang heavy to intense si uran kay ito. Saka consistent pati. Iyo. Ini minsan makusog, maluya, tapos mawawara. Kaya pwede kitang makakonclude na kung baha ang pag-uulayan, baka dahil mangyari. Kunyari di sa Siyudad Canaga as in nearby municipalities, huli kay niyong bagyong Pipito. Pero kung duros ang pag-uulayan, dadawag mo talagang medyo makusog-kusog dati Radyo Man Ed. Imagine kung ano pa ang mas namamatay doon, manaro ka itong nakawalay mo from Catanduanes. May video kita na hilimpig Sydney pading Radyo Man First Pauso, abanang kusugan na duros dati Radyo Man sa probinsya kan Catanduanes, as in dyan sa may parte kan na Sorsogon. So may mga padikit-dikit na nahili na lakaw-lakaw tabig di Radyo Man Ed, may mga kaakian. Siguro pangapuda na lang sa mga magurang, antabayanan sa mga aki, at ang gobyerno lokal Canaga, even ang iba pang mga karatahit na munisipyo, ang kamautan zero casualty. Mayunin Magadan, mayunin Mayrito, kaya dapat stay home lang tayo Radyo Man Ed. May kuryente ba dyan sa Bicol Central Station, Radyo Man Kebs? Igwa okay. Na kuryente. Si mga naagyan ni igwa pa din pero lumaga sa report kang sa tuyang si Mr. Rolly Gonzaga sa Fakultad de Radyo Man Ed, dyan na mga Dagos, mayo naman yung kuryente. Na-update man kita sa presente. Kaning chat ni Kuya Bong Baraga, brown out na itis pagul. At nagpapasalamat man tayo Radyo Man Ed na pag-cover ta kay niyong bagyo. Unya mas nagkukusog na anuran di sa Siyudad Canaga. Iyo, mga ano pa yan, midnight up to early morning of Sunday, Radyo Man Kebs digdi sa Satuya. Ta sabi nga ni kan Pag-asa, mga 8 PM to 11 PM an kumbaga pinakaharaning distansya niya na duman sa Catanduanes, probably may landfall pwedeng mayo tanang tingag-tingag ngani. Alagad dawa-dama yung landfall, the same effect an mamamatean. Ta laog-laogan man sa inapod na destructive wind, sina rain band nasabing lugar kan Catanduanes sa bagyong Pipito. Correct. And abiso tabalan tayo Radyo Man Ed sa mga may plano pa magluwas dyan, dahil na magpulbarta sa obserbasyon mayo naman bukas na mga establishment. Mayo na. Si mga may plano mag Saturday night diyan. Oo. Dapat ginibo ng Friday night kasubanggi. Oo. Baka may plano magbakal tinapay pa, bulong. Ay mayo na tayo Radyo Man Ed. Sarado na mga butika. Mga karinderya, tararado na taanot maninit pa siguro. Ara mo talagang grabe man si Pigwalat na na trauma saka si stigma kan bagyong Christine sa Naga. Including ini yung mga gasoline station, mayo na din yun na bukas mo yan. Kaya sa to yung mga kababayan, stay home na lang. Dahil na pumirit na magkaluwas, tama yung mga mong aabutan sa Siyudad Canaga. So kita tayo Radyo Man Ed, padagos sa mga COVID, iba na bilog ang sa tuyang piloto, si Radyo Man Pitin Basa. Mataos malibot si sen man daw nagpara yaba-yabangon yan si Radyo Man Paulo Papa si Radyo Man Paulo Papa dahil ko lang aram pero kasubago nag-report na si yaw man duman sa JMR Coliseum. Yung nagkaranayan na kami ni Radyo Man Paulo. Alam mo magkataray sa neta de Radyo Man Ed, si may importanteng landmark ito sa Siyudad Canaga na kaipuan
bisitahon. And kita papasiring naman naban-naban dyan sa kasentrohan, si mga aram na binabahang lugar dyan sa Kalawa, sa Francia, hindi sa Maysabang, sa Dayangdang, sa Concepcion Pequeña, tamay mga lugar man dyan na inaabot man kan baha, dyan sa barangay kan Lerma, sa barangay ni Ferds Fausto, sa barangay kan Sabang. Lalo ng mga barangay pag niya nag-sisilbi man ng evacuation area para sa kapos sa mga iba. Oy, kumusta daw si Ramos, saro baga sa mga nanganaan baha kay itong Christine, si Radyoman Mike Marfega. Saan daw ngunyan si Radyoman Mike Baka yaw duman sa aki niya sa Kararayan. Oo. Bilya Oviedo ito. Agad daw konta daw yan si Radyoman Mike, tama kumusta ta lamang. Saro man ni sa mga siguro nagkaigwa na nin kaaditan sa baha ninhuli kay Christine. Correct. Radyoman Mike. So yan ang pinaka-latest gikanig di sa Bicol Central Station sa mga naghahapot kung ano ang sitwasyon igdi kaibanan ng bilog na pwersa kan DW Annex. Radyoman Kevin Alba Tatat. Aramen. Radyoman Report. RNN Tutok Bagyo. Salamat sa imo Radyoman Kevin Medroso Alba sa kadagdagan na report. Padagos po sa paglibot-libot at mga pagiribata. Taganing ma-monitor po ang kamugtakan sa luwas, lalong-laro na dyan sa syudad kang Naga, asin sa iba pang mga lugar naharanisan na digdi sa syudad niya to Bueno, mayo pa managayo kitang uran sa kamagusog darapado kan Doros kay may kuryente pa sa kadaklan na lugar na sakop kan Casureco 2, pero tamang-tama yaon sa linya si Riner Bukay, ang spokesman kan Casureco 2. Riner, maray na banggi? Maray na banggi tabi, SML. Sa kapos po na tagantabay nga na pagkabanggi, special na broadcast ng DWNX. Maray na banggi po. Sa ngunyan tabi, Riner, may mga limitadong lugar lang na mayo ng kuryente sa Saindong coverage area? Igwa na po, tabi, SML. Actually, ining part ng Pakul hanggang Panikwason, dahil na kita nagpuwersa dyan na mag-repair. Kasubago, mayo na po yan yung kuryente. Tapos ining sa may Jimenez Park, may putulgit ang kable na dyan. Reported ko yan and may napabarita nga na may kuryente na dyan Ido. Kaya sa inyo sa may Jimenez Park? Jimenez Park subdivision. Then sa may Magsaysay Avenue. Pero ngunyan tigre-repair ng grupo, may mga portion lang talaga kita na kung kaya pa pong maibalik ang kuryente, gigibuhon tang gabos. Pero nagpupuo na po si pag-isolate kang mga lugar na kung saan talagang aram tamang baga si mga hababang lugar i-desolate ni Naga. Iyo po yan ang tigpupunan mo niya na i-isolate. Pero siguro maghalat na maglangkaw ang tubig, secure ta na po ang sa tuyang connection si mga paradahong pa dyan ng mga member consumer owners, si mga connection sa laog kang harong kang kuryente, siguro mas magayon ibabata na ang sa tuyang circuit breaker kung aram taman sana na talagang di kita sigurado na ang sa tuyang mga wiring sa laog kang harong talagang baka nilalaog na rin tubig. Dahil tataga-oran-oran na makusog ang Doros. Saka palan sa mga taga-pili, nakatulong beses na pong power trip off ang National Grid Corporation of the Philippines. Si linya po kang Casureco 2, mayo kami naging problema pa sa Banwaan Kampili. Si Tulong Feeders po yan. Duwang feeders, ining nasa yung power substation ta. Ining feeder 21 and 22. Kaya lang subago pasado mga alas 5 nag-trip off, automatic trip off si transmission lines kang NGCP naga anayan naga Labanoy 69 kV line kang NGCP. Pantulong beses na po yan siguro sa gabos sa mga taga-pili, si mga naghahapot kunta na po tasiging puro pundo kang kuryente ita dyan. Si transmission line si supply kang NGCP
Siguro baka may makaulay kita, Sir Ed, sa NDCP kung ano si rason kay ni. Ngunit po kaya mayo pang naipapaabot sa buhay ko anong rason. Bali hanggang po ining partido area. Ano po? Ining supply na inikang NDCP, nakakonect po kayo dyan ang samuyang 20 MVA power transformer. Sa party man tinambak, nag-isolate na kita hindi sa pasiring si Ruma. Dahil na po nag-uuntok itong pagpundok ng kuryente dyan. Feeder 31 na po yan na tabi SMED. Kaya may na pong kuryente ngunyan ang pasiring sa si Ruma. Grabe po kayo dyan ang vegetation. So ano yan? From Tinambak to Siruma? Iyo po, grabe ang vegetation dyan. So bago nga ni, tigkatry pa ko itong ma-repair. Nabagsakan yung mga palapakan yung si linya, nagyalaw pa man siya. Kaya lang, dahil na kita nagpwersa ko nito, matiklong na. Medyo makakompromiso ang safety kan sa tuya mga technical personnel. Ining mga upland barangays, saka mga coastal barangays, iyo po yan tabi SMED ang sa tuyang igigibuhan mo niya ng paagi na makuha si mga report dyan nag-isolate na kita pa saro-saro mo niya ano po. Hanggang kaya pa po sa tuyang distribution lines, magpapadapos po ang supply ng kuryente. Pero kung sailing ka po, malalag na sa piligro ang mga member consumer owners, saka si mga equipment kan sa tuyang kooperatiba, si technical personnel kan pasuray ko to na naka-duty ngon yan, maasat daw na kita. Ano po? Tandaan pa po, nakadepende po ang pag-shutdown ng kuryente sa magiging sitwasyon ng panahon. Makusog na uran, makusog na luros, halangkaw na tubig baha, saka si mga equipment kan sa tuyang kooperatiba, and si safety, kang sa tuyang mga technical na personnel na kagitingon yan. Okay. Pag iyan po ang nagkaigwa na po ning kumbaga naglaog na duman sa pwede tanang i-shutdown ang mga feeders, sa sakop na area coverage sa tuyang cooperative gibuhon ta na tabi SMN. Okay. May mensahe digdi. Good evening po. Digdi sa mo nagkaralayo ang linya kan Kasuray ko 2 kaya nawara ang supply. Pakipaabot man sa nanunungdan. Digdi po yan sa may tulay in between kan Grandview and Urban Pacol. Sagod po now, sigan silyab kan wire pag nakakaduta sa dahon kan kawayan. Grandview, idiyan sa may Pacol tabi SMN. Iyo, sa may tulay na between Grandview asin man Urban Pacol. Sige po. Ipaabot actually may naglilibot pa kita ng mga kurungon yung Kasuray ko 2. Kaya lang dakulon talaga nagsasarabay-sabay na. Pag-araw na po kayo ng sitwasyon, nag-evaluate na kita SMN. Okay. Bako ng elimination ang gigibuhon ta o pag-isolate sa mga portion lang. Baka ihilingon pa na itong baka pwede tayo mapag-adalan itong pag-abot naman sa mga feeder shutdown na kita sa pag-araw po kaya nagdadakol na ang reported na may mga putol na wire. Medyo delikado na po yan ang maray sa mga consumidor. May hapotabi digdi Riner, may chance pang magkakuryente dyan sa may parte kan portion kan Pacol, lalong-lalo na sa may San Alfonso? Pag-araw po kayo ni mahalap na kita ng restoration. Dahil na kita nagpwersa, kaso bago may nagtukad pa sa upper barangay ng Naga City po sa may Pacol. Pag-araw po kayo gani madiklong na, difícil na po, delikado na po maray. Dahil taaram ang pwedeng mangyari dyan, igwa po kayo mga member consumer owners na talagang naghahagad naman ng punduho na ang kuryente. So meaning dyan sa may San Alfonso Pacol, kung mayong kuryente dyan as of now, garo since 2 PM pa, talagang mahalat na sa nasindakan restorasyon, probably sa aga na yan. Iyo po, maamay kita sa aga, depende sa magiging kamagtakang kang panahon. Mapon po ang restoration, power restoration ng Kasuray ko 2. Naka-standby na po si team na
ma-i-deploy na sa aga kung sakaling okay na ang panahon. Ma-proceed na kita duman sa power restoration. Okay. Diyan man databi sa St. Jude, Concepcion Grande. Sabi ni Eman Luzon, mayo na pong kuryente sa St. Jude, Concepcion Grande. Ano ni, talagang mahalat naman sa nasindanin restoration kayo ni Saga or may chance pang magkakuryente overnight? Hilingon na po, may mga naka-duty pa kita. Kung aabutin pa po yan, kung minor sa naman ang problema, possible na pwedeng makuryentehan. Pero kung talagang dahil na po kayang ma-repair, araw po pwedeng kamugtakang kang panahon, mahalat ang kita ng restoration. Restoration. Pero kadaklan kan mga lugar, tabi, Riner, in general, urog na sa sentro kang Naga, may kuryente pa. Ayun po, kaipuhan man po kaigang iba, batang mga member consumer owners. Pero sa iling ko, alawig naman si panahon, si oras sa tirauso sa tuya para di kita maka-charge, Kasi mga power bank, cellphone, kasi iba pang mga device, o si mga pailaw mga emergency lines. Alawig na pong panahon and sunod-sunod na po si mga abiso and pangapudan kang ibang mga government agencies na magpasiguro na. Talagang nung ng mga panahon na yun, naghahalap na lang kita na anytime pwede mag-shutdown kita ng kuryente, nakadepende sa magiging sitwasyon. Diyan manda sa Kararayan, lalo na sa may Salong Gigi, mahalat naman sa nasindanin na sagod sa aga? Na after barangay kaya talagang masasabi SMED na talagang kaipuhan na siguro maghalat na lang kita dyan. Takasuba ko lang may mga dropware na kita itong mga na-send sa to yung mga pictures. Talagang nagtagilid na si mga dropwire na inda itong mga poste kang nakabitan ka mga service dropwires. Delikado po yan kung may kuryente pa tapong matukmakan. Ang iba po kayo mga member consumer naglilipat pa sana. Yan ang kinakatakot mas maray na pong mayang kuryente yan para at least mayong maging casualty pag-abot sa pagkakakuryente. Diyan man sa St. Paul subdivision garo sa Palestina ini mayo naman kuryente. Ayun po, kapali po yan gaman sa may mga reports sa tuwi dyan sa Pili. Actually ba ko lang ining subdivision pong ini. Itong pasiring naman sa may Banwaan kang Minalabak, may naka-isolate naman kita dyan. Delikado na po kaya, siguro mahagad na kami dispensa duman sa mga nag-aara po doon sa tuya na gusto pang makurente hanggang ngunyan. Pag-araw po kayo ng sitwasyon, siguro maintindihan taman, ang sa tuyang mga servicing crew, ining mga lineman kang kasureko to na naka-duty ngunyan, kaipuhan man po pangatamanan lang sa indang seguridad. At may mga pamilya man po nauulian. Kaya kung dahil na po talaga kaya, kung pwedeng mapaagahan na, yun na po yung gigibong. Okay. Sige tabi, Riner, mabalos na maray sa oras. Kung may mga importante ka mga anunsyo dyan, dapat maaraman ka mga member consumers, mag-upload lang sa NX. Opo, nakamonitor man kita ngunyan, mag-aga man kita. And siguro yan, salamat SMED sa oras and sa tabang pag-abot sa info dissemination para sa supply ng kuryente ngunyan na may raot din panahon. Sana sa mga member consumer owners ipasiguro pero itong pinapangapudan yan na ipasiguro po ang sa tuyang mga connection kang kuryente sa tuyang mga harong. And kung mayo na pong kuryente sa indong lugar ngunyan, kung magamit kita ng mga generator o generator set, mas maray na i-off na ang mga circuit breaker o si double throw, mas magaling kung may mga naka-install na nakakabit kita ng protection para at least dahil man kita makadanyar duman sa mga nag-re-repair pa ng mga technical personnel kang kasurego tungon yan na pagkabanggi o kaya duman sa pagkaraid delikado po yan. Siguro temporaryamente na punduhan mo na ang koneksyon hali sa kooperatiba o sa Pasoreco to. And thank you SMED, sa gabos po nag-aantabay ngunyan. Ingat po kita.
And siguro mag-antabay lang sa mga abiso o mga advisory sa paagi po ang Kasuray ko to Facebook page o sa itong Kooperatiba Facebook page. Sige po. Sir Ned, ingat po kita. Si Rene Rabukay, ang spokesman kan Kasuray ko 2, magkasama. RMN Tutok Bagyo. Tagos-tagos lang po kita sa emergency broadcast kan DWNX-FM asinman AM. Dinuhuli sa bagyong CPP ito. Ano oras ngunyan magkakasama? Iguan na lang kita rin natatadang 18 minutos antes magalas 8 din pagkabanggi. Good evening sa mga taga dyan sa Partido Area. Kasubago nakaulay ta si Congressman Arnie Fontebella. Ngunyan man makakaulay ta anama kan Banuan kan San Jose, Camarines Sur na yaon dyan sa Partido Area. Yaon sa linya si Mayor Gerald Peña of San Jose. Mayor Gerald, maray na pagkabanggi. Good evening. Good evening po, Sir Ed, and sa gabos na taringan niyo po ang programa po sa DWNX RMN po. Ayan po. Mayor, kumusta ang San Jose ngunyan? Mantang nagdadangadang dyan sa Partido Area ang bagyong si Pipito? Ako po, medyo kalmado po ako ngunyan nasiguro ko po na mayo na pong nawawalat duman po sa mga delikadong lugar sa Costales ni Sabang, Tulo, Telegrapo, Mansana, Barangay Tagas, asing Barangay Adjangao. Almost as of 2:30 PM po, Sir Ed, nakapagtala na kami ng 7,800 na individuals po na yaon yan sa evacuation center. Pero po, ang sure na nadagdagan pa inita. Kaya nag-first stop na po ako kang pagluwas kan sa itong operatives. Uga po ng mga kanya-kanyang individual na mga institution ang nag-open man na maging evacuation center ang lugar ninda. Arag po kang Mormons, sa toya pong formation center sa Archdiocese Shrine of St. Joseph, as in mga eskwelahan po may nagdaragdag pang mga evacuees po. Pero ang pinaka-sentro po kang evacuation center na po, hindi po sa cultural center, binisign na po talaga yun na yung ang sentro kang pag may emerensya, yun po ng command center na po. Yan po ibigay po sa mga evacuees na po. Punta po kami kasugmang ugto po kami, Sir Ed. Inakomodate na po ang kasugma na sa 4,000 pa lang na tao. Ang sa tuya pong tindiran, mapakakanta po yan. Breakfast, lunch, dinner, and merienda. Panganay pong blessing na po makamati ng gutom sa evacuation center. Uga silang malinig na CR, uga silang malinig na tubig, uga po silang doktor, as in mga nakastandby na mga gulong, just in case po kahit po nila. Marirahi po, talagang nakapag-preparar ang Banuan kan San Jose Tabi, Mayor, sa araw kayo ning kamugtakan, ano? Ultimo nga ni pala na doktor, may nakaantabay, asin may mga bulong, di madili kayan siguro sa mga evacuation centers, siguro rin mga biglang nagmamati dyan. Sige po. Uga po kami inapod na garo concierge, pag-abot po kami evacuees, may register niyan, kapag po ang ibang ahensya, sinasegregate mo po ang senior citizens, so may mga comorbidity, so may bagong pangaki, so may mga bados, so may mga kapot na umboy, sinusuruay mi na po yan kasi na ina-address ko na according sa ng pangangay po. Sabi ko nga ni kasubago kang kaulay ko si Congressman Arnie Fontebella kan sa Indong Distrito, maray hands-on mismo siya, nag-ikot kasubagong aga sa gurgunya na hapon, taganing hilingon, kung baga areglado na nanggad in place na ang gabos, tan target zero casualty dyan sa Partido Area. Sige po, iman lang po at sa mga pinapangadi na zero casualty po. Di bali po kung madamage ang ibang mga properties pa, basta po ang buhay. Iyan po ang pinapangagita na may man lang lugod badanyaran na buhay po ang nangyari sa partido. Mayor, sa San Jose, arin talagang mga barangays ang delikado sa dagat, sa storm surge, as in mga pagbabaha? Ang perennial po dyan, Sir Ed, po niyang Sabang, kalabaan niyang Sabang, Dulo, Telegrapo, Mansana, Pagas. Yan po ang mga perennial dyan. Kung magiging istorya ko nga ni Perme, katong mga ordinaryo sa ng bagyo, bako pang mga super typhoon,
dyan po sa Barangay Tagas po and Kasuna, halos nasakop na po sa duwang parallel roads kang barangay. Kung sasabihin po kayo, sir, kung imagine taang sitwasyon sa mapa, kung may duwang parallel roads sa loob kang barangay, ang saro na outer road na harani sa dagat, inaabot pa kayo sa inner road. Kumbaga sa Irayaho na sa Tataraw po, kumbaga sa partido. So Irayaho na parte, inaabot na yung kang tubig kang dagat. Ang pinapangadi nilang kaya na dahil magsabay ang high tide, nahali man sa kung matubig, ang bulos man hali sa Lugonoy River. Di po makatakot. So, dakula po talagang tabang si naging construction kang boulevard. Bako lang siyang nagserve bilang tinampo, kundi sarapang storm surge mitigating structure. It is, kung minapusin nyo ang alon, duman lang sa tinampo. Diring katong duman sa Barangay Kalalaga. Barangay Kalalahan po pala sa tiagian po ang Sitio Dahog. May certain area po sa Kalalahan na sakop ninda sa Sitio Dahog. Di po yun ang nagsusugpon kang Tagas, sagod kang Telegrapo. Okay. Sige po tabi, Mayor Gerald. At least talagang ansay dong banwaan, nakaandam na usto, ninulikan duwang aldaw na pag-abiso sa publiko sa mga yaon sa medyo hazardous areas dyan. Gabos po pala na mga nasa hazardous areas talagang ipig-iribakwar din do, ano? Hindi po, talagang ipon ng samuyang pinag-implement ng forced evacuation. So, kang sugma po, almost na siguro naka 80% na kami kang population. Binalikan niyo niya na aga sa ang instruction ko po, as much as possible by 12 noon mayo nang magbalik, mayo nang mawalat doon sa area. Dapat gabos naka-evacuate na tayo po ang samuyang directive na zero casualty sa tuyang lugar. So hopefully mayo man po di kami nalusutan. Hopefully mayo nang nagpuruli. Dito mga basol, alam mo, grabe po kayong reason why abo sila mag-evacuate. Number one, dahil conducive sa indang normal na pagbuhay ang mga evacuation center according to their experiences. Masakit ang pagkakasilya, masakit ang pagkakarigos, mayang kakanon. Normally, ang naabutan nila sa evacuation center, mga relief items. Pero po nigdi, siniguro ta po na pag-abot tinda, yaw nigdi naka-standby ang mobile kitchen ta, unta ang kasugma ning aga siging luto, ang aning siyang hatod ning kakanon sa mga evacuation center. Okay. Sige tabi, Mayor, mabalos na maray sa oras ngunya na pagabanggi. Basta kung kay puan po rin doon tabang kan aire kan next, feel free na mag-komunikar sa Samuya. Diyos mabalos man po tabi, Sir Ed. Salamat po sa inyong terming pagkantabay at pagtabang sa Samuya dito po sa partido area. Mabalos, Mayor. Si Alcalde Gerald Peña, kan Banwaan kan San Jose, Camarines Sur. RNN Tutok Bagyo. Ang oras ngunyan, mga kasama, igwata na kitang 10 minutos na natatada antas magalas 8 rin pagkabanggi. Maray na banggi ki Vicky Rentoy, nakatutok ngunyan. Sabi ni ako si Joe, pwede pong pa-shutdown na sana kan supply kan kuryente digdi sa Grandview Pacol, tasigi po ang silyab kan wire pag naduta sa dahon kan kawayan para sa seguridad lang po. Salamat po. Naipaabot na tabi ini ki Riner Bukay kasubagong pagka magtarang minutos pa lang sa ulay-ulay ta naipaabot na ining erotapig paabot na info ni ako si Joe. Yan, kumusta ka mo dyan sa may partikan Grandview Pacol digdi sa syudad ni Naga. Marinabanggiman ki Christine Zantua, sabi niya marinabanggi Sir Ed, watching from Hong Kong. Iringat po ang gabos mga kababayan, especialmente sa Zantua family sa barangay Can Carolina sa Naga. Mag-iringat po, keep safe
everyone. Sabi mo ni Charles Tejero Vibal, kadakol po akong kaibanan ng mga evacuees ngunyan digdi sa San Roque sa Banuan kan Kamaligan. Uyan Kamaligan, saro sa nagkaigwanin na terribling experience sa baha, ninhulikan bagyong si Christine. Kaya syempre tada manin naraya ang mga taga dyan sa Kamaligan, kaya nagrisko sarman, nagpasiriguro. Kasabag nga ning hapon paglibot-libot niya mo sa Naga before na nagabot digdi sa studio kan NX sa Milaor, gulpi na talagang mga saradong establishmento komersyal sa sentro kang Naga. As in, bilang nasa nasamuro si mga lunodan na masasabatan mo, dikit na lang si tao sa luwas mga kasama. Siguro at this point, ang kadaklan talagang yaw na sa laog kansed ng kanya-kanyang harong. May magandang hapot kung tano ta maluyaman baga ngayon Doros. Kawasa po kaya ang bagyong si Pipito pwedeng maglandfall pa sana or pwedeng dai at yan na 8 to 11 p.m. sa Catanduanes. After kayan, mapasiring na po yan dyan sa may Karamoan, sa coastline kan Karamoan. Kaya ang Karamoan, ang Lagunoy, ang Presentasyon, ang Garcia Torena, yaw naman po sa wind signal number 5. Nagbagal po kaya si speed ni Pipito. Kasud babaga, nasa 30 kilometers per hour ang sayang dalagan, naging 25 na sa nakasubago. As of now, base po sa pinakahuring weather bulletin kan Pag-asa, nasa 20 na lang ang speed ni Pipito. Medyo nagpreno si Pipito, pero nagtingag-tingag. However, ang sabi kan Pag-asa daw, pumagtingag-tingag or nagtingag-tingag nga ni, si epekto kaiyan sa mga lugar na yaon sa laog kay itong inapod niyang destructive wind, magakamati man gararay na the same effect mga kasama. Ang pagkakaiba lang, takon na day maglandfall, meaning day sindama sa sentrong gayo kan bagyong ini. Alagad, dinhulita laog sinda duman sa destructive wind na inaapod, makaka-experience man gararay kan makuring epekto kan bagyong Pipito. Yan. Maray na banggiman ki Jocelyn Karinan Chodones na kantabay ngunyan, pabutan tanin na pangungumusta ang mga taga dyan sa Balumbon sa Banuan kan Calabanga, Camarines Sur. Kumusta daw ang mga taga dyan sa Ratay, Calabanga, no? Aram mo, Radyoman Ed, ang Ratay, Calabanga, saro man po ini sa mga coastal na barangay kan Calabanga na nanganaan na husto kan baha ninuhuli kan bagyong si Christine. Terrible sinaging kamugtakan dyan sa Ratay, Calabanga. Marirahi pa nga ni si kamugtakan dyan sa barangay ni Cap Radyoman Paul Santos. Pero si Ratay, Calabanga ay nanganaan yan kan bagyong si Christine. Sana ngunyan talagang day naman. And hopefully, kabos po kita digdi, day naman magkaigwa kan makuring effect kan kalamidad na nagdadadangadang pasana digdi sa satuyang lugar. Oras ngunyan 5 minutos antes mag alas 8 din pagkabanggi. RNN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Ilalawag ta ang report. Nagbabalik si Radyoman Paulo Papa. Radyoman Paulo. Good morning, Tabi Radyo. Ay, good evening, Tabi Radyoman na Ed. Steering man sa tapos sa mga dagaan tabay. Ang sa tuyang location ngunyan, yung nakatagdis sa events and then evacuation center kang Barangay Santa Cruz, Ciudad Dinaga. Kung hain na makulain niya to si Kagawad na Ernesto Badong Jr., kang Barangay Santa Cruz. Siya ito nga enkargado como camp manager kayong Santa Cruz Events and Evacuation Center maginining Santa Cruz National High School kung hain mayaw nigdiyo ang nasa 90 na pamilya kompuesto ning 400 na individual na naka-evacuar po nigdiyo sa lugar na ini, Tabi Radyoman Ed. Mga kagawad, Ernesto Badong, good evening po sa imo. Kumusta po ining pagmaneher mo po digdi sa mga bakwit digdi po sa Santa Cruz po di sa imong barangay? Sa talaba ko muna po pinaka-camp manager, assistant sa ako ni Sir Dada, ni Mr. Johan De La Rosa. Ako ang assistant niya, siya ang pinaka-camp manager.
Ay, okay po, kagawad. Sige, kagawad, sa nabot po kan sa imong karaman, kumusta po so mga evacuees po digdingon niya? Sa ngunyan, sa day pa man makusog ang bagyo, okay pa man, maray-ray pa man ang naman nyo, nagkalakan maning maray, maorog mo pa man sinda, day pala handal na maray. Day pa man namamati ang kakusugan ng bagyo. Pero Rachel po, kagawad, mga alas 2, ang sabi, mamati niya to, ining nakakusugan kang bagyong kititito, paano ta po ining mamamanihar, ining payaging kalmado kang mga kababayan po niya to digdi na nakaiba po digdi? May mga nakaistanday makamiging mga kapulisan, army, PSO, may mga rescue kaming haladigdi mismo yaw digdi sa event center, nakabantay sa nakaantabay. At sa kalungan mga volunteer na yaw, hindi nagkasama, matarabaw sa matya. Kung sakaling magkagawa sa Rimalas. Radyoman Ed, sa mong iba pang mga kapitan. Mabalo sa imo, Tabi. Radyoman Paulo, maray na banggi, Tabi, kagawad. Ano po ining numero kan mga evacuees dyan sa area nindo? Magdagdag pa daw ini, overnight. Ngunyan na nagdadagadang pa lang si Pipino. Pero sa bago sunod-sunod si Abot, pero mo niyang gano'n nagpundo na model, namamati na gano'n yung daya, o naman sila sa mga kanya-kanyang tigduman na nila. Okay. Ano po, secured man sila dyan sa lugar na yan? Hindi ko masabing secured na secured. Na siyempre, open baga ini yung event center. Di man close. May mga open digging air. Siyempre, duros baga ang kalaban ta, baka man tubig. Iyo, oo. Duros talaga ang darangon yan, kan bagyong ini. Magaling di modular tent pa lang, kaya ning relayogon. Kaya diyan ratyang kung gaano kakusugang bagay. Paano po yan kung baga exposin da sa duros dyan, open nga ni, yan lugar na yan, ano po, may alternative plans pa ka mo? Nga po, sa Balyo po, sa Santa Cruz High School, may mga ano po, eskwelahan pa man pong burukas mga classroom para po sakaling malipatan po doon. Duros po, andarakan bagyong ini. Ano po instead na dyan, instead na naman sa Santa Cruz Elementary School na mismo, ano ta dyan pa nagbugtakan mga modular tent na yan? Na expose sa Duros. Kaya po si signal gano'n. Madali lang po tabi, wadi Radyoman Ed, madali lang ang sa tuyang signal legit itong location. Dahil pakiapot mo na lang, Tabi, Radyoman Paulo, tano ta instead na duman sa eskwelahan na may lanob, dyan papig kulokar iyan mga modular tent na yan, na expose na maray sa Duros, dyan sa event center. Ibak sa Balyo, halos po garo pares lang bilang kang ibak sa CD sa Kasabalyo. Ang piguwari mi lang di Tabi, kagawad, in the event na magusog ng Marayan Duros, pagkatapos paralidon bagayan mga modular tent na yan, sa katahawan kan banggi, maka iskosar pa daw na makaserbyada yan sa mas salbadong lugar. Ini pong event center, mga saradong kwarto na pwede ang pong talaga sa mga tao lang. Kung sa tao po, sarado ang mga tao sa mga kwarto. Okay, sige. Makusugo na Marayan Duros na iguliding kita dudoroso na maray. Okay, sige. Mabalos na maray, Tabi, kagawad. Yan, mabalos po maray sa ino, kagawad na Ernesto Badong Jr. Kapalan to assistant, ang pinaka-camp manager pa si Jaja na Santa Rosa. Joan de la Rosa. Okay, sige po. Yan, Tabi, Radyoman Ed, ang kamugtakan digdi sa Santa Cruz Event and Evacuation Center, kung hain yaon manigdi ang bathing area, tracing bathing area ini, tracing kwarto ng banyo, may toilet digdi 13 man, tapos hand washing facility 16, tapos igwaning women friendly space saro para duman sa mga mawat magpasuso. Yan, Tabi, Radyoman Ed, ang tutuyang doon na report na digdi sa location. Radyoman Paulo Papa, Tatak, RMN. Mabalo sa imo, Radyoman Paulo Papa. RMN Tutok Bagyo.
Oras ngunyan magkakasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM Band 1296. 1 minuto magalampas at alas 8 din pagkabanggi. Padagos po kita nagantabay sa emergency broadcast kan DWNX dinuliman sa bagyong Pipito. Sa oras pong ini, tama, tabi yan, kayo, si Director Yukot, aber daw. Na-contact ni Radyoman Ed Espiritu, ang Regional Director kan Office of Civil Defense, OCD sa Kabikolan. Yaon sa linya si Director Claudio Yukot. Magandang gabi, Director Yukot. Yes, magandang gabi at magandang gabi sa inyong mga taga-subaybay. Opo, kumusta po ang mga paghahanda ng OCD Bicol sa paparating na bagyong Pipito, sir? Kaya kahapon 14 pa nag-issue ang DILG ng preemptive evacuation at mula kahapon ng umaga hanggang kanina nag-conduct tayo ng malawakang preventive evacuation sa ating mga kababayan para sigurado na walang malagay sa alanganin yung mga buhay ng ating mga kababayan dito sa Kabikulan. Okay, almost 3 weeks pa lang po ang nakakaraan mula nang maapektuhan ang Bicol region, especially ang Kamsur, ang Naga, ang Albay ng bagyong si Christine. Ano po yung mga mas pinaigting na mga paghahanda ang ginawa ng OCD nang sa ganon mas kung pwede nga lang walang casualty dito kay Pipito? Yes, pagkatapos ng Typhoon Christine ay kaagad-agad tayong nag-umpisa na actually kami ng early recovery sa 3 munisipyo ng Albay na apektado at sa buong Camarines Sur at City of Naga. Kaso lang, naantala na naman dahil mayroon na naman itong paparating na or malapit na sa atin talaga itong city dito. Kaya nakabalik na sana sa mga kanilang mga tahanan yung mga evacuees natin ng Christine. Years ago ay nakabalik na sila. Nagsibalikan na ulit sila ngayon dahil nga dito sa Pipito. At hopefully ay hindi maulit yung water level o yung flooding ng Christine. Opo. Hindi maulit dito sa Camarines Sur at sa Naga. At yan ang ating pinaghandaan na siguraduhin natin na yung ating mga bayan ay ligtas pagdaan itong bagyong Pipito na to. May pagkakaiba yung dalawang bagyo dito sa as far as Bicol is concerned, Director Yukot, yung Christine masyadong malawak yung ulap niya, makapal at yun ang dahilan kung bakit sa loob ng 3 araw nagkaroon ng heavy to intense rainfall dito na naging sanhi ng mga pagbabaha at flash floods. Samantalang ito namang si Pipito more on hangin ang dala niya. Yes, yung Christine kasi unprecedented yung binagsak na ulan. Sabi nga nila, yung ulan na good for 3 months, binagsak niya dito sa atin ng 4 hours lamang. May mga areas ang ulan ay umaabot ng 700 millimeters. Yung iba naman ay nasa 500, yung iba ay nasa 400.
kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora, ipamibi mo kami. RMN Tutok Bagyo. Pasensya po nawara kita temporarily sa aire Kasubago, ninhuliman kan bigla ng brownout digdi. Siguro kayo dire-diretso na kita sa paggamit kan sa tuyang genset nakapreparar man sa tuyang peranggalon na crudo dyan. Siguro talagang shutdown naman digdikan kaso rekodo sa area bidang partikan mga precautions tinda, ninhuliman kan mandatang kamugtakan kan panahon. Kasubago po, antas na nag-brown out na sa linya ko kaulay si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense or OCD Bicol. Alagad nawara nga ni kita sa aire, ninhuli po kan biglaan na brown out mga kasama. Balik kita ngunyan sa aire. Yan. Digdi po sa tuyang special broadcast, emergency broadcast, ninhuliman kan bagyong si Pipito. Ikuha na po kita ni na 11 minutos magalampas alas 8 nin pagkabanggi. Balikan ta lang po ang report Kasubago kan Pag-asa mga kasama, basado sa pinakahuring weather bulletin na piga palawas tinda as of 5 p.m. Kasubago mga kasama. Si Pipito po nagparakusog pa asin na ginananggad na sarong super typhoon, asin padago sa nagtataon na peligro sa northeastern na Bicol region mga kasama. Ang bagyong ini Kasubago pong 5 o'clock na si Eripan nayaon sa distansyang 120 kilometros sa Subangan kan Virac, Catanduanes, nasa coordinates na 13.4 degrees north latitude, 125.3 degrees east longitude. Ang saya pong movement o ang sayang hiro, sulnupan, norteng sulnupan or west-northwestward, ang saya pong kusog nasa 195 km per hora harani sa tahaw, asin man ang gustiness nasa 240 km per hour mga kasama. May mga lugar na napigbanderahan kan wind signal number 5. Ipo yan pinakahalangkaw na wind signal na pigbabandera kan Pag-asa sa sarong bagyo. Ang bilog na islang probinsya kan Catanduanes na babanderahan kan wind signal number 5. Kabali man dyan, sa nababanderahan kan signal number 5, ang mga banwan kan Karamoan, Garchitorena, Lagunoy, asin man Presentasyon sa Camarines Sur. Man po yan sa partido area. Ano po ang mga kondisyon sa mga lugar? Ano ang kamugtakan o kondisyon kan panahon? A very intense typhoon
ang mamamatean sa mga localities na pigbabanderahan kan wind signal number 5. Very strong winds of more than 185 kilometers per hour ang pigdalauman po in at least 12 hours. Yan. Ano ang impact o ang epekto kan duros na magusog? Pwede po magkaiguan in widespread or mahiwas na danyos sa high-risk structures mga kasama. Very heavy damage to medium high-risk structures. Asin man, maging sa inapod na mga low-risk structures na bagay. Almost total damage sa mga struktura made of light materials, lalong-lalo na ang mga exposed na maray sa mga costales na lugar. Halimbawa, mga harong nagibo sa nasa light materials and exposed pa sa mga coastal areas, ay nako, napakadelikado po yan sa araw kaya na klaseng bagyo. Ang inapod na complete roof failure on any residences asin maging sa mga industrial buildings, pwedeng mangyari. Maging sa mga pintuan na medyo maluya-luya, ay pwede po yan marangka mga kasama. Electrical, power distribution and communication services, pwede po madisrupt, pwede magkararaot, magkaturumba ang mga poste, magkapurutol ang mga wires, kung magkaturumba po ang mga poste. Mga signages, billboards, pwede pong rulo pa dun yan. Asin sa agrikultura, magkakaiguanin totalmenteng danyos sa mga tanuman, arukan mga tanumanin batag. Mga haralangkaw na kahoy, pwede po magkapurukan o magkaturumba, magkasarapi, magkapurutol, or pwede magkaburuwal. Ang mga nyog, pwede pong maputol, pwede man na matumba. Si mga tanom na medyo dahil managayo tanom sa daga, ang pakatanom, pwede po yan magkaralayog sa nao. Yan po ang epekto kanduros na magusugon na nag-range 185 kilometers per hour mga kasama. Almost the same man pag ang lugar na babanderahan kan wind signal number 4. Ang mga lugar man na nababanderahan kan wind signal number 4 sa Luzon, kinababalahan po kan bilog na probinsya kan Camarines Norte, Siriman kan northern asinman southeastern part kan Camarines Sur. Arin po yan ang mga banwaan. Yaon dyan ang Siruma, ang Tinambak, ang Goa, ang San Jose, ang Tigaw, ang Sangay, asin nakabaliman ang banwaan kan Calabanga, Siriman, ang northeastern portion kan Albay, Arucan City of Tabaco, banwaan kan Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, asin an Rapu-Rapu mga kasama. O ang mga lugar man na yaon sa wind signal number 3 sa Luzon, iyo po ang Pulilio Island, northern asin man eastern portion kan mainland Quezon, arugan Banuan kan Calawag, Ginayangan, Tagkawayan, Buenavista, Lopez, Quezon, Perez, Alabat, Gumaca, Plaridel, Atimonan, Mauban, Rial, General Nakar, Infanta, asin man ang rest of Camarines Sur, the rest of Albay, asin man ang northern portion kan Sorsogon, arugan Pedro Diaz, syudad kan Sorsogon, Gubat, Barcelona, Castilla, Kasiguran, Pilar, asin man ang Donsol. Sa Visayas, at mga lugar man kan eastern, asin man central portion kan northern Samar, patin man ang northern part kan eastern Samar, under signal number 3 man mga kasama. Mayo po nin lugar sa Mindanao area, nayaon sa wind signal number 432. Igwa sa wind signal number 1, northern portion kan Dinagat Islands duman sa Mindanao. Okay. Aber daw, yaon sa linya ang correspondent from Sorsogon. Sa tuyang kaibanan duman si Radyoman RG De Chavez kan RMN Sorsogon. Radyoman Report. RG, maray na banggi sa imo. Go ahead. Yes, maray na pagkabanggi ka RM SM Ed mula dito sa RMN Sorsogon. Sa mga oras ni RM Ed, tigbabayo-bayo na kami kang makusog na paros di sa probinsya kang Sorsogon.
Asin na ang mga tindahan din kasubago pa dahil na nagaburukas asin na wala man kita din casualty asin na ang provincial government sa pamumuno ni Sorsogon Governor Igin Buboy Amor ay naka-pre-standby na po ang mga isasagawang relief operation sa aga kung inibagahupa na bagyong Pipito digdi sa probinsya ng Sorsogon. Ka-RN SNED sa ngayon nasa category 3 o signal number 3 ang probinsya ng Sorsogon sa mga oras na ini. Halos ang Paros digdi makusog na rin bagamat ang uran dahil masyado makusog ang uran digdi sa area sa KRN. Archie, mga perang oras naman na nagkakaigwa din mga paburubugsong paguran dyan sa Sorsogon? Sa mga oras ni KRM, mga kababayan, halos sa paburubugso lang din mga saro, 2 ka oras ang bayong kang uran digdi. Dahil man masyadong mauran kasi kasabagong mga alas 12 hapon, halos masudang padigdi o maaraw pa mga kababayan ang panahon ni digdi. Nag-uran lang digdi eksakto mga bandang alas 6 ng ngunyan na banggi sa ngunyan KRN. May mga may mga evacuar dyan na mga pamilya sa mga critical areas kan Sorsogon? Sa mga oras ni KRN katubag pa na nag-force evacuation ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office and Municipal Disaster Risk Reduction Council sa iba-ibang mga munisipyo. May mga na-record na sa din kita na mga nag-evacuar mula sa bayan kang Gubat Sorsogon kung saan halos nasa 17 o 17,000 na individual ang nag-evacuar. Bagamat so iba pa na data pang nakukuha so iba pang mga numero dahil ang PDRRMO ay nagko-consolidate pa sa mga nag-evacuar dahil may mga nagbabaril pangunyan sa indang mga harong at may mga nag-evacuate sa mga oras pa ngunyan na banggi na ini sa mga SNED. Okay, sige tabi Archie, mabalos na waray. Yes, sana dahil na kita pagyun pa kasama nga SNED at mag-release na ini dahil base sa tracking namo digdi sa RNN Sorsogon na ang tumbok kang bagyo ay nasa Catanduanes bagamat number 4 na duman sa Catanduanes ngunyan na banggi. Number 5 nasa actually ang Catanduanes sa pinakahuring weather bulletin as of 5 p.m. kan Pag-asa Kasubago nasa irarong sindakan wind signal number 5. Yes, correct. Kasamang SNED kasi may mga nakaulay man kita duman sa Catanduanes so tigbabanggit ninda nasa category o signal number 4 yung iba. Kabilang na dito ang Baras at Birat Catanduanes kasamang ED. Bagamat sa bilog na Catanduanes ay halos nasa signal number 5 na. Sa mga oras na hindi halos medyo makusog na dahil base sa papaabot pa lang ang kusog sa bagyo digdi sa probinsya ng Sorsogon dahil nasa parte pa init kang Samar sa mga oras na ini. Siguro at dyan ang mga bandang alas 10, alas 11 ay yaon na inidigdi sa Muya sa probinsya kang Sorsogon sa RN. Okay, sige. Mabalos sa Maritabi, Archie, sa sayo mong kadagdagan na report. Yes, maray na pagkabanggi at maraming salamat. Ingat-ingat po kita mga kababayan para sa zero casualty ang satuyang mangyari sa bagyong Pipito. Yan lang muna. Maraming salamat mula dito sa RMN Sorsogon, Tatak RMN. Radyoman Report. RMN Tutok Bagyo. Yan po ang report from Sorsogon na kaibananta si Archie De Chavez mga kasama. Oras yan po, baka makontakta si Mr. Typhoon, Waterman Mike Padua. Pero hiling taining pinakahuring post niya sa Facebook 15 minutes ago at 7 p.m. today.
Sinasabi digdi na an 37 kilometer diameter round eye is now approaching the coastal waters of Gigmoto, Viga, and Bagamanok sa northeastern Catanduanes. As the whole island province remains under the storm's eye wall, landfall is imminent to happen within an hour or two between 8 to 9 p.m. Yan. Coordinates, 13.8 degrees north latitude, 124.8 degrees east longitude. And distance from nearest town, 40 kilometros, Subangan, kan Gigmoto, Catanduanes. Ano po ang distansya? As of 7 p.m. ni Pipito, Sanaga. Ang distansya niya sa Naga as of 7 p.m., sabi ni Mr. Typhoon Mike Padua, 170 kilometers to the east. Yan. Yan po ang distansya. And wind speed, 1 minute average, nasa 260 kilometers per hour. As in ang gustiness, nasa 315 kph mga kasama. And movement northwest, medyo nagrikas-rikas na, nasa 24 from 20. Potential landfall area, northern Catanduanes, between 8 to 10 p.m. ngunyan pong pagkabanggi. So, kaya sa ngunyan, arog pa sa nakaini, ang namamatean ta digdi sa Naga, asin sa Camarines Sur, dinhulita yaon pa si Pipito, nagdadagadang pasanangani, nasa distansyang 40 kilometros sa Gigmoto, duman sa probinsya kan Catanduanes. RNN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Ilawag ta daw ang report, haliman ki Radyoman Mani Basa, Radyoman Mani, maray na banggi. Atuloy, maray na banggi, Radyoman Ed, siringman sa mga parantabay ta. Hihiling ko inigding kamugtakan digdi po sa area kan Milaor, San Fernando. Bago nagkusog kadikit ang Duros, pero ngunyan katamtama na. Asin anuhan, nabulos, napundok. Yan ang sitwasyon. And kadakol pa nagbabiyahe, tabi Radyoman Ed, may mga long vehicle, pag nadadagog mo, niya ang kita naglalakaw-lakaw dito, nagtuturo tagiti sa luwas, dito sa area ka na San Fernando, Milaor, nakakurukopya lang kita. Pigihiling ko, dahil pa man, ining oras na ni, nagluya ang Duros. Pero sa bago, nahiling ta, medyo makusog, kaya naluya, na normal na Duros sa areang ini kan lugar kan Milaor, San Fernando. And pikisirip ko man yan salog, huli kan kadikitan darapang uran, harayang posibilidad na maglangkaw ang tubig. And may nag-aaragi man ng mga tricycle, siguro may mga binarakal pa ini para po sa pre-positioning kan sa indang local government unit kaso bago sa satayang paglibot-libot at talagang gigibo ang paagi na mayo ng rescue. Gusto sabihin, gabos na mga pwedeng i-evacuar asin ilaag sa mga evacuation centers, talagang pigpapasiguro na. And last hour, nagkaigwanin forced evacuation and kadaklan sa mga local government unit. Sa tinambak nga ni, at subago, may nakauli kita duman, nasarong amigo, nagkakaigwang problema sa forced evacuation. Alagad later on,
Napirita naman na mag-iba ang iba niya itong mga kababayan o di kan pakiulay kan lokal na gobyerno. So, kuhin mo yan, talagang sigurado na mayo nin casualty o zero casualties pag akot ka na bagyong si Pipito na lugod, magparataas pa. Sa bago kan makaulay ta si Weatherman Mike Padua, sasabi niyan rapado kan duros, medyo maluya kumpara kay itong inot na mga forecast kaya halos kung hilingon ta mas preparado ngunyan huli kan leksyon man na nakwa adiwan po sa bagyong si Christine ang satuyang mga kababayan. Ang pagkakaan bastante talagang maigutan na maka-purchase sa good, maka-ipon-iponin na pagkakaan para po sa mga evacuees sa malaylay na lugar atin Banuan, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Dugod po, trabangan ta magpangadji kita na magparaluyan na ining bagyo, bagaman termina pong magpasiguro. Dahil na po magparaluwas kung pag-abot kan oras na magparakusog, tayan po ang naging problema kaya nagkaiguning na ralamos kanakaging bagyong si Christine. So yan ang observation nyo yan, mani baga nag-aagi wala nag-aaging lunadan hindi po sa highway kan San Fernando Milaor. Aramo mani habang sabi nga ni Ken medyo nagrararom na ang banggi, mas namamati tabaga itong pagkusog-kusog na kan huyop kan duros paminsan-minsan biglang minahagubuhub na sana. Ninhulita approaching naman si Pipito digdi sa Satuya after na magkaigwa din na grabing epekto duman sa Catanduanes. Haraniho na siyang maray sa landmass kan ibang lugar kan Catanduanes. Ayun mananggad. Sa mga residential na iling ko, talagang namarako pa ako. Kadagtaran niya narugado mga kawayan, mahal na kayaan ko lumber. Kaya kawayan, ang sigral po, para pag kakaigoning pagpas. So yan muna tabi, manager, sa tuyang observation digdi sa luwas. Sa oras na ini nagtuninong ang panahon, kaya sana dahil na nanggad magpara kusog. Pero gabos preparado, lalo na po ang mga lokal na gobyerno. Alisay kan na probinsya ng Camarines Sur, ako po ang Sendong Radyoman Manibasa, Tatak, RMN. Radyoman Report. Mabalo sa imo, Radyoman na Manibasa sa dagdag pang report. RMN Tutok Bagyo. Magkakasama, mabolta po kita sa satuyang emergency broadcast sa DWNX FM, asinman AM. Station na ID lang kita. Marami mang problemang dumating, Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko
Ang oras ngunyan magkasama sa DW NXFM 91.1 asinman sa AM Band 1296. Iguara po kita ng 34 minutos magalampas ang alas 8 nin pagkabanggi. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. RMN Tutok Bagyo. Oras ngunyan mga kasama, iguana kita ng 37 minutos, makalampas po ang alas 8 din pagkabanggi. Yaon po kita sa emergency broadcast. Katuwang po ang bilog na forsa kan production o news team. Asiman ang technical team kan DWNX. Daan tabayaran po niya to ang bagyong si Bipito. Para palanduman sa nag-request kaso bago na ipadangog tapo ang himno kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, uya na po. Simon
Oras ngunyan magkakasama sa DWNX-FM asinman sa AM Band. Guwada lang kitang 7 minutos na natatada antas magalas 9. Kumusta po ang bilog na naga asinman ang interong probinsya kan Camarines Sur. Siriman ang mga kababayan tang Bicolano. Yaw mo kitang ngunyan sa peligro kan bagyong Pepito, partikularmente duman sa probinsya kan Catanduanes. Sabi baga mga 8 p.m. to 11 p.m. ang kasagsagi kan epekto ni Pepito duman sa Catanduanes. So sa mga oras pong ini, pinaglauman ta na talagang nakakamati na nin makuring mandatang kamugtakan kan panahon ang mga katugangan ta duman sa probinsya kan Catanduanes. Pero after kan 11 p.m. patuyatoy na po ang Pepito or si Pepito. Pasiring man dyan sa Karamoan, dyan sa partido area. Asin, siyempre, mamamatayan taman sa naga, ang epekto kan sayang duros, although bakong gayong araw kagusog. Kan duros na mamati or pwedeng namamatayan ng ngunyan, duman sa Catanduanes mga kasama.
I-try na daw na makontak kayo. Baka ready na. Baka may update na si Mr. Typhoon Waterman Mike Paduano. Pero kaso bago magkakasama sa update kan pag-asang piga paluwas valid until 11 p.m. Ipiga bandera na po ang pinakahalangkaw na wind signal kan bagyo. Duman sa bilog na Catanduanes, asin man ibang lugar dyan sa parteng partido area. Lalong-laro na sa Caramoan, sa Gargio Torena, sa Presentasyon, asin man dyan sa Banuaan kan Lagunoy, Camarines Sur. Paabutan na pala nin Mogmang Pagantabay. Salamat sa piliming Pagantabay ki Konsyal, dating Konsyal Nathan Sario. Maray na banggi sa imo, former City Councilor Nathan Sario, na nakatutok mo niyan sa emergency broadcast kan DWNX. Salamat man sa kadakul-dakul ginatos na mga viewers niya to na nagdadalan via live streaming. Fuara pa duman sa mga nakantabay sa saindang mga transistor radio. Siriman, ani ba siguro nakantabay sa paginin na cellphone ninda? Kung nagwapanin na internet, nagdadalan via live streaming, digdi po sa DWNX, AM asinman FM, mga kasama Siriman sa Samoya pong FB Live. Yan. Ipadangog tagiraray si pinakahuring weather report kasubago kan Pag-asa manunungo digdi sa bagyong Pipito. Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang latest sa dalawang bagyong minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. So, unahin po muna natin si Super Typhoon Pepito na as of our latest analysis, huling nakita siya sa layong 120 kilometers silangan huyan ng Virac, Catanduanes. So, kung tutuusin, halos malapit na po ito sa kalupaan. Yung rain band, so outer part nitong bagyo ay nakakaapekto na ngayon sa malaking bahagi ng Bicol Region at ng Eastern Visayas. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin, umaabot sa 195 kilometers per hour near the center, at gustiness o yung pagbugso ng hangin umaabot po sa 240 kilometers per hour. So kung mapapansin natin, yung kanyang strength napakalakas po, 195 kilometers per hour. Mapaminsala itong bagyong ito, kaya nga't nasa super typhoon category. At base po sa ating signal, yung latest na signal na pinalabas po natin, signal number 5 na ngayon dito po sa Catanduanes maging sa northeastern portion ng Camarines Sur, habang signal number 4 dito sa Camarines Norte, northern and southeastern portion ng Camarines Sur at northeastern portion ng Albay. Uulitin lamang po natin, signal number 5 sa Catanduanes at northeastern portion ng Camarines Sur. So meron tayong extreme threat to life and property due to Super Typhoon Pepito. Habang dito sa signal number 4, significant to severe threat to life and property. So, balikan lamang po natin itong radar image na nakuha po natin sa ating Doppler radars, at nakita nga po natin yung rain bands nitong bagyo ay nakalapat na o nakakaapekto na sa Bicol Region and some parts of Eastern Visayas. Ito yung kanyang sentro po. So, approaching po ito sa landmass at nakikita natin papalapit ito sa Catanduanes. Sa atin pong forecast, possible po na between 8 p.m. to 11 p.m. tonight ang landfall scenario, pero meron din pong increasing chance na ito pong mata ay bahagyang umakyat ng bahagya at hindi po siya totally lumapat sa landmass. But nevertheless, yung effect po niya dito sa Catanduanes, sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon, sa halos buong Bicolandia ay same lang o pareho lang ang effect, whether lumapat po siya totally sa Catanduanes o maglandfall o hindi po at tumaas po ng bahagya. So again, reminder po, same lang po yung kanyang effect dahil yung eye wall ng bagyong si Super Typhoon Pepito, pwedeng maranasan po yan sa Catanduanes at ilang bahagi ng Camarines Sur, Albay at sa mga dadaanan pa po nitong bagyo. Kaugnay dyan, signal number 3 naman ngayon sa Polillo Islands, northern and eastern portions ng mainland Quezon, rest of Camarines Sur, rest of Albay, northern portion of Sorsogon, eastern and central portions of northern Samar, northern portion of eastern Samar. Signal number 2 naman sa southern portion ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora,
Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, maging dito po sa Bataan. At signal number 2 din sa Metro Manila, Cavite, Rizal, rest of Quezon, Laguna, Marinduque, rest of Sorsogon, Burias Islands, Antigua Island, central portion of Eastern Samar, northern portion of Samar, and rest of Northern Samar. So, paalala lang din po natin, baka may nagtatakang mga kababayan natin na signal number 2 ngayon pero maaliwalas yung panahon, halos walang nararamdamang sama ng panahon. That is because meron po tayong lead time na halos 24 oras pa po. So, posible po nating maramdaman sa ilang lugar ito, depende po sa pagtahak o sa pagtakbo ng bagyong ito, posible natin maramdaman yung sama ng panahon sa mga susunod na oras. So, meron tayong lead time na 24 hours pa po. Then, signal number 1 naman sa mainland Cagayan, rest of Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batangas, northern portion of Occidental Mindoro, kasama na ang Lubang Islands. Signal number 1 din sa northern portion ng Oriental Mindoro, Romblon, rest of Masbate, rest of Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, northern and central portions ng Leyte, northeastern portion ng Southern Leyte, northernmost portion ng Cebu kasama na ang Bantayan Islands, northernmost portion ng Iloilo, northern portion ng Dinagat Islands. Then signal number 1 din po sa natitirang bahagi pa ng Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, Biliran, northern and central portions of Leyte, northeastern portion of Southern Leyte, northernmost portion of Cebu kasama ng Bantayan Islands, northernmost portion of Iloilo at northern portion ng Dinagat Islands. Okay, so sa track na ipinalabas po natin, again, halos consistent naman po yung kanyang track, especially yung cone of uncertainty natin. Lumiliit po siya as time goes by. Pero nakikita nga po natin sa cone of uncertainty, posibleng Catanduanes ang landfall area, or dito din po sa northern part ng Catanduanes, pwede din pong dumuan dyan ang sentro. So nakikita natin, natatahakin po nito basically ang eastern section ng Bicol, and then eventually po by tomorrow ng hapon o gabi, pwede po itong maglandfall sa between Aurora and Quezon Province. At tuluyan po nitong tatahakin o magkocross at magtatraverse sa landmass natin dito sa Central at sa Northern Luzon base sa ating latest track. So ibig sabihin, itong lawak ng diametrong po ito, kapag tinignan po natin at sinundan po natin yung track, maapektuhan halos buong Southern Luzon sa mga susunod na oras, buong Southern Luzon including Metro Manila, Central Luzon, and some parts of Northern Luzon. Kaya meron po tayong pinapalabas na signal o tropical cyclone wind signal para meron po tayong reference kung ano po gaano kalakas ng hangin ang pwedeng maranasan po natin sa ating lugar. Samantala, narito naman ang ating rainfall forecast in the next 24 hours. So today hanggang bukas ng hapon, intense torrential o yung tinatawag natin na matindi hanggang sa halos walang humpay na mga pagulan ang pwede pong maranasan dito sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay at Catanduanes. So ang range po niyan ngayon hanggang bukas ng hapon, pwedeng maranasan itong ganitong klaseng pagulan, matindi hanggang sa halos walang humpay na mga pagbuhos ng ulan dahil kay Super Typhoon Pepito. Samantala, heavy to intense naman ang pwedeng maranasan sa Sorsogon, Northern Samar, dito po sa Quezon Province. At moderate to heavy, dito po sa Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Batangas, Marinduque, Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan, at Bulacan po. Kasama po yan at maging yung Aurora. So, moderate to heavy o kanaptaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan ngayon hanggang bukas ng hapon. And then, bukas ng hapon hanggang Monday ng hapon o Lunes ng hapon, posible rin ang intense to torrential na mga pag-ulan dito po sa Aurora, Nueva Ecija, Quezon Province, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Quirino, Benguet, at dito po sa Nueva Vizcaya, Benguet, Quirino, at sa Quezon, habang heavy to intense naman sa La Union, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Bataan, Rizal, Cavite, Laguna. At kasama po dito sa heavy to intense ang Camarines Norte. Moderate to heavy naman po, posible pa rin sa Camarines Sur, Batangas, Marinduque, Isabela,
Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur, Abra, Kalinga at maging sa Cagayan. At para po sa mas detalyado na information regarding this, pinupost po natin yan sa ating social media accounts at maging sa website ng Pag-asa para po makita natin yung kumpleto na detalye tungkol po dito sa rainfall advisory po natin. So, again, paalala po natin, doble o tripling pag-iingat lalong-lalo na sa mga low-lying areas dahil posible ang mga pagbaha, even yung mga pagguho ng lupa dahil sa tindi ng mga pag-ulan na pwedeng dala po nitong si Super Typhoon Pipito. Samantala, narito naman storm surge warning na ipinalabas ng Pag-asa. Ngayong alas 2 po ng hapon, so makikita nga po natin yung more than 3 meters na wave height ay pwede pong maranasan sa halos buong Catanduanes, sa eastern coast ng Camarines Sur, eastern coast ng Camarines Norte, at sa ilang coast pa po ng Albay at Camarines Sur. Maging dito po sa parting ito sa may Dinagat Islands, more than 3 meters, posible po yan. And then dito po sa coast ng La Union. Habang yung 1 to 2 meters, posible po yan sa eastern coast ng Isabela, eastern coast ng Aurora, eastern coast ng Quezon, at dito sa southern coast po yan ng Calabarzon, dito sa may part ng Masbate, at sa northern and eastern coast ng Eastern Samar. Ito din pong storm surge warning, pinapalabas o pinopost at ina-upload din po natin yan sa ating social media sites at maging sa ating website para po sa mas detalyadong impormasyon. Samantala, ito din po ang yung tinatawag natin possible flood height due to 3 meters storm surge height. So, for Quezon Province, sa areas po na ito, posible po yung 3 meters storm surge height o yung daluyong dito po sa isla, sa part ng Polillo Islands, sa eastern coast po ng Mauban, Quezon, dito po sa Pagbilao, sa Padre Burgos, Lucena City, posible din po yung storm surge o inundation dahil sa storm surge o daluyong. So para po makita po natin yung detalyadong information dito, nasa website at nasa Facebook page at Twitter accounts, X accounts din po natin ito. Yung Catanduanes, possible flood height due to 3 meter storm surge height ay dito din po sa Panganiban, dito po sa Viga, Gigmoto, Bato, at maging sa San Andres. So, ayan, visit our website and yung ating Facebook page din po para makita natin yung detalye at kung anong mga specific na municipalities o lugar. Samantala sa Northern Samar, dito po mataas din po yung tsansa ng inundation or nadulot ng storm surge na almost 3 meters height. Dito po sa San Policarpo, sa Lapinig, Arteque, at dito po sa Sulat, San Julian. Okay, ito po yung karagdagan na information, yung ating high tide for today. So, in-include po natin yung 5 p.m. onwards. So, makikita natin for Giwan Eastern Samar at 5:59 kanina, halos 0.94 meters yung taas po ng tidal height natin. At sa Catbalogan Samar naman at 11:15 later on ay 1.92 meters. Sa San Jose Northern Samar sa 5:15 p.m. ay 1.35 meters. Sa Bulan, Sorsogon at 10:50 kanina or mamaya na gabi 1.51 meters. Sa Legazpi City, Albay 1.69 meters. Mamaya or ngayon po yan 5:28 kanina. Masbate City 10:46 p.m. later, 1.93 meters. Sa Jose Panganiban, Camarines Sur, 1.78 meters. Pasacao, Camarines Sur, 2.10 meters. At sa Vera, Catanduanes, 5:30 p.m., 1.65 meters. So ano po yung kahalagahan ng impormasyon na ito para po maintindihan natin na high tide po sa mga lugar na ito. So eastern coast po ito ng kung saan ay nakataas ang ating mga wind signals. So high tide na po siya yes, high tide na po siya, tapos meron pa po tayong threat of storm surge. So may additional factor po ito kung bakit we're expecting yung mas mataas na alon at mas mataas na banta po ng storm surge sa mga lugar na ito. Okay, yung gale warning po natin nakataas din dito sa Catanduanes, northern and eastern coast ng Camarines Sur, Camarines Norte,
Eastern coast of Quezon kasama ng Polillo Islands, Northern Samar, Aurora, Isabela, Eastern coast of Cagayan, Eastern coast of Eastern Samar, sa Albay, Sorsogon, Dicao at Burias Islands. Ibig sabihin, dahil napakadelikado po ng lagay ng karagatan sa mga lugar na ito, maalon hanggang sa napakaalon. Okay, update naman po dito sa isa pang bagyo na minomonitor din natin sa loob din po ng ating area of responsibility, si dating Tropical Storm Ophel na ngayon po ay RMN Tutok Bagyo. So yan po si pinakahuring weather report kan Pag-asa kasubago mga kasama, no? Sa forecast palan kan Pag-asa at yan pong alas 2 nin agang amay yaon na sa may coastal waters kan Gar Chitorana, Camarines Sur an bagyong si Pepito. So mga 2 a.m. yaon po yan dyan sa Partido area urog na sa may Karamoan asin man Gar Chitorana mga kasama. Siyempre ninhuli ta pirang kilometro sana ang distansya ta from Naga to Partido area, mamamati tamandig di sa Naga at medyo may kakusugi man narapado nin duros at yan pong alas 2 nin agang amay ninhuli sa bagyong si Pepito. An malisyata lang digdi sa bagyong ini garo bakong gayong mauran, unlike baga ka ito nga ni bagang bagyong Rolly mga kasama kan nakaaging 2020 dawa haraharay padigdi sa satuya talagang pinamati na kita nin mga pagpaparauran kay ito. Alagad na tatandaan ko daw kay itong bagyong Rolly habang nasa kasagsagi na si pagtama niya dahil man nga ning gayo, grabe talaga si tubig keto, malata dyan sa natadbing nga ni keto, dahil man insigida nagabaha. Kasubago palan, kaulay ta si Regional Director Claudio Yucot, kan Office of Civil Defense sa Kabicolan, kundi naputol si Samoy Apong Ulay-Ulay, si satuyang intervista, ninhuli man kan bigla na brown out kan kaso Recodos, na kontak giraray ni Radyoman Edi Espiritu, si Regional Director Yucot, kaya babalikan ta. Sa muli, Director Yucot, magandang gabi po. Yeah, magandang gabi ulit. Kaya pala nawala kayo, nag-brown out pala dyan. Opo. Nag-brown out din eh. Opo, nawala po yung supply ng kuryente dito. Director, at this point siguro nasa vicinity na ng Catanduanes ang bagyong si Pepito. Yes, ano po yung mga latest info na nakuha nyo from Catanduanes? Wala na silang signal. Kanina nakausap ko si Mayor. Kasi ang tumbok talaga niya in between Pandan at saka Bagamanok. Nakausap ko kanina na bago mawala yung signal na si Mayor ng Bagamanok. Sabi nila, nakahanda naman sila na ilikas na nila yung 601 families ng Bagamanok. Yung nasa malapit sa shoreline. Nailikas na nila. So, ready na sila. Ganun din ang Pandan. Nakausap ko rin kanina bago mawala yung signal nila. 683 families naman ang nailikas nila doon sa mga yung dalawang munisipyo na yun ang talagang tumbok. Sa mga oras na ito, ay nasa tapat na ng tapat na ng Catanduanes yung mata ng bagyo. At nakahanda naman na ang buong Catanduanes. Kanina rin lang nakausap ko si yung Pedrimo, si George Orbina, yung Pedrimo ng Catanduanes. Handa naman sila. Nailikas na nila yung mga dapat ilikas na mga residente sa mga safe na lugar. And until now po, wala pa mga reported damages sa Catanduanes, Director? Wala pa kasi wala silang signal. Okay. Baka bukas na kasi meron naman silang Starlink, tatlong units ng Starlink nila doon. Meron din silang radyo. Ngunit ngayon ay talaga sinadya nilang i-off muna para i-install nila bukas ng mabilisan pagkatapos paglampas ng bagyo. Bukas malalaman natin ano nangyari. Pero dito sa Legazpi ngayon, wala naman wala rin hangin.
Hindi ko lang alam dyan sa Naga kung anong sitwasyon dyan ngayon. Sa ngayon po, dito po sa Naga, sa Naga at dito sa bayan ng Milaor, Camarines Sur, pabugso-bugso lang yung hangin at wala pong, sa ngayon, wala pang malalakas na pagulan dito, Director Yukot. Okay. Mabuti naman at gano'n ang sitwasyon. Siguro baka sa mga susunod na oras siguro, once na nasa may... Nasa Catanduanes ngayon ang bagyo. Okay. So, sa mga susunod na oras, malalaman natin kung anong kaganapan itong bagyo dito. Pero sa tingin ko, lumiit yung kanyang radius kasi hindi na namin ramdam dito sa Legazpi. So, most likely, lumiit yung kanyang radius. Hindi pa natin malaman kung anong sitwasyon ngayon doon sa Catanduanes dahil nag-off sila. Wala tayong makuha signal doon. Opo. Dahilan po sa sunod-sunod na mga kalamidad na dumaan na dito sa Bicol Region, recently yung bagyong Christine, may sapat pa po bang supply sa ating pamahalaan sa mga local government units na talagang sinasalanta ng mga calamities na ito? Pakiulit yung katanong. Sa sunod-sunod pong mga calamities na dumadaan dito sa Bicol Region, may sufficient supplies pa po ba, tulong ang ating national government agencies sa mga LGUs na apektado ng sunod-sunod na bagyo, Director Yukot? Yes. Yun naman ating DSWD. Once na magamit yung kanilang family food packs, paubos. Pero kagad rin tuloy-tuloy yung kanilang pag-repack ng mga family food packs. Yung isang family food pack, that is good for one family of 5. At ang 2 araw po yan. So once na bigyan ng isang family food pack, yung isang family of 5, yung isang family food pack and for provision. So, sapat po yung ating number of family food packs para sa number of families. Kaya na meron ka rin tatawag na predictive analytics. Kasi pinukuha ng DSWD yung number of population affected by any disaster. As compared doon sa kanilang, i-compare yung number of available standby family food packs sa standby fund nila para pag-master o sapat ang number of family food packs. Wala tayong pangamba. Sa ngayon, wala tayong pangamba na maubusan. Merong 14 na in case na maubos ito, nandito ngayon sa standby sa ating dito sa Bicol. Meron pang paparating na 14 na trucks, wing bag. Nandoon na yun sa alin, nagtatago muna kasi inabot na nung signal ng Dewan, hindi na nakatawin. Pero pag lumpas ng bagyo na yan, mawala na, kalifted na yung tropical cyclone signal, tatawid kagad yung dito sa Bicol at i-diretso na yan doon sa warehouses ng DSWD. So wala tayong pangamba na maubusan tayo ng supplies na pagkain dito sa ating mga iba kong centers na ating tahan na ating mga kababayan. Okay, magandang balita po 'yon dahil sa hindi natin na ma-check kung hanggang sa matapos ang taong ito wala nang talagang iba pang bagyong darating dito. Sana wala na nga. Sana huli na itong si Pipito. Sana na po. Pero we are assured na yung DSWD tuloy-tuloy lang yung kanilang number-replenish or paggawa ng food packs. At wala tayo sa ngayon. Wala tayong pangamba na maubusan tayo. Okay. Director Yukot, maraming salamat sa oras na ibinigay po ninyo dito sa DWNX Naga. Yes, maraming salamat din. It's my pleasure. Opo. Magkakasama si Regional Director Claudio Yukot kan Office of Civil Defense digdi sa Kabicolan na kaulay ta. Aktualmente kasuwagot pa siya na napunan na ma-interview alaga din huli nga ni kan brown out tapiga shutdown na siguro kan Kasorekodos and supply digdi sa Milaor area kaya na-cut off si Samoyang enot na ulay-ulay kasubago. Maringani ta na kontak giraray ni Radyoman Ed Espiritu sa
katuyang direktor kan OCD digdi sa Kabikolan. So mayo po pala ni na peligro na naninhuli kan sunod-sunod na mga bagyo na nag-agi digdi sa Bicol, magkaigwa din mga pagkulang-kulang sa supply bilang tabang kan gobyerno nasyonal sa mga local government units na iyon po ang nasisibot ngunyan sa pagtaonin ayuda sa mga naging biktima kan kalamidad. Dagos-dagos dan pagripak kan DSWD. In fact, igwanin na sa pang dakulang wing van truck na nakaantabay pa, tagani maghatod pa nin mga pagkakandigdi, kundi medyo na araabala, ninuhuli nga ni kan route ni na panahon, dahil po nakabagtas duman sa sa yaon pa sa may parting Allen Leyte, mga kasama. Yan. Kansilado kaya ngunyan ang biyahe sa kadagatan. Nababandirahan nga ni wind signal number 5, lalong-laro na ang probinsya kan Catanduanes, maliga na maray ang kadagatan digdi po sa Southern Luzon, kabali dyan ang Kabikolan, mga kasama. Siguro sa masunod na pirangal daw, magpuon sa Lunes siguradong maray na ang panahon ta. Kung magrikas-rikas nga ni si Pipito, sa aga lang patuyatoy na ini sa may parte kan na probinsya kan Quezon, lihis na po digdi sa satuyang riyon, Bicol, mga kasama. Pero sa ngunyan, yaon pa siya duman sa Catanduanes, and sa mga taga-Naga, mga taga-Camarines Sur, mamamatean ta po ang kakusugi kay ni Pipito, mga bandang alas 2 pa ninagang amay, Domingo na sa aga, sa 17 kan bulan pong ini. After kan 2 a.m. na pagtungod dyan sa may parte kan katubigan kan Garcio Torana, sa forecast pa kan Pag-asa, alas 2 din hapon sa agang Domingo, ini po yaw na sa coastal waters kan San Luis, Aurora. Then sa maabot na Lunes, November 18, at 2 a.m. ang saya pong distansya, 140 kilometers na sa west-northwest kan Bacnotan, La Union. November 18, 2 p.m. harayo ng Maray, 375 kilometers west kan Lawag City, Ilocos Norte. Nasa luwas na po siya kan Philippine Area of Responsibility. So sa maabot pong Lunes, hapon, nasa luwas na kan Par, ini pong si Pipito. Yan. Sana mayo na magsunod pa ki Pipito. Sa natatadang sambulan may kabanga pa kan taon. Halawig pa kayo? Anom na simana pa bago matapos ang 2024. Sinsalawag kan anom na simanang iyan, sana nga niya ako mayo na pong ma-develop na bagyo, lalong-lalo na kung may peligro magtama sa kadagaan, digdi sa satuyang lugar. Sana mayo naman. Na sana pati baga pirang simana na sana Pasko na. Nanganaanak kita kay itong baha ni Christine sa Naga, lalong-lalo na sa Kamaligan, sa Milaor, dakol na lugar, digdi po sa segundo sa tercer distrito, pati duman sa Rinconada area, 5th district. Tama naman, hirak man kan mga kababayan ta. Kaya lang, mayo po kitang magiginibo, dahil taman kayang kontrolon ang panahon, mayo yan sa kamot kan tao, ang solamenting pwedeng gibuhon dyan, i-monitor, araw kang ginigibo kan Pag-asa, magtaong warning sa publiko, asin kitaman na publiko, dapat po makanood kita kan mga leksyon na yan. Dapat permi kitang nakaandam, asin dapat totoo kitang mag-adaptar sa mga sitwasyon na siring kaini. Aber daw, may kadagdagan pang report ngunyan. RMN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Ilalawag tagiraray ang linya ni Radyoman Elmer Abad. Dawagan ni medyo late na ang banggi,
Tindog na tindog pa si Radyoman Elmer Abad. Maray na banggi, Radyoman Elmer? Radyoman Ed, siyempre maray na banggi sa imo, sa mga pagkiribat, sa mga nag-aantabay ngunyam, sa mga panahon na ini. Bago sa pinag-iigay niya ito, Radyoman Ed, ining mga nangyayari, sa luwas ka na iko yung kahit Super Typhoon Pepito. Ngunyan, sa kuya pong paghingirip kan mga informasyon, orog na mente, orog na gayo halis sa National Disaster Risk Reduction Management Council, at sa pong latest na pinagpaluwas, yun na superan sa 44,134,000 na mga individual, ini po ang pinagkakwar bago pa man ang pag-abot ng iPhone Pepito sa Maribebang Party Cam Pilipinas. Mga kasama, ribu-ribu ng mga individual sa Maribebang Party Cam Pilipinas bago pa man ang pag-landfall kaini sa Super Pepito duman sa may bandang Higmoto sa Catanduanes. Masalo po kay Office of Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, bago pa po na-deklara bilang super typhoon ang Bagyong Pepito, sobra na sa bali 134,000 katao ang naibakpan na. Iyan kabaing ning maabot sa bali 44,600 na mga pamilya. Kadakol sa mga ini, ang mas pinili na parami plus magtinir sa mga evacuation centers. Yan plus ang nakatira ay temporaryamente naki-star sa partidaryo, mga kabisto, harayo sa banta kang bagyo. Dahil man sa bali 5 kasunod ng bagyo na nagtama sa Pilipinas, magpunpa kan Bagyong Christine, sinabi ni Nepomuceno na igwa pang sobra sa bali 35,000 katao ang paramihan as nag-i-erok man o padagos yaon sa mga evacuation centers. Yan kan bali 11,200 na mga pamilya. Yan pas tanto, mas nga ni direktamente maagi ang bagyo sa National Capital Region, Central Luzon, Cagayan Valley, Ilocos Region, asin man Cordillera Autonomous Region. Sinabi kan Office of Civil Defense Administrator na pinag-abisuhan naman kan mga local government units at mga residentes na yaon sa flood-prone areas na magandam asin magkondusir ning amay na evacuation. Na yuman ini ana obserbaran nangyari halos ngunyan daw o pangani katud mapa. Basado sa opisyal, sa gabos ng mga lugar na pinaglalauman maapektaran kan extension kan bagyo, ipinagsugo na ang amay na pag-evacuar tanganing mapugulan ang anumang na typhoon-related casualties. Ang pinag-target mo niyan, 0 casualties sa naad kan Bagyong Pepito. Basado pa sa opisyal, nagtitinar na target ang gobyerno, ini pong 0 casualties sa kada may bagyo na nag-aagi kaya nagtatama digdi sa rasyon. So yan po sa akong perspective anggulo kan mga nagyayari sa Maribebang Party Cam na Pilipinas na igwa na po ng 134,000 na mga individual ang pinag-evacuar antes pa man mag-abot ang Super Typhoon Pepito. Kasamang Ed, saro sa mga pinaghiling nato na mga bagong report, iyon na nagluluwas na dahil malalagar to, dahil masisentro, urong gayo ang katagaan kan Camarines Sur, kan Sir Naga, alagad pinagpapaandam ang giraray sa posibleng pag-uran na makusog up to 300 millimeters na posible man na iyon particularmente sa Ciudad ng Naga asin mga pagtaraid na mga bano ang po sa probinsya ng Camarines Sur. So yan lamang sa tuyang ma-share pa ngunyan ang pagkabanggi alipudig sa tuyang residensya hindi po sa Ciudad ng Naga, hindi po si Radyoman Elmer Abad Katak Arimet. Radyoman Report. RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyoman Elmer Abad sa kadagdagan pang report. Saan nagpapadagos pong emergency broadcast kan DWNX dinhuliman sa Bagyong Pepito. Maray na bagi palang ki Ian Lee kan IMJ Interactive.
Dayo po ang katuwang-tuwang niya mo sa live streaming. Yan. Pero anong nangyari iyan digdi sa samoyang apat na computer sa laog. Dahil na view pero sa luwas siyo pambihira man na Facebook. Facebook pag click mo digdi an page kan DWNX bira man na Facebook niya an minaluwas digdi you are temporarily blocked tano daw kayo sa computer ni Ed dyan sa technical room apat tulong computers dyan digdi 5 apat dyan sa imo saro digdi sa studio saro kayan pero kung inapudan ni Ed si Ian na-view man kita kaya na nga nito lampas na nga ning 400 siguro si viewers kasubago pero digdi sa laog ay pambihira niya Facebook ni pag nasabatan ko ni si Facebook kukurdo yun ko ni pambihira at nasa nasa emergency broadcast mo yan palagod si mga reactions kan mga netizens na nakantabay sa tuyang yan dahil natatawanan ganan yung yan gibo kay ning Facebook na ini alagad sa luwas sabi ni Ian sa sa computer niya nadadala niya sa tuyang live streaming. Nagka-problema lang kami ni kayo kami lugod mismo digdi dahil binabaview gibo man ka anong sala kayo sa sa Facebook tarog kayan birang Facebook niya ika Facebook puro pakaray ka baka iparimati kipipito kasyahan palanda kayo ang daradara ni Pipito pambirang Pipito niya yata kasyahan daan daradara naduros ni Pipito malata sadit sanang bagyo si Pipito pero ang sayang duros nagabot sa super typhoon level ang kategorya niya ninuhuli kan kusog kan duros na daradara kaning sadit sanang bagyong si Pipito sadit sana si Pipito pero dusok jata kasyahan ang daradara ni Pipito naduros yan kamuman daw maray na banggi sa gabos na mga nakantabay ngunyan rug na sa mga taga-syudad kang Naga siguro nga ako ani batang mga kababayan talagang day pa lagpas duman sa mandatang eksperyensya ninuhuli man sa bagyong si Christine kaya dawagan ni bako managayong mauran ang mga kababayan garo ang imat-imat baka nga mag-uran ng makusugon pasiguro na talagang sisemang kaya anday mahadit sa araw kay ning panahon na may bagyo ninhuli nga nita tulong simana pa sa ang nakakaagi kan kita pamation kang grabing baha dulot kan bagyong Christine unprecedented na baha digdi po sa Naga asin sa dakol pang mga lugar sa probinsya kan Camarines Sur. Kasubago sa ulay-ulay niya mo ni Congressman Arnie Fuentabella kan partido area na banggitan niya ito pong tanagdigdi baga si PBBM ang pag-revisit sa mga programa kan dating Bicol River Basin Development Program or BRBDP kan mga panahon asin ang DPWH sa pagi ni Secretary Manuel Bunuan nagsabi nakabali sa mga pigbalikan na programa para po magkaigwanin talagang lagduan na pagkontrol sa baha digdi sa Kabikolan iyo ang paghaman
kay itong dati ng plano na magbugtak din dakulang dam duman sa garo sa uwas ito sa probinsya kan Albay. Marirahay po kung ma-implementar iyan, tano. Ang tubig sa Albay na masalangkaw ang elevation din da kaysa sa Satuya. Pag araw kayo ng may grabing uran, may bagyo man, umayo, bastang sigido ang talagang grabing kusog kan uran sa laog na nin pirang aldaw, o dahil na mababa digdi sa Kamsur ang tubig hali duman sa Albay ta masasagup na kandam duman. Siring man kung mangyari ito pong pagbugtak nin cut-off channel dyan sa may parting Rinconada area, o salbado naman dyan ang Milaor, salbado naman ang Naga, salbado naman ang San Fernando, ang Kamaligan, ang Gainza, tano. Dahil naman po madalagan digdi sa satuyang lugar ang tubig hali dyan sa Rinconada. Ang nangyayari din hulit mayo pa man kan dam na yan duman sa Albay, mayo pa man kan cut-off channel dyan sa may area kan Rinconada, garo sa Morin Bato iyan, o kaya pag nagkakaigwanin grabing uran dawa nga ni LPA sa Naanyaon or tropical depression, lalo na kung bagyo araw kay itong si Christine, uhilingan nindo kung anong kamugtakan kan Milaor, kan San Fernando, kan Kamaligan, kan Gainza, even kang Naga. Minhul, talagang digdi po minahuros ang dakol na volume kan tubig. Tubig from Albay, namin na laog man dyan sa mga major river channels na yan, nasurupay, o pagkatapos si tubig pahali duman sa Rinconada area. Kaya sana nga niya ako sa lalong madaling panahon mahamananggad ang mga proyektos na yan na dati na pong nakakasakuta sa mga programa kayo ito kan BRBDP. Baka kung na-implementar yan, kung na-implementar siguro yan kayo ito pa, baka dahil man kita nagsasapo nin araw kayo ng grabing baha. Saka itong talagang honest to goodness na dredging kan Bicol River, tagani pong mahali yan siguro andal na kan Bicol River 30 years ago pa lang si huring pagdaraga dyan, iba ka andal nak dyan mas may bugna kaysa kan itong natatadang surface na sana kan salog o pag-arog ka yan talagang dahil na po kayang saluhon ang dakol na volume kan tubig sen madalagad yan. Paso pa yan, asin madalagan niya duman sa mga low-lying areas, sa mga communities na mga kasama. Yan po ang mga dapat na iskusurong ko ta, kan mga leaders ta, digdi sa Bicol. Asikasuhon man itong common good kan mga Bicolano. Tagani maghawas kita sa makuring efekto kan mga pagbabaha na siring kan nangyari, ninhulikan bagyong si Christine. Maringani ta si Pipito, dawa magusugo ng duros garo kadikit sana ang balon-balon na uran kay ni. Radyoman Report. Nagbabalik si Radyoman Kevin Medroso Alba. Radyoman Kevs, good evening. Maray na magigiraray tabi Radyoman Ed sa kabusya ito mga parantabay. Alas 9:35 inisyonan ka naga padagusan pagurat pero si katamtaman sa nainit tabi Radyoman Ed. Garo bagay itong sana itong Turo Tagiti sa nangani kaso bagong hapon duman sa sa Pakol yaon pa kita duman garo bagay itong Brizel sa na pirinong maray na uran pero si normal na uran lang kung magduros man makusog tapos mawawala. Hiling-hilingon ta sa masunod na mga oras ta at 2 a.m. da Radyoman Kevs yaw na ini sa may nga-ngaan kan Garchi Torena ining bagyong ini. Iyo. Anyways, hali kita naman sa Barangay Conception na Pequeña, tabi Radyoman ay guwanin na sa 17 evacuation area ang Barangay Conception na Pequeña. Pinababalayan ini kan na Santo Niño Chapel, Zone 1 San Roque Chapel, Mosque kaning Muslim Compound, Conception Pequeña National High School, Holy Rosary Major Seminary, Educators San Antonio, Barangay Hall of Conception Pequeña, Happy Homes Chapel, City Hall, Immaculate Conception Pequeña Parish,
Zone 1, Green Chapel, Garden Residence. Zone 6, Kanda Chapel. Zone 6, Kanda Multipurpose. Zone 6, Kanda Educare. As in Zone 4A, St. Clair Multipurpose. As in ang panguri dyan, iyo ang City College of Naga. Sa presente, huyaan numero kan mga evacuees per family tabi ni Radyoman Ed. Diyan sa Major Seminary, nasa 148 na ang pamilyang nagtitinir dyan. Di man sa Conception Parish, tabi Radyoman Ed, iguanin nasa 82. Di man sa ICP, iguaning 81 sa City Hall, iguaning 123. Barangay Hall, 95. Di sa Muslim Compound, iguanin 31 pamilya. Di sa Canol, Kanda, 15. Di sa City College of Naga, nasa 22. Sa St. Clair, iguanin na 16 na pamilya. In Santo Niño Chapel, 17. Siba, di pa naralaw tabi Radyoman Ed si numero kan mga evacuees. Di sa nabagitan ta mga evacuation center. Duman sa Barangay Hall, may mga evacuees sa duman tabi Radyoman Ed. Pwede man ang pag-akomodar kan Barangay Concepcion Pequeña. Bastante man ang pagkakaan, ang inumong tubig para dyan sa mga kababayan niya to. Ini si mga yaon sa spillway tabi Radyoman Ed na Star at sa iba pang binagbabahang lugar dyan sa Barangay Concepcion na Pequeña. Halo-halo ang mga yaon tabi naman Radyoman Ed, may kurang, may aki, may babae, may lalaki. Di mo pinapabayaan sa pangingenot. Ito na nabutan naman si Kapitan Francis Mendoza. Huli kan na presenting paglibot-libot naman sa sayang area of responsibility. Duman sa Laugman kan covered ko sa Barangay Concepcion Pequeña, sito tabi Radyoman Ed, paano nin mga bihikulo. Duman naman pinagdara at ang na maging safe kung kita makamati kan makusog na duros dara kay ni yung bagyong Pipito. Yawan duman ang PNP, nagkakapirang tanod as in mga personahe kan BGMP sabi Radyoman Ed. Nag-standby sana in kaso pagkakusog ang uran, magkakusog na duro si mga paparescue ba, standby lang ang sa indang mga gamit dyan sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad kan Naga. Siba, nag-agi pa lang kita tabi Radyoman Ed naman sa opisina ni BP Lenny Robredo sa Angat Buhay. Okay. Kundi pero niya ako madiklaman opisina. Baka sa ibang may nahilimbaga kung postman from VP Lenny, aktibo man sindangon yan. Baka sa kunteng area yaon naka-focus ang grupo ni Attorney Lenny Robredo tabi Radyoman Ed. The rest, sa kanya pinagagyan ta, okay pa matabi Radyoman Ed, payo man baha, tuninong ang tinampo. Kung igwaman mga nag-aaging mga ambulansya, gikan sa Pasakaw, gikan sa ibang banuahan na mapasiring sa mga ospitaligi, arugan na Bicol Medical Center, kung napag-ulayan ang medical na assistance sa mga emergency tabi Radyoman Ed, mga mobile kang police, si mga natanod na nag-roving from time to time, pinag-check si mga evacuees. Sa the rest, may pamanin na dapat na ika-alarma, mantang nag-andar rin sa tuyang oras. Dito lang maaraman, tabi Radyoman Ed, daro kang sinabi mo, at siya na maagahon, posibleng mamatayan tanaan, makusog na pag-uran, as in naduro sa Syudad kan Naga. Doon may mga nagluluwas ng bareta na di na kita makaka-experience o salbado na kita duman sa makusog na duros, pero di magirari tabi Radyoman Ed magpakampante hasta sa day pa nakakalagpas sa tuya. Ini yung si Bagyong Pipito. Yung gayo. Magsabi kayan ta. At sa kayan magbarali kanini sa mga kanya-kanya na indang harong, masakit na. So hanggat din nakakalagpas sa Bicol Region, nakakali sa tuyang area, ini yung si Bagyong Pipito, dahil kita magpakampante. So yun, sabi Radyoman Ed. Yan muna na latest update, kikinig sa luwas, Radyoman Kevin Albatatak. RMN. Radyoman Report. RMN.
RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyoman Kevin Medroso Alba. Padagos pong naglilibot-libot sa nagkapira mga barangays digdi sa Naga, urog na sa mga binarahang barangay kaedto kan Bagyong Christine ang mga pagiribata sinda Radyoman Kevin Medroso Alba with Radyoman Pipin Basa. Pagkatapos si Radyoman Paulo, subago man si Radyoman Manny Basa. Abad daw, yaon man si Radyoman Paulo Papa, automatic. Radyoman Report. Radyoman Paulo Maray na bang gigiraray? Magaling lang tabi Radyoman Ed. Magusugon baga, nag-e-eco ano? Oo, ang sa tuyang mga opisyal, mga personahe kang Triangulo Ciudad Dinaga, masugid na paradangog kang DWNX. Diring ki punong barangay Monex sa Rebolo na sungunyan, makaibahan niya to sa presente. Aramon niya to sa iya kung paano niya na master ang sa iyang mga residentes o mga kakonstituentes sa Triangulo. Ang sabi, mayo daning nangyaring forced evacuation. Mayo ning napiriritan, nagkurusad ang mag-evacuar. Huli naman nga ni isa lesson na nakuhanin digdi sa Typhoon Christine. Makaiba niya to si punong barangay Monex. Kapitan Monex, marida banggi po. Si Radyoman Ed po yan sa ibong na linya. Sabi Ed, marida pagkabanggi po asin sa mga naginandig sa NX po. Maray na banggi man tabi, Kap? Hindi po, marida pagkabanggi po. Sige na tabi, Radyoman Paulo. Kapitan, kumusta po? So, apera po duman sa mga evacuees na duman sa JMR. Ano pa itong mga lugar po digdi sa Triangulo na pigsirungan ta po kayo itong mga evacuees po digdi? Okay, ano po kanina? Ang pinaka-evacuation area is JMR Coliseum, tapos ang Triangulo Elementary School. Alaga ng Jose Rizal, may duwang school lang po ang Triangulo. Big-open man po ito kan ni Sir Jason, the principal. And tapos po ako ang Mormons, yaon po yung si mga taga Zona 7 at si mga taga Zona 3, which is may mga membro po sila, si Kuaman. Tapos ikaw yung mga ano po, may mga sa diring halawang tao na pig-absorb ba si mga pagtarain po nila. So, pigri po ang po ito sa DSWD. Pera po sila nagamit, Kapitan. Okay. Ang details po details po kang mga Triangle Elementary School sagod sa JMR po. Yung po igdi. Ingat po si situations po kang Triangle Elementary School. Ito po kita ng 132 families, tapos 490 individuals. Sa JMR Coliseum po, ito kita ng 162 na pamilya, pero individuals po 804. Ang Jose Rizal po, ito ng 25 families. Ito po ng 88 na individuals. Tapos po ang Mormons, ito ng 51 families na may 196 na individuals. Tapos po yan, taga-barangay Triangulo. Sa mga natada po sa mga residensya digdi, especially digdi sa zona po kung yaon sa Kitayaon, ano po, so sa imong instruction po sa inda, just in case na mag-intensify siguro sa sabi, arat siya na maagahon, malamamati ta po si Kakusugi kayo ng Typhoon Petito. Okay, araw po kanina. Kanina, itong pagkasabi na may ito nangyari post evacuation kasi gusto na po talaga nagmitas ang sa ugma pa, ito yung si pagbukas ng mga evacuation area 6 a.m. Pero kahapon pa, nag-iskusar nila. Pero alagad na paliwanagan ba na sa aga pang aga. So, kanina pa lang, kanina. So, nag-iskusar na po sila. Siguro, naging traumatic yung situations ng Christine sa mga pag-iriba kundi sa Barangay Triangle. So, nabawasan si risk po kang mga ma-rescue kasi puso na po talaga sila nag-iskusar. Ito po mga arong na haralangkaw na nag-absorb man kang pagtaraid din niya. Naglibot po ako sa bago. So, sabi ko, mag-coordinate lang kami sa kada saro. Chat situations or apod para ma-address po kung ano ang kaipuhan nila. And so far po, okay po mga situation sila.
Radyoman Ed, sa mga iba pa mga kaputan. Okay, mabalo sa imo Radyoman Paulo, liwat maray na banggi ki Kapitan. Kapitan, dahil na po palang kamo nag-resort duman sa itong porsahan na pagpapa-evacuar sa mga residentes nindo na nasa medyo delikadong lugar in the event na magkaigwanin mga pagbabaha. Iya po, kasi siguro, pwede kong sabihin na naugma ko sa pwede pag sumaro ng mga tao na sinda na po na mismo kasi siguro araman po nito na ang Barangay Triangle ang na araw sa grabe. Sinda na po talaga mismo ang nag-isko sa arayo pa po si situations na may ang bag. Sige na po yung sabi nga central evacuation. Nag-arap po tapos baga bigay concern na po sinda yung maraming isko sa mga gamit nila. I-secure si mga situations ng karong nila. Then si mga aki, so saka po sila nag-iskusal para maglipat. Sila na po talaga mismo. So di po kami nahihirapan na mag-ano na kamo, mag-evacuar na araw yan. So pag-igas ko po sa mga medyo clear situations na mala po nga mga parting garo o parting mga alauna alas sa arete. Pero na po medyo doon taon yung lugar ni natadaan lang talaga si mga lalaki, yun lang talaga. Ang karahayan lang sa bagyong ilinggon yan, tabakong araw kay itong kay Christine na talagang sobra-sobra si tubig na dara. Kaya garongan niya ako mayong peligro na magkaigonin grabing baha this time digdi sa mga dating binabahang lugar sa Naga. Sabi, si Parita nga rin subaga na medyo nagtaas. Ako lang pong bagay ito. Napakaganda po. Nagtingag-tingag, okay? Okay, sige. Oo naman po. Sabi naman po, ganun kita maingat. Gabas ng situation. Try ko lang sa baha. Pero nakuha naman po talaga ito ng Christine. So, naging lection ko ito sa situations na magkamtang kay whatever calamity would, whatever calamity would come. So, dapat mag-prepare, maganda, dahil mag-patiwala. Okay. Mabalos na maritabi, Kapitan. Siri mo po, mabalos sa inyo. God bless po. Mabuhay kami. Ayan, tabi, Radyoman na Ed, si punong Barangay Monex Arevalo, Kamarangay Triangulo, Ciudad Binaga. So yan ang sarupang adungang na report, tagikan digdi sa tuyang location, Radyoman Paulo Papatatas, RMN. Radyoman Report. Salamat sa imo Radyoman Paulo Papa, hali po dyan sa Barangay Kan Triangulo, sa Naga. Nakaulay ta si Kapitan Monix Arevalo, na nakaantabay man, sagod sa mga oras pong ini, bantang dahil pa nga ninaabot si Pipito. Nabala si Pipito. Pambihirang Pipito niyo. Kumpig mantin niya si dalagan niyang 30 kilometros per hora, di nakalihis na kutani sa Satuya. Medyo nagbawas-bawas kaya si sayang speed from 30 ngunyan 20 na lang, kaya mamamatayan ta siya digdi baka mga maagahon at yan pa. Mga 2 a.m. yaw na po siya sa may Partido area o na sa may Garcia Torena, basado sa forecast kan Pag-asa mga kasama. RMN Tutok Bagyo. Ano oras ngunyan, iguan na lang kitang natatada nga 8 minutos antes magalas 10 nin pagkabangi kayo, si mga plugins na mo na dyan, antes na magbolta kita sa satuyang emergency broadcast, ninhuli po sa bagyong Pipito. Yan. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob
ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Blessed day everyone! Ako po si Venus Ra. Akala ko conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Laging pagod sa trabaho at kulang sa pahinga? Ayon sa mga pag-aaral, pwede itong magsanhi ng kakulangan ng sustansya na maaaring magdulot ng alta presyon, mataas na blood sugar, pati paghina ng resistensya. Makakatulong ang pag-inom ng Centrum Advance araw-araw, kasabay ng tamang pagkain at exercise. Ang Centrum Advance ay complete from A to Z, tulong sa malusog na puso, normal blood pressure at blood sugar. Tulong din para sa energy at resistensya. Simula edad 20 pataas, alagaan ang katawan, kasama ang Centrum Advance. This has been Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Centrum Advance para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan. Take Centrum Advance every day. Join us every Sunday and let the music bring you the 60s. NX Naga. Junior 1 Plus para sa edad sa 2 taon, 2 taon sin 3 taon, iguanin 115 gramo eksakto sa tulong baso. 50 pesos lang sa sari-sari stores. Available man ang 400 grams, 195 pesos lang. Bear Brand Junior 1 Plus. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Get ready to ride for 2 hours of great tunes. In a lifetime, Through the heartland of folk. hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
almost heaven. West Virginia. sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Ang oras ngunyan magkakasama sa DW NXFM 91.1 asinman sa AM Band 1296 alas 10:01 nin pagkabanggi. RMN Tutok Bagyo. Bueno, palagos kita kan sa tuya pong emergency broadcast magkakasama ninhuli po sa bagyong Pipito. Gulpi po ang nagpapasalamat na basado sa nahiling tang mga post ninda sa social media. Ninhuli nga nita medyo turutingala si Pipito. Yan, nagtingag-tingag. Nagluya, sabi ba kakasubagong hapon ni Mr. Typhoon, medyo nagaluya itong high pressure kaya nakasakat-sakat kadikit. Ini pong si Pipito. Sana nga niya ako pag ano niya duman sa pag-agi niya duman sa may Catanduanes antes na magpasiring sa Kamsur, mabawas-bawasan na si sayang puwersa. Maaraman ta po yan sa pangalas 11 weather bulletin kan Pag-asa mga kasama. Iguanat sa nanin na tatadang sarong oras mapaluwas kan bagong bulletin an Pag-asa asin mahiling ta kung mantinido pagiraray ni Pipito. Saya pong maximum sustained winds na nasa 195 kph mga kasama up to 240 kilometers per hour na duros. Ayan baga si Kusog kan duros niya, si Kusog pagkatapos si Gastines basado naman sa pinakahuring weather bulletin kan Pag-asa. Saro po sa mga nakatabang para malimitaran si pagpararuluwas kan mga sibilyan ngunya nabanggi sa tahaw kan peligro kan bagyo ang pag-impose dani na curfew. Maging duman pala sa syudad kan Legazpi nag-impose ni na curfew ang local government unit arog man kan ginibo digdi sa naga.
Plus the fact na sa Naga kaya talagang may winalat na kahaditan ito pong nangyari kan Bagyong Christine. Isipunin do ninhulita sa halawigo na panahon, never pa man kitang naka-experience kan araw kay itong baha sa Naga. Talagang may mga nagkatrarap daw kay itong baha na ito, nahali pa sa mga gimikan. Hali pa sa mga gimikan, hali pa sa pag morning umala ta dyan baga sa sa SM kayo, kay itong kasagsagi kan baha, kaskason pati si paglangkaw kan level kan tubig kay ito ki Christine dyan sa CB dito. Ugulpi si mga na-trap na mga shoppers dyan sa SM. Isa kata si ground floor kan SM, linaog manin na tubig baha. O nakadaralagan baga duman sa second floor. Dahil naman makapuruli, nagparalangkaw na nga ni si level kan tubig, dumana sinda, nagpaaraga. O, si mga mabiyahe man sa terminal kayo ito, iyuman. Dahil naman kinayakan bus na makahali pa, dahil man sinda nag-aandisipar, na siring kayo ito karikas, si paglangkaw kan tubig. Ultimo nga ning si mga bus drivers palan, garoho na mo, nagralangoy na sana. Magasakat lang dyan sa second floor kan CBD2 building. Warog kayan. Malata kinamiyerkulesan na kaitong agang amay, di Martes bagang late afternoon, sagod ng Martes Dabanggi, si kasagsagi na kan baha sa Naga. Siguro nga niya ako si ibang talagang ururugma pa kan bangging ito, nagkatarap na dahil nakapuruli. Pag ko nga na dyan sa M Plaza, pag laog ta duman sa M Plaza, Miyerkules na aga, after kay itong baha, gulpi pa kung inabutan duman kayo na nagparalampas kan magdamlag dyan sa sa mga tukawan na sana naghirigda, si ibang nagkatrarap dyan, tanot ta dyan. M Plaza na yung magkaibinaha, while duman sa tinampo sa highway, lampas tuhod si tubig, pero itong laog mismo ka ng plaza dahil man to tinubig itong parking area. Ngunyan kung ika nakamotor, yaon ka ngayon dyan kang inabutan ka rin baha, o dahil ka naman masagasa duman sa langkaw kan level kan tubig na yaon sa highway sa tinampo. Kaya gulpi si mga nagkatrarap ka ito, nilhuli ka yan, nagwalat manin ko yan na kahaditan sa mga kababayan ta, kaya huli kan amin na abiso tungkol kipipito ay talagang nagpaseriguro na kansen ng sadiri. Mala tan mga hotels nga ni baga sa Naga fully book, fully book kan kan sarong aldaw pa sagod kasuod ma. Nagpapaseriguro na nga ni natibaad magkaigwa na naman in grabing baha sa Naga, o at least yaon sinda sa lugar na dahil sinda maaapektaran. O yan po, gulpi ang nakanood, gulpi ang nakakuanin na leksyon duman sa nangyaring baha dulot ni Christine, digdi po sa tuyang lugar mga kasama. RNN Tutok Bagyo Radyoman Report. Balikan talaw ang hinihigusan ng mga pagiribata sa luwas si Radyoman Kevin Medroso Alba, sige pagirari ang libot-libot sa Naga. Radyoman Kevs, kumusta ka na? Parayman, maski piglilipot-lipot. Ano ang huyop kanduro sa luwas? Makusog naman? Kukusog-kusog tabi Radyoman Ed, pero bako siya ito bagang kaya itong mababakwe na itong talagang labo-labong rapado kanduros. Ako pa, masyan oran, papropundo pa. Yung kita mo niya igis sa Banuan kan Kamaligan sa Radyoman Ed. Pwede man ang paglibot-libot sa baretata ni Mayor Jano Ibardalosa. Naka-monitor sa Mayor Jano Ibardalosa sa NX? Paano mo pa lang kita sa opisina ni Mayor, pero tuyo tayo niyong St. Anthony Parish na nagsisirbingo niyan evacuation area tati Radyoman Ed kaya nasa 30 pamilya, kumpunido yan ka nasa 145 individual.
Sa presente, maray man ang kabugpakan hindi, may iwas magiging simbahan ni Tabi Radyoman Ed. Kanya-kanyang pwesto ang tatuyin mga kababayan hindi. Aniba may daradarang tamong, may daradarang sapin, panhapin, aniba nagpupwesto mismo di ba sa luhudan Tabi Radyoman Ed. Ayan baga malumi man garo kurukot iyo. Aniba, pag mismo na talagang tukawad yan na simbahan, yan na sila nagpwesto. Pero kung nakaaging bagyong Christine, binha yan simbahan? Day. Halakaon baga si tubig sa Kamaligan? Pupunta daw si may idea. Pero kan bagyong Christine, kinabuti ni simbahan niya. Bakong sa ano yan? Sa barangay kan Garo sa San Juan yan? Abot-abayan pero abot-abayan man da salamat sir. Pero mo diyan Mayo man kayong mayong uran. Ito kay bagang Christine Radyoman Kebs. Di binarha baga kita Martes na hapon sagod ng magdamlag kan Martes Pero Domingo pa sana kay baga kay ito. Si Martes 22, Lunes 21, petsa 20 pa sana, aldaw nin Domingo yan. Tuda na baga si uran kay ito. Saka mahiwas talaga si Laila kay itong uran ni Christine. Ayun, kaya apektado maray. Lalong-lalo na si mga evacuation area. Kaya baga sa Radyoman Ed, dapat ang evacuation area dapat nasa lugar na dai binabaha. Exactly. Kaya yan dyan sa pag core building. Karaklan baga kan mga evacuation centers ngunyan tinao kan pag-core uniform pati yan 50 million ang kada building kayan o maray tayo sa Naga di sa Kamsur o sa Partido area igwaman kayan pigya tawan pag-core sa Banuan ko ta baga kan pili igwa kayan kundi ninhuli kan politika dahil na baga to na itugdok sayang usaro sa mga dapat nganing igwa kayan building na yan ang Kamaligan Marayan Milaor taigwa, dapat ganin sa igwaman kayan. Tamang barahaon yan na lugar Yung gayo. Kanaaman, yan, saro pa yan. Dapat igwaman kayan. Yung gayo Tabi Radyoman Ed. Sa pagkakarap ko, sa pakiulay dapat yung DPWH. Yan kada LGU, kung mapatugdok ng mga evacuation area, dapat talaga typhoon proof Tabi Radyoman Ed. Ano mo, nagigibog kita nin shelter na sisibyadahan kan mga kababayan ta sa panahon na may kalamidad araw kan bagyo. Ngunyan kung an evacuation center na yan bakong typhoon proof yaon sa binabahang lugar ano ang serbi ka iyan? Yung gayo baka sabi yung kang iba paray pa ngayon nag-interior na doon ako sa araw. Dapat talaga si materialis pa kung substandard, dahil tinipid. Tapos di man bagang budget na pinag-aaral. Dakulaon, 50 million. Correct. Ang dapat sa nang gibuhon man dyan, kan sarong LGU, as counterpart, maghanap ni na lugar na pwedeng tugdukan kan mamahalo na evacuation building na yan. Bako lang siguro yan, even itong mga iskilan baga nagsiserving evacuation center minsan kung talagang paranuan na papusugon na Tabi Radyoman Ed. Sabi nga ni Ken eating two birds with one stone double purpose na. So yan dahil na pwede ngunyan itong garo basta sa na mapatugdukan nin harong nin sa Lampate as evacuation center. Manirak magkatato yung mga kobayan harong kayan. Pag-aro pa rin kayo na danyaran ang evacuation area lalo kung kasagsagan kan bagyo paano yan kung patuklap bagang atukan Tabi Radyoman Ed kaya niyan matiriro ang totoo yung mga kababayan. Balikan tayo ng simbahan ang mga barangay na Yaonig Dio, Santo Domingo, San Marcos, San Francisco, San Roque. Iba Tabi Radyoman Ed, dahil naman nadagdagan ini yung nasa 30 pamilya na ini, na kumpulidungan ikan nasa 145 individual, iba yaon sa mga private houses, as in yaon sa mga barangay hall. Tagtao naman ang lokal na gobyerno kan Banuan kan Kamaligan ng pagkakan, as in tubig, sa satuyang mga kababayan. So, kanya-kanyang pwesto, ini mga yaonig din mga evacuees. Sir, kamusama ka mo igdi? Ingon po, pero pasakit po ta. Inahan po yan.
dahil sa bagyo. Kabado ka mo? Hindi po. Pero ngunyan po na nailingiling man sa akin, nagilingiling man po kami sa apoy. Nag-ray naman dapat sa Camarines po namin. Kaya iniisip na lang po kung hining oran-oran na niyo. Saan barangay ka mo? Digdi lang po sa Balyo, barangay San Marcos po. Baba dyan, Diamond po. San Cristian po, baba po. Ano ito napiritan ka mo mag-igdi sa simbahan? To super typhoon da po na makusog da ang bagyo. Kaya po naglipat na lang kami para po sure na ligtas. Kasi mga kairbahan mo? Kami mo lang po magparamilya. Pero ka mo? Siyam po kami ngunyan magkairibahan. Kamusta man si pagkakaan tubig ang LGU na tinaw sa Indo? Okay man po. Si Panira? Ay, ngunyan po dahil po nakakansinda pa lang po. Pero anong barita man ng Panira dito? Ano po ito ni bungkukan ata po. May maluto? Ikaw po. Ang bungkukan garo Kebs, berdura man sana? Ay. Baka tinigang. Ano ba ito tinigang? Baka berdura sa naman. Ayo, bakit bungkukan? Masakit yan sa radyo. Pero for sure, iguiding bastanting pagkakapapanginat ni Mayor Jano, Ibartalosa. So yan. Sabi radyo mo na standby lang ito. May mga kabuhan kang MDRR mo. Walking distance lang ini yung opisina ni Mayor. Sige daw. Gilingan daw po niya si Mayor Jano. Maarabanti lang kami na Radyoman Pipin. Sa bago na barita ko, nag-iikot na si Mayor. Baka magkagawa pa rin ikalawang beses na pag-ikot sa perong sadit lang bagay ni Tabi Radyoman na Banwa, di nakasadit sa probinsya at Kamsul. Pero kung maapektuhan mga kalamidad, di man suba-suba at talagang naglalagpas tao yan ang tubig given na haranisin doon sa salog. So yan nakatay sa sa opisina ni Mayor Mababalang ka. Sige daw. Si Mayor Ibartalo. At alam mo, ang mga alkalde, mapagkalman yan sa Radyoman kung nagparakikot. Kung pendong niya, pendong dyan na kusina ni Mayor Ibardalosa. Pagkalaw ko pati tabi di Radyoman sige. Kailang lorman pala niya. Ay, seryo po si Mayor. Si Mayor. Sakto kami na Jumanan. Sir, sa next po. Sir, ipasa ko sa iyo si Radyoman Adventura po. Good evening. Okay po, just mo rin na banggi po sa mga parainan nyo. Maray na banggi po, Tabi, Mayor Jano. Undiar ka po sa DWNX ngunyan. Opo. Kumusta po ang mga preparasyon man kada LGU Kamaligan in connection kan bagyong Pipito? Actually po, ugma pa po kami nagkaigawa ng forced evacuation sa mandain-lain na barangay, lalong-lalo na po sa San Francisco, Tarusanan. Tuma po sa mga high risk na mga barangay. Pati po ang barangay Suwa and part kang Dugkal and part kang Marupit. Kaya sa bago po, nagpalagas po kami kan si forced evacuation sa barangay Tarusanan. Kaya mostly po yung mga evacuation po na idala sa Sibiswa, sa Pili na yun po ang samuyang samuyang ni Governor Luigi Villaserte na yung mga iba po mga evacuees around naman sa Sibiswa. Pero po, gabos ad mga evacuees from Kamaligan, Mayor? More or less po, nasa 900 families na po and more or less mga nasa abuto na po mga 3,000 na individual sa mga mandain-lain na tracing barangay. May mga evacuation center po, mas kisain-sain na mga mas kinani po sa mga private na mga harong, programan mga evacuees. So, nakapali na po yun sa samuyang mga
data. And pag-abot po sa supply sa mga evacuees na ini, ano po, maayo magkitang na-encounter na problema? Actually po, kasubanggi pa po ako naglilibot sa mga evacuation center, nagdara ng mga relief goods hanggang sa bago magbanggi. Pagdirumanan ko po mostly sa mga evacuation center sa Barangay Suwa, Kadugkal, Maropit, San Roque. And Mayor? Hello, Kebs. Hello. Nawara sa sa aire. Pero garo buhay man ang linya, no? Hello. Okay, sige. Apo daw giraritabi kayo. Nawara na. Totally nawara na sa linya si Mayor Jano Ibardalosa of Camaligan. Pigdayo dyan ng na pagkabanggi ni Radyoman Kevin Medroso Alba. Uratyan lang po tababalikan ta si Mayor Jano. Tamay kahaputan pakitang iba para sa alkalde kan Banwaanin Camaligan. Saro sa mga hababang banwaan digdi sa Kamsur na nanganaan man kan bagyong Christine. Huli kan sobra-sobrang baha na pigdulot ka na sabing kalamidad. Aber daw. Pigkukontak giraray ni Radyoman El Espiritu si Mayor Jano Ibardalosa of Camaligan, Camarines Sur. Nawara si linya niya sa Globe Line. Yan, sige, oras yan ta, babalikan ta. Ano oras ngunyan, igwa na po kita nin 20 minutos magalampas an alas 10 nin pagkabanggi. Ano naman palang kita kayo, more than 5 hours na kita na sige sana kitang duwang hiling-hilingan digdi sa Pagultanan kan Salming. Yan. An sa kuyang kapartner si samuyang chief technician digdi si Radyoman Ed Espiritu na nalaom digdi sa studio sa loob nin sarong simana. Ang lampas pa, 10 aldaw. Ninuhulikan baha, dulot kan bagyong si Christine ay pambihira. Siguro si kayo ngunyan may pasiguro ng sufficienteng sufficienteng stocks palata sa cabinet niya. May mga dilata. Ikaw pa rin mga pasiguro naman na bulusan. Yan si kayo. Talagang huna mo Boy Scout. Laging handa. Habakamakon mo yan. Binukas na si cabinet niya, sangkatarbang dilata man ang gadaang ang laog. Aber daw. Yan. Balikan ta si Radyoman Kevin. Radyoman Kevs. Ayun. Palsok ng kuryente. Ama ng kuryente dyan sa Camaligan. Agabot pwede guwapa. Aban na ba nawara na? Aba nagalit talagang callback ni Radyoman Edtol bilang kuryente. Maraidig di sa Milaor area ta kasubago pang mayong kuryente. Kaya napapalaban naman na sa tuyang bagong dyan sa digdi. Sige. Ipata ko giraray tabi sa imo Radyoman Ed si Mayor Ibardalosa. Okay. Mayor, opo. Mayor, ano po ang Camaligan? May pa kamong Pagcor building as evacuation center? Sa presente, maya po kami kaya nag-grant pa na halit sa Pagcor na evacuation center. Opo. Pero may po kamo, may request kayo sa Pagcor? Kami aloy na, almost 2 years na nakaagi. May nag-iba man po ako ng paagi na maka-request sa Pagcor. Kaya lang, di man po nag-grant yung mga request niya. Sana po ma-aprobaran ini. Talagang kaipuhan kan Camaligan tabi, Mayor. Yung po, actually kaipuhan mi talaga ng additional na mga evacuation center dahil sa araw kani mga panahon, talaga na problema kami kung saan talaga idadara yung mga evacuees. Pasalamat na lang po kami uga pa po kaming may parish church na nag-accommodar, uga po mga private individuals, may mga karungan na medyo may mga haralang kamanarong na nag-accept man po ka mga evacuees. Kaya niyan po nga pasalamat kami yung mga Camaligan na nag-offer man ang provincial capital sa pangingit ni Governor Luigi Villaferte na maidara duman sa Sibiswa yung iba pa pong mga evacuees nila lalong na po sa mga harali sa Barangay San Francisco, Tarusanan and part ng San Roque. Iyo po. Kaso po, yaon na po duman. Maray, ang sabi sa mga report sa mga yan, maray ang kabugtakan nila duman sa mga yan. Pero much better kung an evacuation building, yaon sa naman dyan sa Banwaanin do,
Ang kamaligan, sagod naman sa evacuation center man kan Kapitolyo, medyo maduro distansya man, tabi, Mayor. Pagmati ko, itong nangyari kan Bagyong Christine, may mga dokumentos man kamo kaito, may mga videos, may retrato kamo kaito. Pagmati ko kung request giraray, igwanin na maninigong justification kung tano takay po niyan kan kamaligan, ninulingani kang nangyari kan Christine, iba ka lamang mga unrahon man kan pagcore, Mayor. Opo, Giboni po, yan pa ginagiraray na maka-request po garay kami sa pagcore na sana makonsider po dahil sa nangyari nga po kasi nakaaging Bagyong Christine talagang medyo nabigla kita na kita mangyayari na biglaan talaga silang kaukan tubig. So talagang sa ngayon yan po talagang medyo nagkaigwa na ng trauma yung mga taga-kamaligan na every time may maabot-abot ng bagyo, araw kaming kalamidad na talagang sila mismo dahil na po kami nililipisilan na magpa-evacuate sa inda dahil talagang na-experience na po talaga ninda yung nangyari kahit yung Bagyong Christine. Okay. Mayor, may na pong kahaputan pa, ibabalik na ka kay Radyoman Kevin Alba. Mabalos. Okay, salamat po sa pagbisita digdi sa Kamaligan. Iyo po. Mabalos, Mayor. Salamat po. Okay, salamat po. Si Mayor namin ibagdalo sa tabi rin sa Manel. Nakakaulay ko na banggi. Dahil nagtutog ang mga alkalde kan Manuan, kan Kamaligan na sige. Aram mo, maamaskil kung ano rin ay batis. Ika, sabi ganito sabi tabi rin Manel. Sagod na din na Bagyo Petito. Dito masabi. Siya po sa bago na rin si Manel, ngunyan talang namatianan, makusog na talagang uran. As in, nag-uuran na talaga? Magusog-usog na ang uran dyan? Makusog na bako na itong uran bang gawak sa gising. Ay, iyo. Hello? Yeah. Yan, sige. Dahil lang ka mo dahil magpabasa? Iyo. May mga drama. Iyo. Hindi naman nagdara na kaming kapusin iyo. Dahil magpabasa at mga hubin papati ka mo, malumoy pansin ng mga alimpupuro. Makakonsiri po nun ka mo. So yan tabi rin naman iringat basta to yung mga kababayan, lalong-lalo sa mga kababayan kumanta dito sa Pili, as in din sa Banuan kan Kamaligan, paabot ako rin ng pagbati sa Priminagyan Tabayan na pamilya Medroso, ni Kagawad John Medroso kan Santa Salud, si Auntie Becca, si John Ray, hello sa indo dyan, iringat-ingat po. Oy, halat ka Radyoman Kebs, kasabago baga, pigpapahapot mo ki Riner kung baga, ano ang kamugtakan kan kuryente doon sa San Alfonso, sa Pakulano. Sabi ba Riner, garo overnight talagang arog na kaiyan, delikado naman da sa crew na asikaso pa. Adiklum na. Kumusta si mga pag-iriban mo duman sa San Alfonso? Namomonitor mo man? Iyo tabi, maski madiklum, nagkarakandila na sana sa no choice man. Kaya kung nangintindihan man si... Sa kano kaya? Pera katawan niya on duman, napigbayaan mo? Mga... malagpas ng pulo. Ay, gulpi tigsararong cellphone. Tigsararong cellphone. Oy, sarabay sa bayo na pailawan ng cellphone kaya maliwanag yan. Ayun. Pwede, sabihan ko na pagka. Halimbawa, 10 man ang gada, tigsararong cellphone, maparamanggina. Sarabay-sabay na pailawan ng cellphone, maliwanag yan. Yan. Yun ang gada. Sabihan ko daw, nag-aroma na sa nakamugol may emergency light. Yan. Sige, sabi rin naman tamugtakan ni sa Kamaligan, mabisita pa kita sa ibang panuwaan, iba na sa bilog na Thursday. John, ikarin di sa Banuan kan Kamaligan, nakaulay si si Mayor Jano Ibardalo sa Radyoman Cardinal Bartatak. Radyoman Report. RNN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo, Radyoman Kevin Medroso Alba, hali po dyan sa Banuan kan Kamaligan. Nakaulay si
Alcalde Jano Ibardalosa kan nasabing banwaan. Jata palanan Kamaligan, mayo palugod nin evacuation building from Pagcor. Sana ma-justify na entero. Asin talagang maninigo na dapat matawanan nin siring kaya na pasilidad ang Kamaligan. Bako lang aning Kamaligan, days after kay itong baha ni Christine, may tubig pa nga ni, sinuong bagakan DWNX sa pagikan sa moyang team, asin man kan RMN Foundation, Metrobank Foundation, ang Kamaligan. May tubig pa duman sa Tarusanan, saka sa San Francisco, pag duman niya mo, pagdarani na relief goods. Danga nagdiretso kami sa Banuan kan Gainsa, pinakasadit na Banuan. Terribly man si kamugtakan kan Gainsa. O ining mga Banuan na ini na barahaon, magkaigwa malugod ko taanin evacuation building from Pagcor. Marirahi po ang project na yan, dakula. May 50 million ba yung budget? Ano yan? Uniform yan kayo. Bastang evacuation building from Pagcor, 50 million ang allocation kayan. Naisi kong iguana o naga, iguana. Ibang Banuan yan sa partido, iguaman. Pagkatapos, ang Banuan nga ni Kan Milaor. Kumusta daw si Mayor Anthony Labas Reyes, Kan Milaor? Try mo daw giraray kayong maapudan, baka makawalay taman si Alcalde Anthony Labas Reyes, Kan Banuani na Milaor, Camarines Sur. O Milaor, iguana kayan. Kaya iningan niya akong mga barahaon pang Banuan, apuara kan Gainsa, kan Kamaligan, kanaaman dapat iguaman kayan. Aging dyan sa Banuan kan Bumbun. Hirak man kan mga kababayan kada bes pala na may araw kayo ning routin panahon, dadarahon pa dyan sa Banuan kan Pili. Duman sa evacuation building man kan Kapitolyo Provincial, medyo madur distansya na bagano. Saka ang mga evacuees na yan, mas maray na itong dyan sa naman sa sendang kanya-kanyang Banuan, mas accessible sinda sa kung ano man na mga pangangiipo paninda. Ibaga, iyan na sa nang kung naubusan na ngayang naubusan na ngayon susuluton, o kung igwamanin paryenteng may access man sana na magkapasiring dyan sa evacuation center, di pasil. Kesa kan uto duman sa Banuan kan Pili Camarines Sur. Kadurida ko na po kan fundo kan Pagcor, mayaman na marayan Pagcor pagabot sa kwarta. Kaya sana itong talagang mga LGUs na nangangaipong husto kanaro kay na fasilidad, aro kan Kamaligan, kan Gainsa, kan Kanaaman, asin iba pang Banuan, talagang matawanan man kan Pagcor nin magayon, talagang masasarigan na evacuation building mga kasama. RMN Tutok Bagyo. Ikaw na po kitanin na 32 minutos magalampas an alas 10 nin pagkabanggi. May update man si Mr. Typhoon, Weatherman Mike Padua, kan typhoon2000.com, issued at 9 p.m. Ngunyan pong Sabado, 16 of November. Super Typhoon Pipito Manyi, ang saya pong international name, is about to make landfall over northern Catanduanes, having reached Category 5 strength with sustained winds of 260 kilometers per hour. Catastrophic winds, torrential rains, and life-threatening storm surge are expected to impact northern areas of the Bicol region, particularly ang Catanduanes, Asinman, and Partido District of Camarines Sur. Uya po ang 36 oras na outlook. Ang core of Super Typhoon Pipito will traverse northern Catanduanes, passing through the towns of Viga, Bagamanok, Caramuran, and Pandan over the next few hours. It will then move along the coastal waters of Caramoan, Garchitorena,
and Siruma by midnight Saturday, and by 2 a.m. tomorrow, Pipito is expected to be approximately 80 to 100 kilometers north of Naga City. So by 2 a.m., ang pinaka-nearest distance ni Pipito sa Naga, 80 to 100 kilometers north of Naga, mga kasama. Kaya lauman po na sa masunod pang pirang oras, makakamati-mati pa ang Naga nin na medyo magusog-gusog na huyop kanduros. Sa agang hapon, ang bagyong Pipito ma-accelerate pa, asin magkakaigwa ka ni kaduwang landfall over southern Aurora, crossing the southern portions of northern Luzon during the evening. So, meaning, kung ang Pipitong ini magkakaigwa ka ni kaduwang landfall duman sa may partikan Aurora, base po digdi sa update ni Mr. Typhoon at 9 o'clock, ngunya na pagkabanggi, ang enot ni talagang landfall paran duman sa Catanduanes. Yan. Ayun na to. Oya. After na mag-cross sa southern portion kan northern Luzon, sa agang banggi, siya po mapasiring na sa West Philippine Sea, matapos man na magbagtas kan Pangasinan, La Union area, early Monday morning, November 18. Yan. O yan po, ang pinaka-update man ni Mr. Typhoon, Weatherman Mike Padua, manunungod sa bagyong si Pipito. Yan. Kumusta na daw ang mga kababayan taduman sa probinsya kan Catanduanes, ano? Sa ngunyan, yaon pa naman ang kasagsagi kan rapado, kan duros, kan bagyong si Pipito. Yan. Berdaw. Urachan kayo testing nga daw giraray itong sobrino ni Mrs. si Ken. Ramon takon baga ano naan kamurugtakan ngunyan sa oras na ini duman sa saindang islang probinsya kan Catanduanes. RNN Tutok Bagyo. Kadagdagan na naman ining kung sa Lunes dahil pa ready na mag-resume sa klase ang ibang mga lugar, o kadagdagan na naman sa numero kan nasayang na aldaw nin pag-eskwela kan mga kaakian, kan mga estudyantes urog na digdi sa Kabikolan, ninhuli kan mga kalamidad. Ay nako, sana nga niya ako talagang sa remaining 2 weeks and kakan November, as in man the whole month of December, sana talagang mayo na pong maglaog pang weather disturbance sa tuya. Kung hindi tayo masabi, dugay na baga, may mga nakabuntot pa dyan ki Pipits, ki Pipito, pero sana nga niya ako mayo nang mayo nang mas makusog pa, mayo nang maglandfall, kunigwa pa ay baan na yan. Grabing kadibisila na po yan sa partikan mga kababayan ta. Hindi ba sa mga local government units baga, siguro nga niya ako ang ibang mga LGUs medyo naririndi naman kung nasagad na baga si Quick Response Fund din da. Maringani ta national government sa pagi po kan DSWD sa kan Presidential Social Fund palagos man na nakakatabang sa mga nagkakaarapektaran kan kalamidad. Isip po din do ang nagkakapara mga government agencies, may mga kanya-kanyang calamity fund man yan. Ang DSWD, IGWA, ang DILG, IGWA man yan. Pagkatapos ang mismong opisina kan presidente, may dakulang social fund yan na nagagamit bilang pangtabang sa mga localities na nanganganaanin mga kalamidad. Pero kung malaom siya talaga sa fundukan sarong LGU, ay pagmati ko sisibot-sibuton talagang limitado sa naman baga
an calamity fund, quick response fund, urog na kung an annual budget kan sarong LGU, halimbawa kan sarong Banuan, sadit man sana. Yan. Sa kata sunod-sunod bagang kalamidad ang nag-agi na sa satuya. Kaya kaipuhan talaga ang tabang digdi kan national government mga kasama. Kung pira pa pong pira pang weather disturbance ang pwedeng lumaog sa par, sa good na matapos ang taon na ini, pag-asaan masabi kayan. Pero kan July, ang sabi kan pag-asa, before ngayong matapos ang taon na ini, unexpected nindang bagyong malaog pa, pero to nasa 8. Nagkaigwa na kitang Enteng, nagkaigwa na kitang Christine, nagkaigwa ng Marce, nagkaigwang Nika, pagkatapos ngunyan ito pang Ophel, pagkatapos ini ng Pipito, o nakaanom na. Magapon kan July, nakaanom na. O kung sabi kan pag-asa, bago da matapos ang taon, 8, from July to December, may anom na. O may 2 pa palan kayo na pwedeng maglaog digdi sa Philippine Area of Responsibility niya to. Sa natatadang sarok may kabangang bulan, sana ining duwang natatadang ini base duman sa bilang ketukan pag-asa, talagang dahil naman magdara ni na peligro digdi po sa Kabikolan. Umaray sana kung talagang duwa na sana, o paano kung may mahaman pang weather disturbance sa may Pasifiko, as in lumaog sa Philippine Area of Responsibility na naman. Pero daw next week after Kipipito, aramon ta daw ki Weatherman Mike Padua kung baga ang chance na talagang in the next coming days mayo na po nin mga bagyo pa na mabibilog na mataong peligro digdi po sa satuyang Rion, Bicolandia. RMN Tutok Bagyo. Kasubago pala sa amay na partikan sa tuyang emergency broadcast magkakasama, nakaulit naman si Mayor Gerald Peña kan Banuanin na San Jose, Camarines Sur. Sinansabi ni Mayor Gerald, mayo nang natada na mga individual sa mga hazardous areas dyan sa sendang Banuan, talagang naidakit na sa mga maninigong evacuation center, sabi niya. And karahayan talagang mayong problema pagabot sa Kakanon diyan sa partido area. Iyon ang saro sa mga naobserbaran ko diyan sa partido. Sa pangingarot ni Congressman Arnie Fontabellano, masugsog sinda sa pag-asikaso urog na sa pagkakan kan mga nangang iponin tabang, lalong-lalo na sa panahonin kalamidad. Yan. Pinagsisiguro ninda na si mga immediatamente kaipuhan, rugdan kakanon na ipoprovide ng GAD sa mga nagkaka-arapektaran. Sabi ba kasubago ni Congressman Arnie, igwaman sinanin na hot meals, o sabi man ni Mayor Gerald Peña, igwanin mga paraluto dyan sa inda. Kaya dahil nanggad nagugutom, hindi po mga individuals na pinagdakit, ninuhulikan bagyong Pipito dyan sa mga lugar kan partido area. Yan. Nagkaigwa rin amay na abiso, sinusunod ang mga protocols, tagani pong ma-attain or makuha ining sinasabing zero casualty mga kasama. Pero sa karamuan, sa kasaiba pang Banuan kan partido, talagang medyo dakol-dakol
si numero kan mga individual na pigrebakwar ninhuli nga nita threaten sindang maray kan bagyong Pipito. Halimbawa diyan sa Karamoan, nasa perato 8,000 ang mga evacuees diyan. Sa presentasyon mga 4 to 5,000 man, sa Sangay 6 to 7,000, sa Tigaon 3 to 4,000, asin man sa San Jose nasa 5,000 man na mga individual. O biro-biroon po nindo yan, kadakol-dakol. Pero talagang inaasikaso po yan kan mga kanya-kanyang local government unit, and of course sa tabang pa ni Congressman Fuentebella. May calamity funds naman. Ayo po ang mga LGUs magpon sa barangay level. Barangay igwanin na calamity fund. Depende man sa fundo kan barangay. Siriman ang mga LGUs arog kan mga banwaan, syudad, sakan probinsya. Yan, may mga calamity funds yan. Pero ano opisina kan congressman mayo man po nin calamity fund. Alagad igosinda nin na itatabang por medyo nga ni kan sa indaman na koneksyon sa mga national government agencies like Department of Social Welfare and Development or DSWD, asin iba pa. Kaya in the event na medyo nagkukulang-kulang na ang calamity fund, takon na exhausted na ang calamity fund or quick response fund kan sarong LGU, kung aktibo po ang sarong congressman, dahil nagkakaigwanin kadivisilan sa parte kan sarong LGU, daw nga exhausted na ang sendang quick response fund. In the case of partido, mayo pong problema dyan ang mga LGUs na hands-on pati si Congressman Arnie Fuentebella kan sendang or sa sendang mga pangangaipo mga kasama. Sa Sabang Palan, sa Banuan kan San Jose, igwana po ni 5 mga harong. Siguro ini mga made of light materials na mga harong ini na inatong po dakan storm surge dyan sa Sabang. Ang barangay kan Sabang kaya, saro sa mga coastal na barangay kan San Jose na talagang parating nagkakaigwanin mga darakulang alon kada bes igwanin bagyo. Bakuman din ang primerong pagkakataon na may mga inatong na harong dyan sa Sabang San Jose. Maging kaito pa sa mga enot na bagyo, igwa naman in siring kay na mga insidente. Ninhulit very close nga ni sa dagat ang mga komunidad dyan. Usually, ang mga nagbubugtak dyan mga harong-harong, nagibo sa light materials, si mga parasira na gusto ba aninda, haran isa na sindasano sa dagat. Iyo man yan ang sendang source of livelihood ang pagsira. Kundi, pagigwamanin na rautin panahon, arugan bagyo, nasa peligruman ang sendang propiedad. O day baling atungon ang harong na gibo sa mga light materials. Ang importante po, si tahong yaon dyan, salbado. Day kabali sa mga inatong. Yan ang importante dyan eh. Sagod na buhay, may pwedeng gibuhon na paghinguwa tanganing makabangon sa anuman na epekto kan kalamidad. Yan. Kasabago man, nakaulay ta si Vice Governor Peter Cua kan na probinsya nin Catanduanes. Si Vice Gov Peter Baga kasubago kan kaulay ta garo okay lang sa sendang probinsya ta nakapreparar man an sendang probinsya mga kasama. Aber daw may report pa kita. RNN Tutok Bagyo. Radyoman Report. Yaon sa linya si Radyoman Manny Basa, nagbabalik. Maray na bang giliwat, Radyoman Manny? Mabalos sa Manager Ed, sa yung mga pag-iriba sa mga kababayan na yung antabay nun yan. Sa area kan siguro distrito makusog na ang nagkusog-kusog ang uran digdi po sa area. Pero pa din tula man. Hulikan sabi ba kay Nilili matatabang ang uran. Matatabang tagiti kumbira. Sentini talagang pag-algani igo talagang bagyo.
Anyway, naghihinguan kita katayap ng yan ang Philippine National Police. Igo kaya itong mga numero, busy pa ang mga MDRRMO office, MC sa mga banuan. Kaya kulita ang grupo kan Philippine National Police. Nag-upload kita sa Balatan, di pa na haloy, passable naman si area. Kaya lang yun naman ang problema, may bagyo na naman. Ang Balatan, ang Chief of Police niyan, OIC, si Police Captain Glenn Luquias. And dahil man kita nag-feedback tabi, Rajaman. Dahil man tabi, Rajaman. Ang mayor dyan, si Mayor Nina Bagasbas. And nakaulay ta po ang sendang tagapagtaram, si Police Master Sergeant Pedrito Tubig. Siya po ang nag-giya sa tuya. Kanladawon dyan, sa parte ka na Banuanin Balatan. Coastal ang Balatan, and tigya pa siguro na ang mga residentes. Ang Balatan, iguanin 17 barangays, 5 digdi, anyaon sa pinaka-coastal, atin ang nagkapira, anyaon sa bukid. Malakan bagyong Christine, tulo pala ng casualty dyan, hulikan pag-rasay ka na kadagaan dyan po sa area ka na Balatan. As of now, kusog na madang uran, asin may huyot naman in Duros ang kamuktakan. Ngunyan ko lang nakaulay ang mga barkada ta dyan sa Philippine National Police. Ang pamilya na pinag-evacuar, nag-aabot po sa 542, and an individual 2,199. So igwa pong 14 evacuation center, ang lain-lain na barangay, as in ini talagang pasiguro ninda. Nagkaigwa pa ng post-evacuation, igwa man sa Yuma. Pero huli kan direktiba na magkaigwa ng 0 casualties ang Banuanin Balatan. Yun na po, ngayon na sinda sa parte kan evacuation centers, igtaon na po ng pagkakaan kan LGU, kan TSWD, as in medyo kampante. Naka-standby ang search and rescue team, retrieval. Pag-retrieval kaya makanunod na doon. So, ang kanina SRR team kan PNP, kumpunido yan kan 8. Naka-standby ang 8, kaya 16 po yan dyan sa Balatan. So, okay pa man, coastal na barangay yung tigbabantayan, ulikan umabagatan storm surge na nangyayari ngunyan. Pero mayo pa mandasin da. And sa parte ka na Rinconada area, nag-upload man kita, nag-connect kita sa Baaw PNP. And sa Baaw, yan po dyan ang grupo ni Police Major Engelbert Turaldo. Si Sir, hali man siyang Balatan. Nakaulay ko po si Patrolman Ebon Mollehon. Siya ang designated na PIO ka na Balatan, and as of 8 p.m. ang datos niya, igwa pong 105 na evacuation center dyan sa partikan na Baaw, with ang mayor dyan, si Mayor Joffrey Diseño. Yan. And 105 evacuation center, families, 2,802. Sa individual, nag-abot pong 10,676. So, kadakul, gusto sabihin tabi, Radiman Ed, talagang gabos na Banuaan, pasiguro sa mga evacuation center sa itong mga kababayan. Igwada ang kalahi na building and kadaklan dyan mga barangay hall, mga barangay. And may pagkakan, may magkakanigong bantay ang PNP para sa seguridad, as in nakastandby man sa indang grupo sa Philippine National Police. So, duwang Banuan, muna ang isita, maduros naman, igwa naman ng uran, sa Baaw,
talagang abot ang daghan ang tubig kanakaaging bagyong si Christine. Kaya kuyan man sinda kada naman kararayaan abot daghan duman sa PNP mismo building. Pinakabanuan yan yan baga si Agihan Pasiring yan Rinconada area Iriga dyan po sa Patikan Bao. So yan ang kamugtakan ginigibo pong paagi kan LGU sa Gudan PNP na mag-iguan in zero casualties katakod kan bagyong si Pipito. Ari sa area kan probinsya ng Camarines Sur, katakod pa kan special coverage kan DWNX, RMN Naga. Ako po si Radyoman Manny Basa, sa TAC, RMN. Radyoman Report. RMN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyoman Manny Basa sa kadagdagan na report tungkol pagiraray sa bagyong Pipito mga kasama. May text akong narasibidigdi haliki ito nag-assist sa Moya kay ito kan nagduman kami sa Catanduanes duman sa Puraaran ay natong text niya sabi niya, Sir Ed, makusugon po dang maray now sabi kan tugang ko sinag-assist sa Indo kan nagduman kamo sa Puraaran si Ann po ini ayuman ang gaditong tugang niya kan nagduman kami sa Puraaran sa Catanduanes few years ago yaon duman sa Catanduanes ngunyan makusugon da duman ang bagyong Pipito aber daw igahagad ta siya okay, nagta-type na siya. Baka makuha si number. Maapudan ta kayo. Pero kung dai, kunta nagiraray si kung matapa si Ken Vargas duman sa Catanduanes maraman talang kung ano na ang kamugtakan. Pero sabi po digdi 46 minutes ago inihalid na sa Japan Meteorological Agency issued at 10 p.m. Japan Standard Time. At exactly 10:47 p.m. Japan Standard Time, the eye of the violent typhoon Manyi, o ini pong si Pipito, officially made landfall in Bagamanok, Catanduanes. And it is expected to proceed next toward the Quezon Aurora area in the Philippines, maintaining its strength and showing no changes in its track. Mantinido po si Kusog. 195 kph man gararay, sin ang gustiness niya nasa 277 kilometers per hour. Nag-landfall na po few minutes ago duman sa Bagamanok, Catanduanes. Sin Aban-Aban, ini po maranin na dyan sa mga coastal municipalities sa partido area mga kasama. Aber daw, nakontak kiraray ni Radyoman Ed Espiritu sa tuyang sobrino duman sa Vira, Catanduanes, si Ken Vargas. Kaulayong tagiraray si Ken, matapa sa oras na ini. Ken, liwat maray na banggi. Yes po. Kumusta na kamo dyan mo niya? Yes po, po sa gabos. Nag-ilog-ilog talaga, halap na bagupa, abal-abal si Pepito. Magusog ng maray Enduros. Iyo po, nagpaparos pa maray. Pero siguro ikog na lang, ikog na lang. Patapos na. Ikog na lang. Mga pirang oras na or minutos na tabi, Ken, naarog kayo ang panahon dyan? Hapon pa kang alas 8 gayon. Alas 8. So mga almost 3 hours naman kamong binabayo dyan ni Pipito. Iyo po. Komparado sa mga enot na bagyo na nagtama man dyan sa Catanduanes, kumusta ang duros nyo niyan na namamatayanin do dyan? Kung ikukumpara po sa mga nag-agi na ligdi, pero normal na lang po sa po. Tuod na talaga ang normal na bakusog na bagyo, opo. Tuod na talaga ang mga taga Catanduanes na inaagihan kan mga magkukusog na bagyo, Pero doesn't mean po na they became po na nagtabang para
magdarabag hindi po. Aha. Ano tabi, Ken, an uran dyan? Intense na maray? Kasabay po lihan din intense pa rin po. Aha. O kumusta man kamo dyan sa sendong pigdadagosan ngunyan? Ayos lang kamo? Safe man kamo? Safe and sound. Opo. Marirahay ano. Siguro baka mga in the next 1 or 2 hours medyo mag-subside na ang duros dyan. Tapasirin naman sa partido. Ito po bigahalat B. Mayo pa maning mayo pa rin mga reported na damages dyan. Day po ko rin nare-receive garo baloy po ang signal. Ang data, ang internet po kunyan sa kunyan. Iyo, so mayo po kami mayo po kami idea kung ano nangyari sa palibot po. Okay, saka pati kinabanggihan na gayo, mayo pating kuryente man dyan. Iyo po. Saka makusugod po ang duros parang sa luwas. Ano ang duros itong talagang todo-todo, mayo nin lal? Nagpupulo-pulo ba po? Pagpupulo-pulo ba po, pero as of now, nagpaparos po, ligmaray. Pero nagpupulo ba po, nagluluyaman. Okay. Tapos na ba po siya tighanapin na po magluya. Magluya. Okay, siguro pag nag-subside na grabing huyop kanduros, iyo po. Out of curiosity garo, di ba maturta na sa luwas? Iyo po. Okay. Pag nakulo na kami nahilig sa luwas na mahilig. Okay. Sige tabi, Ken. Stay safe lang dyan sa Catanduanes. Mabalos. Iyo po, stay safe po kami. Mabalos yan. Thank you po. Stay safe po kita Thank you. Si Ken Vargas, live from Virac, Catanduanes. Yan, si sobrino ni Mrs. Yaon duman sa Virac, Catanduanes. Talagang taga duman sinda sa Virac. Diyata palan kayo mga magtutulong oras sa sinda. Napig lalabo-labo kan magusog na duros. Darakan bagyong Pipito. May uran man pero may panahon na medyo minatrangkilong kadikit. Yung bagayan ang characteristics kan bagyo kayo matrangkilo mga pirang minuto sana. Pagkatapos iyo na naman labo-labo na naman kan magusog na rapado kan duros sa uran. Lalo na pag nagbibirik na baga nagano na ngaya nadadangog ko yan kayo sa mga gurang iyon na nga nagbirik na ngayaan duros pag bago na birik yan igwanin puro halawig na lal aban-aban kayan pag rapado ka na duros hari na sa ibang direksyon yan ang sinasabing nagbirik na ngaya naturalesen kan mga bagyo. Sa mga kababayan ta dyan sa partido area, magpreparar na po ta padangadang naman dyan ang bagyong si Pipito. Ano daw kung matapas si Consuel Audi Consina? Try mo daw tabi kayo kung matapas si Radyoman ay si kasamang Audi Consina, si Kagawad kan Banuanin na San Jose. Si Leo kuya na sign off na. Digdi kita ngunyan ki Radyoman Paulo Papa. Radyoman Report. Radyoman Paulo, maray na banggi tabi Radyoman na Ed, Siriman sa kabos sa mga nagantabay. Ali kita duman sa opisina ni Mr. Roy Altamarino, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Kampanuan kang Kanaman Camarines Sur, kung hain naraman niya to sa iya ang totalmente numero kang evacuee sa Banuaan kang Kanaman Camarines Sur. Kabali na igdi so mga rayaon duman sa nakaibakuar duman sa Our Lady of Assumption Parish dyan sa kasentruan kang Kanaman, tapos sa Kanaman Central School na sarado na mga pintuan uli naman nga nagkukusog ng maray ang duros asin ng uran, and then mayo naman tabi ning bolos ng kuryente duman sa Banuana ito ng diklom na kaya pigmaray kang mga nanunungdan duman na pagsarahan ng mga pintuan ka mga evacuation centers. Alagad ang mga membros kang MDRMC pa dago sa na pagpaingalo sa kaning aratyan sa kasagsagi kang panananta o paglamasa ni Typhoon Pipito energizing ng maray at kung sa mga datos o mga
measures na kay puanin ng ibuon, may gibuning dam. Sa ngunyan, tabi radyo man na igwaning 769 na pamilya ang tigibakwer kang LGU kanaman. Ini ang komponido ning nasa 2,981. Kabali na digditong mga nakaibakwar na 598 sa mga private houses tabi radyo man na mayo manduman ning evacuation center na dakula siring kang rayaon ng Siyudad din Naga. Alagad ang rayaon lang duman na mga evacuation centers, eskwelahan, ang simbahan, tapos mga pribadong harong tabi radyo man na sa presente tigwabagtas minaligdi ang kalabaan kang Elias Angeles Street akong hain nahihiling man niya to digdi namamatian niya to ang pagkusog mas makusog kang kumpara kang Kasubago kan pag-uran tapos sa paglamasa ning Doros radyo man na and then mayo naman ning masyadong tao digdi nagkapira lang ng mga persona na nagkakahiling niya to na nagyayaba-yaba pa sa luwas. So sa mga nag-antabay dyan na sa hiling ninda na igwapa ning bukas na drugstore, igwapa ning bukas na tindahan, mayo na po tabi digdi. May na notaramet kita digdi ng destroso, madigdi sa Nagaland Hotel Building, tabi radyo man na so signage kay itong sarong bangko digdi, nahulog na tabi radyo man na huli naman siguro digdi sa bulos sa kusog kang Doros na namamatian niya ito digdi sa kasentrohan kang Siyudad din Naga. So yan tabi radyo man ang sa tuyang dugang na report tagikan sa luwas Radyo man Paulo Papatatak RNN. Radyo man Report. RNN Tutok Bagyo. Mabalo sa imo Radyo man Paulo Papa sa kadagdagan na report. Talagang si Pipito mga kasama nagpamati na kan kagusugan niya duman sa may parte kan Catanduanes, hindi kong tanawan digdian forecast kan Pag-asa. Ini po ining report na ni kan Pag-asa pigisyo at 8 o'clock ngunya na pagkabanggi. Ini kang mga alas 8 pa ini, sa kata 11:07 na kita ngunyan. Digdi sa sendang bulletin number 26, Tropical Cyclone Bulletin number 26 about Super Typhoon Pipito. Issued at 8 p.m. sinasabi digdi, Super Typhoon Pipito is about to make landfall along the eastern coast of Catanduanes. Ini kasubago pang 8 p.m. So after 3 hours na, since napigluwas ini po, an assumption ta nagtama na duman sa Bagamanok sa Catanduanes mga kasama. Since forecast nga ni, uni po ang forecast na position November 17 sa aga po ini at 5 o'clock in the morning over the coastal waters na kan Calaguas Island, Vinsons, Camarines Norte. O pag 5 o'clock danin aga yaw na ini sa Costales nakatubigan kan Calaguas Island magayon na isla puan Calaguas dyan sa Banwan kan Vinson sa Camarines Norte. Yan magagayon ang mga White Beach dyan sa Calaguas Island mga kasama. Pero prior kan 5 o'clock na yan, mga around 2 o'clock nin pagkaagang amay Urachan lang, yaw na sa may partido area, Karamuan, Gar, Chitorana area, ini pong bagyong Pipito. After 3 hours na naman, from 2 o'clock ngayon pagkaga up to 5 a.m. At 5 a.m., yaw na siya sa coastal waters kan Calaguas Island, dyan sa Vinsons, Camarines Norte. Pag 5 p.m., alas 5 hapon sa aga, harayo na po siya, digdi sa Satuya. Yaw na siya duman sa Karanglan, Nueva Ecija. Maringanit talagang dahil na para urabala pa ini pong ining bagyong Pipito
Alagad, sagod sa ngunyan, mantinido niya ang sayang center wind na nasa 195 kph or kilometers per hour, mga kasama. Sinmanan gustiness na nasa 240 kilometros per hora. Kaya ang classification niya, sagod sa ngunyan, dawagali nag-landfall na duman sa may Bagamanok, Catanduanes, ang saya pong Duros, mantinido, asin hastang sa ngunyan, while moving towards Partido area, Super Typhoon Pagiraray, ini pong si Pipito, mga kasama. O kaya medyo magusog-usog man ang Duros na talagang mamamatayan dyan sa mga costales na lugar kan partido, urog na sa Banuan kan Karamoan, sa Garcia Torena, sa Lagunoy, asin man sa Banuan kan presentasyon. And of course, sa mga coastal barangays, dawa na kan mga mainland municipality kan partido. Tigaon, may ano man yan, may coastal barangays man yan. Iyo man ang Sangay, lalong-lalo na siri man ang Banuan kan San Jose. O sa mga costales na barangay dyan, Arugani kan Sabang dyan sa San Jose, ay matian man po ang magusog na rapado kan Duros na dara kan bagyong si Pipito. RMN Tutok Bagyo. Oratsan po pag nai-issue na kan Pag-asa si 11 PM na bulletin ninda. Ito pong senda mismong media briefing, ipapadangog ta sa mga paraan tabay ta. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day may nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Mga kasama sa oras pong ini, makusog naman ang bagsak kanuran digdi sa area kan Milaor. Siguro dyan sa Naga, arog man kayo ni sa kasama kapagtaraid pang mga lugar. Mantang nagdadangadang naman dyan sa partido area ang bagyong si Pipito from Catanduanes. Yan, haros palis na po siya duman sa Catanduanes after na mag-landfall duman sa may area kan Bagamanok. Yan. Siguro mga 12 midnight abot ng 2 AM o yan man ang kasagsagi kan magusog na duros na pwedeng mamatean, lalong-laro na sa partido area. And digdingan sa Milaor, magusog na ang uran, pagkatapos may magusog naman na huyop-huyop kan duros sa mga panahon na ini. Aramon ta daw, nagpapadagos pa sa paglibot ang mga pagiribata si Radyoman Kevin Alba, asin si Radyoman Paulo Papa. Of course, kaya ba naman dyan si Radyoman Pipin Basa. Radyoman Report. Radyoman Paulo, kumusta ka mo dyan sa lugar nindo? Radyoman Kebs. Radyoman Parahin na banggi kinaray. Itong sinasabi mong Ferdinand Oran, iyon ako niya na na-experience sa Disyudad Canaga. Dagos-dagos sa tabi Radyoman. Kung hali kita sa patrol tapos mababa kita sa Bago, okay pa. Pero ngayon, pagbaba mo sa patrol,
ay abaan ng kusugkan na oran. Kasi makusog na rin tabi rin sumunod na paros ano. Kung yan ang location niya to yung katagis sa City Hall. Inibagang hallway na iniyo kung malaw kay Dio. Paano tabi nita Radyoman Edmin na mga evacuee? Ayo. Haralian sa in. Para mo tayo ngunyan. Dahil na yan, dahil na yan i-accommodate naman sa sa pag-core building. Dahil na, tabi Radyoman Ed, ito baga may capacity sa na ito. Nasa 200 labi bagay ito tabi Radyoman Ed. And si tagama man duman na modular tent para masana duman sa 200 na mga pamilyang yaon duman. Tabi Radyoman Ed. Kung kaya si iba, na dahil na kaya pang akomodaron kan Pagcor, kan Balata High School, kan Naga City Science High School. Yaw na itinir sa City Hall. Ining hallway, maging ang hagdanan, tabi Radyoman Ed, may mga nakapwesto sa City Hall. Sisirit ako may mga nagtuturo-turo so far mayuman. Actually na siya na kung napwesto kaya hindi baga sa may harani sa kantin. Sa open area na iniyo. Kung magtatapuyas, siguradong magkakabaras naman si ibay dito sa yung mga evacuees. Kanya-kanyang pwesto tabi Radyoman Ed, mapaki, mapagurang, may mga bit-bit na banig, may mga bit-bit na ulunan, may mga electric fan, diba may mga bit-bit na kasanon, may mga inumong tubig, ba tururuga, ba maratapa. So, maki-update daw kita si Ma'am Glo Rodriguez. Ikit nga lang. Radyoman Ed po, good evening. Good morning. Good evening. Marina Banggi man po, Marina Banggi. Ali po, Sir Ed, good evening po. Opo, Marina Banggi ma'am. Sige po, go ahead please. Update ko yan sa mga evacuees. Okay, so far po, Sir Ed, as of 11:18 p.m. Total of evacuees 200 families, 771 individuals. Big lang po ini sa People's Hall, dito sa City Hall. Mga anong barangay tabi niyo mga evacuees? Bali po, may ang kadak ng digdian portion ng pinakadako talaga yung Zone 5. Doon ini sa Bacablia. Zone 5, barangay Concepcion Ticay. Oo. May nagkatira pong barangay Lerma, barangay Triangulo, dalawang barangay. Okay. Ma'am, nalas lang ako sa ibabagang mga evacuation area, may mga modular tent. Ano po nangyari dito sa Pilipinas? Araw po kami. Dahil po nag-abot si Eder sa modular. So, dati man, araw na sa kanila. So, talaga kami nakaabot. May 10 kami alagad. Tignaot mo naman sa mga importante na maray sa mga PWD. Hindi habo man magamit. Alam ko pa naman pinakatagamang modular test na pinagbakal kung hindi nag-abot sa order. 10 lang kami tada. 10 lang tada. Kung hiling ang daw, pag-abot ito 10, kulang kiraran. Opo. Kasi 250 expectation na dito naman. Dahil gibo kang bagyong susunod sa ubanas nila ng Ubya. Kaya nag-double ang tumulang bilang niya. Araw daw ka ni mamang sitwasyon, ako naman nakay kami sa Pagcor, sa Balata. Araw daw ka ng iba pang sitwasyon sa ibang evacuation area ng mga may modular. Dahil ko lang po, kasi kanya-kanya po kami, para sa CSWD, kanya-kanya pong staff ang naka-assign duman. Dahil po ako makasabi sa inyo kung araw kayo ng sitwasyon. Pero sinasiguro mo po na may pagkakansinda, malinig ang CR, may tubig, kasi kanya-kanya po sinda may galing kumbaga rules para maglinig ang CR. Pero ang CR po yung dapat i-maintain ang kalimutan. Pero nito nababanggit ang pagkakan panao sa mga evacuees. Anong klaseng pagkakan nyo? Actually ngayon nagwa kami na first finish na nagluluto talaga. Nagdadara dito sa Maya, luto na. Anong pagkakan yun? So, ang panira sa Maya is ginisang ipolyo na may manok. Sa bago. Sa aga, siguro. May igo kami minus na sa gawin po yan na evacuation center. Sige, Radyoman Ed.
Okay, mabalo sa imo Radyoman Kevin. Pero po nga individual gabos yaon dyan sa City Hall, madam? 771 po individual. 771 from 200 families. Yes po. Okay. Sige po tabi, madam, mabalos. And sana tranquilo, ariglado lang po kamo dyan sa lugar ni Dungunyan. Yes po. Thank you po, Sir Ed. God bless po. Sige po, mabalos man. Thank you, Ma'am Go. Si Ma'am Go ang camp manager Manili. Basta man ay pagkitiretag sa lawang sa bahan ang Kusugan Duros. Yan sinasabi tang gaya mo na magkampante. Samala to si mga nahiling isa ka sentro, may mga natutumba. Kahit aram kong pigtuyo ito pero iba kayo si pagkatumba niya Pero niya ako uli sa Duros si Mayor. Mga naka-standby lang si mga truck City Government of Naga for clearing operation na Konstraga. Pag madaling araw may mga nagturumbang kahoy, may mga obstruction sa tinampo madaling na tanan pag-clear na Radyoman para masipag-responde kan iba mga kinakaituang bihikulo pag-abot sa rescue day makaulang sa tinampo. May mga nakapark na nagding bihikulo tabi Radyoman dyan sa Belia pag-agit naman igwaman paano sa nang covered court pero kayan igwapang ginaray mga nag-park pasigurado tara mo medyo atas na parte ini sa may City Hall. May mga nagparada man ita de Radyoman para sa senda mga bihikulo tangani na maging safe So yan kamurutakan ni sa City Hall ta Radyoman and mismong hallway at mismong People's Hall nag-serving evacuation area para sa mga evacuees. Mayo lang ni modular tent. Kaya malipot medyo balasyan yan si Mayon Tamongta abang di po sabi di Radyoman Ed dahil sa pati baga mismo nasa log tumayo ka pang bit-bit laman na banig ay matistos ko magtukaw-tukaw na sana pero siguro sa ito yung mga kababayan ang pinaka-importante gusin ng safe na lugar tanganin ako magkusugan Duros may yung problema tabi Radyoman so yan ang pinaka-latest na update kanig sa City Hall, Radyoman Kevin Alba Tatak. Aramen. Radyoman Report. Mabalo sa imo Radyoman Kevin Alba, hali po dyan sa City Hall. Dyan pala sa hallway kan City Hall, iguanin na sa 200 na familias man, gulpia. Minakumpas to po yan in 771 individuals na mga evacuees mga kasama from Zone 5 back of niya po ini sakop kan barangay kan Concepcion Pequeña igwaman in hali sa barangay kan Lerma asin igwanin gikan sa barangay kan Triangulo digdi po sa syudad kan Naga kundi si mga nagdakit dyan sa City Hall dahil na po na-providean ka itong modular tent, kulang ang modular tent. Dahil na nagabot si iba. Siguro may mga modular tent na garupig dunarman, igwa manin piga purchase an syudad. Aramon tadawan ni Bapang kaini, detalyas kaini Pero kay puhan daw po talaga na igwa na kanarukin ng mga bagay kagamitan ang mga LGUs duman sa Metro Manila yan ang ginagaramit an Central Luzon kabali man sa perming natetretan kan mga bagyo kadakol manin mga ipigdadakit duman na mga residentes hali sa mga manibaybang barangay man kan mga lugar sa Metro Manila na binabaraha man mahihiling mo halimbawa sa syudad kan Quezon pag igwamanin mga evacuation na nangyayari talagang sa darakulang venue na pig-convert ginagamit bilang evacuation center o dyan po install man ining mga modular tent na ini marirahin anggad primero may privacy man si mga pamilyas na nag-i-evacuar dyan bakong gayong masamok hilingon bakong araw kay itong enot na mga panahon na dahil pa man uso ang mga modular tent na yan garo ang itsura bagakan mga evacuees sa mga evacuation centers una mo
gulay na sapsoy, haralo-halo na kanya-kanyang banig. Pero sa bagay po kayo ng mga modular tent na ini, mas maray hilingon. Kung maga may mas areglado, mas hiling mo na may orderliness ng God sa laog kan mga venues bilang evacuation center mga kasama. Sana nga niya ako magkaigwa pa, makaipos pa ni nakadagdagan ng mga modular tent ang Ciudad Dinaga. And also, ini pong ibang mga local government units digdi sa laogan sa tuyang probinsya. Ang oras ngunyan, alas 11:30 na. Maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsabit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Ang oras ngunyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asin man sa AM Band 1296. Ikaw na po kita nin 32 minutos magalampas ang alas 11 din pagkabanggi. Kami po naantabayanan man sa pagikan sa moyang live streaming sa DWNX Naga mga kasama. O yan na po ang pinakahuring weather bulletin na pigpalawas kan Pag-asa. Ngunyan pa lang, manunungod sa super typhoon na si Pipito. Bulletin number 26F. Yan. Super Typhoon Pipito. Issued at 11 p.m. 16 of November 2024. Valid for broadcast until the next advisory to be issued at 2 o'clock in the morning. Sa aga na po yan. Super Typhoon Pipito has made landfall along the eastern coast of Catanduanes. So naglandfall naman ang gad sa eastern coast kan Catanduanes. Hazards affecting land areas. Heavy rainfall outlook. Ayan, sabi kan Pag-asa. O yan na. Ang sentro kan mata kan bagyong Pipito was estimated based on all available data, including from Giwan, Lawang, Masbate, Daet, and Baler weather radars in the vicinity of Panganiban, Catanduanes, Dumanpalan. Ang saya pong coordinates, 13.9 degrees north latitude, 124.3 degrees east longitude. Ang saya pong movement, northwestward man gararay, nagrikas. Kasubago baga, itong sinundan na bulletin kay ni, nasa 20 kilometers per hour lang. Si sayang dalagan. Ngunyan, naging 25 na po, nagrikas-rikas.
An sayang kusog mantinido dawa nagtama na po duman sa may parteng eastern coast kan Catanduanes. Sa ngunyan, an saya pong maximum sustained winds nasa 195 kilometers per hour man giraray near the center, sinan gustiness niya up to 240 kilometers per hour mga kasama. An wind signal nakabandera man, wind signal number 5, sagod sa ngunyan, nakabandera po yan sa bilog na Island Province kan Catanduanes, asin man sa mga banwaan kan Caramoan, Gar, Chitorena, Lagunoy, Presentacion, Pamangiraray. Mga banwaan na nasa northeastern part kan Camarines Sur. Sabi digdi kan Pag-asa, talagang an intense typhoon na ini makaka-affectar nanggad sa mga localities na nabanggitan na yaon sa irarom kan wind signal number 5. Very strong winds of more than 185 kilometers per hour ang pinaglalauman in at least 12 hours mga kasama. Medyo anaro kaning klaseng duros, makrear po nin destroso sa mga istruktura o rugna sa mga harong-harong na gibo sana sa light materials. Yan po ano. Ang wind signal number 4 nakabandera pa man gararay sa northeastern portion kan Albay, including Tabaco City, Banwan kan Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, Rapo-Rapo. Asin man sa eastern portion kan Camarines Sur, arugan Siruma, Tinambak, Goa, San Jose, Tigaon, Sangay, asin Calabanga, Pamangararay. The same municipalities na nasa wind signal number 4, base man duman sa sinundan kaining bulletin. Pero ngunyan sa pinaka-latest na bulletin, sindaman gararay ang mga lugar na nasa wind signal number 4. Nakabali man ang Camarines Norte, meaning ang bilog na probinsya kan Cam Norte nasa iraron po kan wind signal number 4. Asin ang Pulilio Island, nakadagdag na ang Pulilio Island ano. Sa mga lugar man o ang mga lugar na yaon sa iraron kan wind signal number 3 ni Pipito, iyo po ang iba pang mga lugar kan Camarines Sur. Kadaklan kan mga lugar kan Camarines Sur, including Naga, yaon na po dyan sa wind signal number 3. Asin man ang northern portion kan Sorsogon, asin man ang iba pang parte kan probinsya kan Albay. Siriman, ang mga lugar duman sa may parte kan probinsya kan Quezon. Tapag hali po kayan digdi sa may area kan sa may area kan Partido, mga 5 o'clock din pagkaaga, yaw na po yan duman sa may parte kan Aurora. Magkakaiguan rin panibagong landfall duman man sa posibleng sa may parte kan Aurora mga kasama. So yan po. Ano ang forecast? Hidinguntan forecast digdi, auya. Forecast position, November 17, sa aga na po ini, 8 o'clock din pagkaaga. Ang saya pong distansya nasa 120 kilometros, so ang saya pong location 120 kilometers east of Infanta, Quezon. Yan. Then pag 8 p.m. sa aga pong Domingo, yaw na ini sa may ngaan kan Aringay duman sa La Union. November 18, Monday na po ini, 8 o'clock din pagkaaga, yaw na siya sa distansyang 250 kilometros west of Sinait duman sa Ilocos Sur. Asin pag November 18, 8 p.m. Lunes na Banggi, yaw na po siya sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. So yan po ang forecast position base sa pinakahuring weather bulletin kan Pag-asa kan bagyong si Pipito mga kasama. Aber daw, yaon sa linya ngunyan, Radyoman Report. Yaon sa linya ang mahigos na konsyal kan Banwan kan San Jose, sagod sa ngunyan, matapa. Dati niya mong kaibanan sa NX kan mga panahon, anday nagkukupas na si Konsyal Audi Consina. Konsyal Audi, maray na banggi. Kasamang maray na pagkabanggi. Kung talaga mapaturog. Kumusta ka mo dyan? Ano taday ka napapaturog, Konsyal? Iba din kusog roastig di sa
San Jose, lalo na digdi sa barangay, nag-uli naman ako pagali sa command post sa inot ni Merol. Simple naman ako sa Kalalahan, mga alas 4. Nakapuli na digdi. Miski itong ka na dahil mapaturog sa. Dahil may maraman kung nagkukusog o mantinido ang paros digdi sa Samoya. Talagang mati mi ang birada kan ang paros. Grabe. Oo. Naglandfall na si Pipito Consiel Audi duman sa Eastern Coast kan Catanduanes. Kaso bago lang nagdadangadang pasana, nagdadangadang dyan sa Partido area. Unexpected bagang abutan dyan, mga nasa vicinity kan Garcio Terana around 2 o'clock early morning. So sa alas 11:40 pa sa nabaga, ano garo ka mo makakamati ka naro ken na klase nin panahon up to 2 o'clock nin pagkaaga o baka maglampas pa. Pero halawi ko na ni kasamang Ed, alas 9 pa kami nagpaparapadong ka ng tusok. Alas 9 ning alas 9, alas 10, 11. Tapos na kaming binabayong bagyo. Kasubago nga ni may kaulay ako duman sa Catanduanes sa Virac. Kaulay ko si Ken Vargas, pamangkin din ni Mrs. Mga 3 oras man da sindang piglalabo-labo kan magusugon na duros duman na sinurahan kan bagyong Pipito. Arog man garo kenan mangyayari dyan sa partido. Saka daw nga ni naglandfall siya, naglandfall na siya duman sa Eastern Coast kan Catanduanes. Mantinido ang kusog niya, 195 kilometers per hour man gararayan sayang center wind, sinan sayang gustiness 240 kilometers per hour pagiraray. Yun ang pigwamati mingon yan, kaya yung kanak ko pero day ka mapapaturog. Day ka mapapaturog sa nilalagabong sa nilalagabong ang mga ato. Tapos ang noob ay ning mga igming day maraman matinganing na napatos minanin mga plywood. Tapal ang mga salaming tabakan kan ang may kahoy. So ang nakutat yan ang hampas kang putol na sanga, baka magkapara ang laming kang bintana. Tuos na kaming binabayo, ang pagmati ko nagkukusog na nagluluya, dahil nagmamantiner kundi talagang nagkukusog ang bagyo ay pati kaming may na kami internet, may kuryente. May kuryente. Salamin may rangani may cellphone. Diyan na kami nakikiulay diyan sa kami duman sa halimbawa may internet ka duman sa okay diyan sa Naga, hinapot mi na lang kung anong pangyari. Kumusta ang uran, Audi? Maluy ang uran pero makusog na maray ang paros. Iyan na lang ang gagayonan ngunyan. Sa kung may dagdag na uran, ngunyan nag-uuran na siya na may uran kasubagong mga 9 hanggang mga 9:30 o'clock. Clear na puro lang paros. Pero ngunyan may kairibanan na kaya medyo magabat na ang birada niya, ang ang rapado niya, magabat-gabat na talaga. May doon na kung sa doon dinodoonan niya na talaga may kairibanan ng uran. Ini ang karahayan man daw agani magusugod ang duros niya bako man arog ka grabe kan bagyong Christine anuran niya. Imahin na ron mo kung sila Audia kung nanunggod na nagsabay-sabay na grabe ang uran tapos arog ka ng duros ay Jesus Maria. Iyo po, ang sila pighiling tapig papalay-slaytan mi ang atutan saka ang palibot kang harong. Mga ragpa lang muna kang kan mga kahoy, kan mga dahon. Medyo lang kaw ang mayroon lang kaw ang paros niya. Pero kung dumuon siya pababa, siguro pira lang na minuto, pira lang na grabe na ang danyos na mga kahoy na garaba. Sa mga panahon na ini. Puro lang kasanhan sa taas. Tapi hindi nga ni ang nyog, sige ang iba-iba kang nyog. Sige ang raw-raw. Sa agata mahiling, ang kapalibutan dyan, pag nagdiwanag na, kung baga, ano ang extent kan danyos na pwedeng pigwalat man kan bagyong ini? Ang pigtatakutan mi lang, may kaming namomonitor man yan, duman sa lugar na pinagpersahan ini ba?
Konsyal Audi, medyo... Suod mang ay kang fairness ang sabog po. Konsyal Audi, medyo putol-putulan sa imong sa imong signal medyo dahil ko na-catch up si mga... Yan. Okay. Wala signal di kina. Okay, sige, go ahead. Opo, ang pighandalan nilang duman sa 5 barangay na kostal na nagkaiguanan ng storm surge kasubago pang alas 6 ng aga. Kaya angon niya nabanggi posibleng halang ng marubig duman sa kadagatan kan Boulevard diyan sa Kalan sa Tamuyang Barangay. Apora kan tagas anong barangay pa nagkaiguanan ng storm surge sa San Jose? Lalahan, Mansana, Telegrapo, Sabang. Yan, 5 barangay. Tagas, Sabang, Kalalahan, Telegrapo, Sabang. Sabang, alat. Tagas, Sabang, Kalalahan, Telegrapo, saro pa? Mansana. Mansana. Okay, Mansana. Okay. So ini ang ini ang dahil may paaram kung ano nangyari, ang ano nang nangyari ng niya nabanggi. Saka so, pagpaaga, saka mga alas 2 kaiguanan naman yung storm surge. Siguro, pantay na ngunyan ang dagat sa itong boulevard, itong halangkaw na maring na breakwater sa kadagatan, baka halangkaw ng may andag, pantay ng dagat. Uy, halangkaw. Ano pa lang to? Sa Sanop? Opo, sa kasubagong amay, alas 6, may nagjajaraging, may mga dating siklo. Ang ginibot, may darang motorsiklo sa katricycle, pigararahe doon sa gilid kan boulevard. Ay may nagdistansya sinda sa motor, bigla itong tinahuban kang alon sa mga motor ninda. Iba na yan. O kasi intirong nadanyaran sa mga pedakol na motor na naggararahe kasubago sa partikan Taga, sa partikan Kalalahan. Kung kasubago nga ning aga, igwa ng storm surge na mayo pa dyan sa vicinity kan partido ang Bagyong Pepito, how much more ngunyan? Opo, talagang medyo malala. Ang inipating alon, talagang ang kairibanan na baybay, itong sobrang itom na baybay ang balon niya pag nagbabagsak sa gilid. Talagang mako siyang clear na tubig kan dagat kundi. Ano na siya, daga, baybay, nagtatahog na sa sa pangpangkang Boulevard. So ini ang mga pinipigdahaditan ni sa aga kung ano mga epekto kan bagyong niya na pagkabanggi. Ang importante, Konsyal Audi, sigabos na mga residentes kan mga lugar na yan, Taga, Sabang, Kalalahan, Telegrapo, Mansana, na yaon dyan sa coastline na yan, na idarakit yan gabos, na evacuar. Opo. Kasubagon mga alas 2 ang official na bilang ni Mayor Gerald, 7,851 individual. 1,700 plus na pamilya. Pero pagkakarkulumingon yan, kasubagong mga 6 o'clock na banggi, more than 8,000 plus na po ang possible na numero kan mga evacuee sa Banwaaning San Jose. So yan po ang mga update kang bilang. Data lang maaraman ko naglangkaw pa ang bilang kang evacuee San Jose. Anong oras tabi kung sila Audi nawara si kuryente dyan sa San Jose? Mga alas bago mag-alas 7. Bago mag-alas 7 nagwara na kami. Sa araw kayong oras mayo namanin mga apod baga sa sa command center na nagpapa-rescue pa, mayo na? Mayo na pinundo ng alas 6 nagpundo ng rescue dahil duwa ng aldaw ang massive na persona pagpata-evacuar sa mga postal. Talagang pinundo na. Pagdiklom lang, pinapundo na ni Mayor Gerald. Pero lang po talaga grabe ang paka-emergency. Pero kung mapalyo sa mga nagpigbabaha dahil na pwede itong mga rescue team dahil delikado naman ang buhay kan mga rescuer at bigdi sa Banwaaning San Jose. So nakatambay lang sindaduman sa command center sa San Jose Cultural naka-engage mo kan piyo kunya on duman iton
General Kitchen yan. So mobile kitchen kan LGU. Yaon duman. So mobile kitchen ni Mayor Gerald. Okay. Sige. Mabalos sa Maritabi kung sila Audi sa mga update tungkol dyan sa Banuan kan San Jose. Asin kung may mga importanteng development dyan, magkakaasa ka na i-aireme yan. Magkomunikar ka lang. Opo. Iapod ko dyan kung sakaling ano man na epekto kaining bagyo digdi sa Banuaning San Jose po. Salamat po. Kasama Okay. Sige. Mabalos sa Maritabi. Kunsyal, Audi Consina, ang mahigos na kunsyal kan San Jose. Dati po niya mong kaibanan sa news team sa DWNX. Kayo, paki-try daw apo di si Mr. Typhoon. Matapamanda siya. Pig text ko kaso bago. Maray nabanggi palan ki former councilor as in former vice mayor kan Tinambak, si Pading Arnal Borja, nakantabay, sagod sa mga oras na ini, digdi sa DWNX mga kasama. Okay, sige tabi, Radyoman Kevsano. Si Timta dyan sa Luwas, na nagrelibot-libot, si Radyoman Kevin, si Radyoman Paulo, with Radyoman Pipin. Sige, balik mo na kamo digdi sa base. Magkakan, giraray. Gulpi pang pagkakandigdi, makapahirhingalo. Then, kung kaya pa, sige lang kita. Yan. Marinabanggi sa gabos na mga parantabay niya mo. Ngunyan na nasa, siguro yun na po ini ang poon kan kasagsagi man kan epekto ni Pipito digdi sa satuyang lugar. Pero huli nga nita nagtingag-tingag bako managayong singkusog arog kay itong bagyong Rolly talaga kanakaging 2020 bagyong Ulysses inalagar to kita kay ito digdi. Ini man si Pipito ninhulita nagtingag-tingag kadikit. Mayo nin landfall digdi sa tuyang lugar urog na digdi sa mga lugar kan Camarines Sur. Pero ang enot niyang landfall duman sa eastern coast kan Catanduanes, sabi po yan kan Pag-asa. Ang masunod na landfall kayan ikadua somewhere in Quezon Province, garo sa Aurora. Ang sunod na Pusak kan bagyong si Pipito. Yan po ang update ko niyan tungkol sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Maray nabanggi kay Aldrin Enriquez Cordero na kantabay man, si Riman si Ronnie Capistrano, si Jano, si Yuman na kantabay, Elvis Balesa Aspra, asin kadakol-dakol pang iba. Si iba kaya nagka-release na, dahita na na-acknowledge si dakol pang mga naka-abangon yan sa ginigibong live streaming mga kasama. Bilang parte pa kan sa moyang emergency broadcast sa DWNX, ninuli po nga ni kan bagyong Pipito. RNN Tutok Bagyo. Oras ngunyan, iguada lang kita ni na solamente 7 minutos 30 segundos antes magalas 12 ni na matanga. Yan. Uy, na pala na, Domingo na. Kayo 7 minutos 30 segundos na lang, matanga na, pag alas 12:01 aldaw na kita nin Domingo. Pet sa 17 na kita kan bulan na Nobyembre ngunyan na taon. Yan. Pirang aldaw na lang, Pasko na baga. Pero ano sa tuyang focus ngunyan tungkol pag-araray sa kalamidad, kadaklan sa tuya. Sana nga niya ako magabutan Pasko na mayo na kitang kaaditan pa sa bagyo, manang rimalaso na maabot pa. Lugod araw kailan mangyari. Kundi dahil ito masabi, maresa na ta sa baga sa pigpapahiling na mapakan pag-asa, mayo pang nasisilag na masunod digdiki ki Pipito. Ang sinundan ni Pipito, si Ophel. Ano daw tapig lamag-lamag ni Pipito si Ophel kayo? Nagsunod si Pipito ki Ophel. Mayo daw kayo. Madaw utang si Ophel ki Pipito.
Kaya piglamag ni Pipito si Ophel. Yan. Dikit na dikit na pangising-isit. Dikit ang gayo magparakuyan, seryoso kayo ng mga nangyayari at tibad kita man sanaan matundagan mga kasama. Yan. Sige. Abar daw. Igwa ka pa dyan kayo ni plugging. Tanganing makapahiring halo lang kadikitan sa tuyang halanuhan. Siseng nasa linya. Okay. Sige. Abar daw. Uya na. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil may nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di pa iniwan. Walang sawang maglilingkod at maghandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN
Ano oras ngunyan magkakasama sa RMN DWNX FM 91.1 asin man sa AM Band 1296 eksaktong alas 12 nin matanga. RMN Tutok Bagyo. Bueno magkakasama, panagos-tagos kita kan sa tuya pong emergency broadcast digdi sa DWNX, dinuri po sa bagyong Pipito. Pasalamat po kita at day kita nalagarto kan bagyong ini. Alaga duman sa partido area, matian man girarayan magusog na rapado kan Duros. Dawagan ni si Pipito, naglandfall na duman sa Eastern Coast kan Catanduanes. Base po sa forecast kan Pag-asa, ang duration ni Pipito dyan sa partido area mga sagod pang alas 2 nin agang amay uruhalawig pa nasa 2 oras pasindang lalabo-labuhon nin magusog na Duros sa kauran, although akong gayong araw kay itong kay Christine, pero Duros ang magusog dyan sa partido area urog na sa mga costales na banuan like Caramoan, Sinman, Garcho Torena. Duman nga ni sa banuan kan San Jose, sabi ni Consial Audi Consina dahil siya napapaturog talagang magusog ang paros ang rapado kan Duros nakaka-disturbo sa pagturog. Ito bagang bigla na sa nang huna mo may nagka-hurulog na sa atop mo, may nag-ralagabog na kuminsan nga ni itong kunan anharong mo baga an bintana ngayon mga salming nagsisiwit bagayan Duros na yan digdi nga ni baga sa sa opisina nagsisiwit yan Duros na yan pagkasagsagi kan sayang rapado yan araw kay nan bagyo o maray nga ni menos an uran na darapo kay ning bagyong Pipito. Si Pipito sadit siya ng bagyo. Ang sayang diameter mga nasa 500 kilometers lang. Pero compact, dusok, garo gadot. Gadot na bagyo ining si Pipito, kasyahan pati ang dardaran ni Pipito. Kayo, naduros. Malata na kategorya siyang super typhoon ini pong si Pipito. Ay nako. Man iba-iba talagang characteristics kan weather disturbances igamanin tropical depression sana pero grabe ang uran uran na kun minsan pang 1 bulan, pang 2 bulan, yung baga na nagkakausakan mga pagbabaha. Igamanin mga istorbo sa panahon na grabe ang Duros, kulang ang uran, arog kay ning ki Pipito. Magkatakot kun grabe na ang Duros, grabe pa ang uran na dara. Yan ang talagang papasakitan kayo ng dakultang mga kababayan. Yan. Sige lang kita parte na po ni kang kanhelang kan kinaban. Kung dadangugun mo baga ining Orasyo Imperata ni Archbishop Terona, kung dadangugun mo ang Orasyo Imperatang pig papahinan yugta ining mga nangyaring ini na kalamidad arugan mga bagyo epekto naman ini kan kasalan kan tao sa Mother Earth. Dahil tayo nataman ang kinaban, inabuso ta. Anong klaseng mga pang-abuso po yan na ginibukan tao sa kinaban? Ay kadakol yan. Inisa ng pagparahimpis kan ozone layer. Na naging kausa na kan sobrang init kan panahon day nang gayon na sa sagang an sirang kan saldang na nagtatama sa kinaban maimpis ng maray si ozone layer si mga naging dahilan kayan yun na yan mga fossil fuel na yan halis sa mga Draculao na nasyones progresibo mga nasyones na kadakol-dakol din mga
planta, pabrika na nag-iimit kan mga anong iyan. Pagkatapos hindi pang pagpapara ruluon tang basang-basang kan panahon pa. O kahit ito baga kaya, mayo man din mayo pa man kan mga lane na yan na tungkol nga sa Clean Air Act, luon digdi, luon duman kan panahon, sulo kan mga kakadlaganan, kaingin digdi, kaingin duman. O yun na po yan. Saro yan sa mga kasalan kan tao sa Mother Earth. Ano pa? O ini na sa nang paralod kan kahoy, na ginigiribo kaya mga muebles, urog na si mga gurangan ng kahoy, taragas na ngayong maray, pirang dekada ng mga kahoy arog kang nara, akasya, mga kahoy na siguro mga sarong siglo na ang edad, paparalo doon, urog na kun mahiwas an covered na areang gibuhan kaya antano. Igo kaya ngayanin gigibuhon na dakulaon ngayang garus, huna mo ngay garus syudad sa China. Sa China mga kasama, kadaklan kan mga bagong syudades na pigpaparagibo kan gobyerno duman ta palibasa, kadakul-dakul taho sa China, kinukulang na garungan niya kung iistaran. Ang gobyerno baga kan China mahilig magparagibo din mga bagong syudad, bagong lugar. Daw mga forested areas papatagon yan. Tagani sa nang maggibo din bagong syudad, bagong lugar para sa tao. Imahin na ron mo kung pirang gatos o ribong hektarya nin mga forested areas ang ginibo ng istaran ngunyan kan tao duman sa China. O kaya kung minabaha man baga sa China, wagas. Pag nagsupay naman duman ang sendang Draculaon ng mga salog, araw kang Shaanxi River na yan, o intero man na patian kasentruhan kan China, binabaraha naman. Parte po yan, kanabuso kan tao sa Mother Earth, sa kinaban. Dahil tapig respeto si kuntur kan daga. Ninhuli sa na kan development ta. Yung baga, maski digdi sa Pilipinas, araw kayan, dawa nga digdi sa Bicol, igwanin mga developers na dahil nagrespeto kan kuntur kan daga. Pinaratag, may mga pinaratag na porsyon, karison tangayin tanganing mas magayon. O sa gigibon tang housing area, subdivision, kan sarong mayaman na developer. Yun na po yan. Si mga waterways pig disregard na, tidarahuban. Natural, kung si dating agihanin tubig, itong inapod na natural waterway, natapaan na, nasulatan na, ninhulikan massive development, ay ang tubig mahanap yan lusutan kung ano ang hababang lugar, duman yan. Kaya dahil na kita magparangalas kung taano aron na kayo niyan mga nangyayari sa Satuya. Bago sana sa Pilipinas, maging sa ibang nasyonas kan kinaban, iyanin huli po kan massive development mga kasama. Anong etan dagat kay ito? Dahil man bako man araw kayo ni Karingis kung nagbabagyo, dahil man nga nagkakaigonin mga grabing storm surge sa mga lugar. Kawasa, hindi ko sana kung may datos kayo ni pirang ribong hektarya na daw nga nyako kan kadagatan sa enterong kinaaban, anagi ng mga reclamation area, dagat, tinarambakanin baybay, Draculaon o boulders, tangani sa nang mag-crear nin panibagong mga commercial areas, commercial, residential areas. Asin ang Pilipinas, dahil man po exempted yan. Ang Pilipinas, kadakol manin mga reclamation projects na giniribo. Iga pa nga ning ginigiribo. Duman sana sa Pasay, ang Pasay mga kasama, kadakol dyanin mga una mo, gayon nga kang lugar na niya duman sa Roas Boulevard, gulpi dyan nin mga kadagatan yan na pigparatarambakan o naging mga reclamation area. O kaya baga pag nagkakaigwan ng storm surge ngunyan ay talagang bako ng suba-suba. Tano? Siguro
pirang ribong ektarya naman in mga kadagatan ang talagang ginamit na kan tao bilang lugar nin komersyo. Tinarambakan, pig-develop, nagkaigawang mga reclamation areas, giniribuhan nin mga abang gagayon na mga buildings, nag-create din mga bagong syudad. Ano nga ni sa Dubai, yung baga, itong pamuso nindang Pam City sa Dubai. Ano ba gato dagat? Ginibong istaran kan mga abang iyaman na tao sa kinaaban, mga sikat, mga celebrities, mga sports celebrities, showbiz celebrities, mga mayayaman na mga tao o igwanin mga mansion duman. Pero dagat yan kan panahon. Piga develop bilang lugar ni na komersyo, istaran kan tao. Imagine ron po nindo yan, ninhuli kan massive development na yan, ay kadakol-dakol ng kadagatan sa kinaban ang naging ng mga reclamation areas. Kaya di kita magparangaralas na grabe na ngayon niya ng ang storm surge o kawasa, gibo man sa nakan tao. RMN Tutok Bagyo. Magkakasama sa oras pong ini, aramon tadaw ang pinaka-update ngunyan sa pagiman, update kipipito sa pagi ni Mr. Typhoon, Weatherman Mike Padua, na dawa nga ni matang matapa. Weatherman Mike, maray na pagkaagang amay na sa mo. Yeah, sabi, ang latest ngunyan, pagiman Ed, sa bagyong si Tito, nakaluwas na po siya sa Pandan, Catanduanes, at binugpag na pa, at nasa may although nagluya na siya sa iling ko, baka na siyang category 5 na super typhoon, 260 kasama ito bago nag-landfall. At ito ay siya dating yung sumbutan, pasakat po siya, at so dahil na mahaging digdi sa area ng Partido, although may mga oran pa kitang nilauman hanggang atyan na aga, sila mga alas 8, alas 7, so at least nagmakikas siya ng hiro para sa Catanduanes. Sa mga oras na yun, alas 12, hindi na sa coordinates na that's my 14.2 north altitude, 124.1. May distansya po ining sa may may distansya po ining 110 kilometers norte, Serangan ng Naga City. So, yung siyang nandyan, at yung nag-hiro northwest sa kitas na 24 kilometers per hora. So, expect na iniluhan sa aga na lang yun Pero, lauman ta pang may mauhan pa yun na midnight and early morning hanggang sa alas 6 o alas 8. Ang nilauman taon yun. Ulit ng Diyos mo dahil sa sumlupan at later on magiging habagat ng Diyos ngayon na di mo kita malampas ng isang batos. So yun, nasa 55 lang, 63 page samang head. So yun na iniyan pinakamagusog na epekto man kanduros ni Pepito na mamatita sa Naga, around 55 kph lang tabi, Mr. Typhoon. Baka iya pa at yan, iliyon pa northwest siya, maagi man itong southern part ng circulation dyan. Pero makakayo na kita naman sa damaging winds niya. Kaya ako talaga naman sa Partido at Catanduanes.
Okay. Ang partido, although nabanggitan mo tabi, Weatherman Mike Casubago, na medyo pasakat na siya, as in nagdidistansya na siya sa partido, pero laog pa ang partido duman sa inapod na damaging winds. Hindi tabi, yung pasindangon yan. Kaya pala Casubago, sa report ni Consul Audi Consina a few minutes ago pa lang, dahil nga na siya napapaturog, abang kusog nga kang kan duros digdi. Sa San Jose yan o sa... sa San Jose, San Jose, oo. Hindi. Sa akong pasindan naman iba na siyang palasyon ng nada, kaya yung sipira sa edge. Edge ka mga pera tabi, Mike, ang kusog kan duros duman sa partido? Itong mga weather stations, nawa kami internet, kaya dito pa ma-verify kung pera. We expect more than 100 yan naman, or 80 pataas. Okay. Pero mga 2 a.m. Parayo na siya or nasa vicinity pa siya kan partido area? Yan siya sa may most likely sa may norte ng Garcia Torena or sa may norte kasi Roma. So norte yung saranan kang Naga. Siguro mga 100 plus kilometers away. Pag-iri pa noon kasi yung may Baler area. So sa aking alas 8, yan ako na yung dyan sa may Televisan Roma. May Quezon na garo? So may parting Quezon na siya kung 8 o'clock na sa aga, no? 8 o'clock. Oo. Saan sa may Pulio area. Sa may Costales ng Pulio, 8 a.m. sa aga. So, yan. Sabi, yan talaga ang nagiging dalaga niya. So, medyo maagang pa kami sinaga, kung alas 2, afterwards na tayo kami. Kaya kung yun dali, sa 50 mm na kanta, kasubak mo rin po. So, huwag ka manglaong mandulo sa 200 na contest. Marisa na taang uran ni Pipito, kadikit lang. Ang talagang daradara niya, duros talaga, no? Iyo. Yung compact lang talaga sa dito yung kaya. Yan lang nag-abot siya kan, yung alas 11. Ibaga nga ni... kasubanggi nga, ibaga, Waterman Mike, kasubanggi, bulanon baga? Kasi mag-ipad ko. Ito yung may pampalako. Nasa agad banggi, baka okay na ng panahon ka. Mike, ang araw kay itong temperatura kan kadagatan na inagihan ni Pipito, mga pirang pa yan, mga pirang bulan pang araw kaya ng kamugtakan kan kadagatan. Ang ditalig, di ba? Kang nga niya ako kung may magsunod pa kipipito, pagkatapos temperatura kan dagat na agihan, paborable pa sa bagyo, ay nako, pero nakakahadit ba gano? Talaga, pag maski December, mainit pa yan dyan. Hanggang nililipat na yan, pag January, February. Yun yung pinakamalipot ka. Pero naman yan dyan, pero mainit. Katawan lang talaga may bilang na bagyo nag-along. Kaya yun, kaya makakusong siya. Last year nun, El Nino, mayo kitang misarong bagyo, nagpokoma ng October, November. Kaya siguro, binabalansin talaga yung nature. Pero last year, siguro, sumunod dapat enjoy, October, November. Dahil ang sumunod kabayan ng mga December 20 na ito, gano'n na natunaw man ito. So, may mga taon talaga na kaya bakit tuwa mga bagyo sa Pilipinas. Salamat din after this, may nakita niya ilig for next 10 days. So far sa mga model. Ay, salamat. In the next 10 days pala, tabi, Waterman Mike, mayo kitang dapat na ikahadit na baka ngaya may magsunod tulos kipipito.
Yes, Mayo. But so far, di yung taong siya, no? So, sa Pacific. Hanggang November 24, makikita niya maliligo ng Pacific. So, easterlies lang. Tapos may mababa na amihan sa November 24. So far, okay pa naman. Ay, salamat. Baka lamang nyo na November, Mayo na talagang maglaog na bagyo sa PAR. Most likely Mayo na, Mike, ano? Most likely. Kung siring kayan, an babantayan ta na naman sana an bilog na bulan kan Disyembre. Iyo. May nang maglaong sa panahon. So, yan, at least nagsunod sa computer model ng European ECMWF ang tracking niya. Tapos kibaga ang track ko medyo pati nga di man ako nag-track kasi hindi ko. Sunod sa ginimot ko. Masalamat ko doon talaga siya nag-agi. At kung hindi yan nag-agi sa may birak, luwas tigdi sa may bakit dito, mati-mati kang kusog ko yan. Kaya list lang kita. Sa Catanduanes, say na tadig di sa bulletin na pinakahurikan Pag-asa, naglandfall si Pipito along the eastern coast of Catanduanes. Pag sinabing eastern coast, anong lugar particularmente ang tamaan kaining tabi, Mike? Naglandfall siya. Actually, nasa northern part na ini. Catanduanes. Okay. Ang diameter kang mata niya nasa 37 kilometers. So, mahiwas siya. Pag naglandfall, bako lang man ining panganiban. Pati ang Bagamanok. At Vega. Naka-experience siya man. I see. Bagamanok, Viga, saka Karamoran and Pandan. Karamoran, Pandan yan. Pandan. Sikat kayo siya. Pero sa pagsakat-sakat niya, medyo nagdistansya man siya after Catanduanes, nagdistansya siya sa partido. Nakarayo-rayo. Yeah. Imbes na west-northwest, so tayo talaga. Marayman. Kaya pala digdi sa sa tuyong lugar, dahil naman kita naka-experience kan magusog na epekto kan pipitong ini. Hindi nag-oran, hindi makusog na yung oran. Okay. Nuarin ma-improve ang panahon ta, Mike? Digdi siya nailigta sa ACMWF. Yung forecast sa oran. Kailangan maliwat kita sa oran niya. Bandang pa. Siguro mga 8 or 9 a.m. Ayun, statement pa lang, 8 to 9 a.m. Palawas na kita naman sa grabe oran niya. So, medyo okay na kita. Unless may mga napitirang ulap, babas. Tapos man yun dun sa bagyo. So, yun, bandang hapon, okay na kita. Sa kamunsuot pagsandang. Okay. So, sa hanggang Sunday afternoon or atyan, Domingo na pala na, atyan na hapon, maray-maray na ang panahon ta. Okay. And Weatherman Mike Padua, makakapahingalo naman. Yung kay Puan kung mag-update. Kay Puan mag-recharge. Yung mag-recharge kita lang. Dapat talaga, Weatherman Mike, sa masunod na mga simana, dahil na magkaigwa pa rin bagyo. Tama, birthday ka pati baga?
Madali na. Okay, ang importante safe na kita, Mr. Typhoon, ano? Hindi ka tabi. Kita naman sa ang dumidukot sa kita, hindi man yan ma-cost ng sabing mga ukad lang talaga ang lingon sa kapag ano naman ang people. So far, okay naman. Okay. Siguro magkakaturong na kita kay ni Tabi, Mr. Typhoon, ngunya na pagka agang amay nin Domingo na. Sige, Tabi. Okay. Sige, Tabi, Mike. Mabalos na maray sa pinaka-update ngunyan, dapit kay Pepito. Sige, mabalos man at pasalamat kayo sa mahal na Diyos na sabay kita at palagita ng mga kababayan sa partido na talagang nakamati doon sa nilang galanas katanduanin. So, hopefully may sa okay sindang issue. Maraming salamat. Okay. Mabalos man, Tabi. Mr. Typhoon, Waterman Mike Padua. Yan po si Mike Padua sa sayang pinaka-update ngunyan. Manunugod man sa bagyong Pipito mga kasama. Aber daw. Kaso bago paparahanap tayo ining press briefing man kan pag-asa dapit ki Pipito, si sendang bulletin pigpaluwas ng 11 nabasa ta na, pero itong sendang press briefing dai pa probaran ta daw. Samantala sa area din po ng Camarin. Nagkakaigwanin kadipisidan sa sa internet daw, tronta daw, buffering sa sa site mismo kang sa site kan pag-asa yan na halatalaton ta daw. Ini po si pinakahuring press briefing kan pag-asa. Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na bagyo na si Super Typhoon Pepito. Kaninang 9:40 ng gabi, si Bagyong Pipito or yung mata ni Bagyong Pipito ay naglandfall na dito sa vicinity ng Panganiban, Catanduanes. Taglay nito ngayon yung lakas ng hangin na 195 kilometers per hour malapit sa sentro. So simula pa po kanina hanggang sa kasalukuyan is mapaminsalang hangin na po yung dulot ni Bagyong Pipito dito sa malaking area ng Bicol region at ilang area pa ng Samar provinces. At ine-expect po natin hanggang bukas po, araw ng Linggo, is meron pa rin po tayong mararanasan ng mga mapaminsalang hangin sa malaking area ng Southern Luzon at madadagdagan pa po ito kung saan mararamdaman na din po natin yung mga malalakas na hangin or yung hagupit ni Bagyong Pipito dito sa malaking bahagi ng mainland Luzon, and also makakaranas na din po tayo dyan ng mga malalakas na hangin bukas na araw po ng Linggo. Samantala sa kasalukuyan, meron itong gustiness or bugso ng hangin na umaabot sa 325 kilometers per hour. So mapapansin po natin na malakas yung taglay po nito na bugso ng mga malalakas na hangin na maari pong umabot hanggang 325 kilometers per hour. Ito po ay dahil sa kasalukuyan nasa kalupaan si Bagyong Pipito, kung saan kapag po nasa kalupaan ang bagyo or tuwing nasa kalupaan po is mas malakas po yung dulot na bugso ng malalakas na hangin due to frictional effect. So for example po, kapag nasa karagatan pa lamang is smooth po yung pag-flow ng hangin. Ngunit kapag nasa kalupaan na po, due to frictional effects or kung saan meron tayong mga nakaharang or obstructions, ang tendency po, for example, sa obstruction po nito, sa likod nito or sa windward side is naiipon po yung mga malalakas na hangin, and then isahan po siyang kumakawala, kung saan ang tendency kapag ganun po is mas malalakas po yung hangin na lumalabas dahil ito nga po yung naipon sa likod po ng mga obstruction. So kaya po nakikita natin na habang nasa kalupaan si Bagyong Pipito is yung gustiness niya po is maaaring umabot hanggang 325 kilometers per hour. Ngunit paglilinaw lamang din po, itong gustiness na tinutukoy natin is ito yung saglitan lamang na bugso ng mga malalakas na hangin and hindi po consistent na 325 kilometers per hour. Ito pong 325 kilometers per hour lamang na po ito po yung maximum na maaring
umabot yung gustiness natin, and pwede pong mas mababa dito. And mostly ito pong up to 325 kilometers per hour is mararamdaman po dun sa areas, or posible pong maramdaman dun sa areas kung saan malapit po sa sentro or sa eyewall ni Bagyong Pepito. At sa kasalukuyan naman po, ito ay kumikilos pa west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Samantala, si Bagyong Ophel naman kaninang alas 8 ng gabi ay isa na lamang ganap na low pressure area at wala na po itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At muli po kanina ngang 9:40 ng gabi, yung sentro ni Bagyong Pepito ay naglandfall dito sa vicinity ng Panganiban, Catanduanes. At papansinin po natin, ang landfall po natin or ang consideration po natin ng landfall is kung kailan po tumama yung sentro or mata ng bagyo sa kalupaan. So mapapansin po natin dito, bago pa man po tumama yung sentro nito ni Bagyong Pepito sa kalupaan, is hagip na po ng mga rain bands nito, or mas una na pong nakaranas ng mga malalakas na hangin and also ng mga malalakas na pagulan yung area po ng Bicol Region at ilang areas pa ng Samar Provinces. At ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Pepito, ngayong gabi hanggang bukas ng early morning, patuloy po itong kikilos pa west-northwestward at babaybayin nito itong hilaga po ng Camarines Provinces. Dito po siya sa may karagatan sa hilaga ng Camarines Provinces, and then by tomorrow morning naman and noon, ito ay lalapit or posibleng maglandfall dito sa area ng Polillo Islands bago po ito tuluyang maglandfall either dito sa may northern Quezon or sa southern or central portion ng Aurora between tomorrow noon naman or afternoon. So papansinin po natin dito sa ating forecast track, etong circle po natin, yung red circle natin, kung saan nandito po yung sentro ng bagyo, but itong areas within this red circle is makakaranas na po ito nung mga pinakamalalakas na hangin na dulot ni Bagyong Pepito. Samantala, ito namang areas natin over yellow circle is hagip na din po ito nung mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Pepito. So, i-take note lang po natin na kahit yung sentro po ni Bagyong Pepito, for example, is tumungo na po dito sa may area ng Polillo Islands, or tahakin natin ito yung karagatan sa hilaga ng Camarines Provinces, is makakaranas na po or hagip na ng mga malalakas na hangin and also ng malalakas na pagulan itong malaking areas pa ng Southern Luzon and Central Luzon. Simula po yan bukas ng umaga. And also, nakikita nga natin, dito pa lang po is hagip na ng mga malalakas na hangin itong malaking area ng Southern Luzon and Central Luzon, kasama na po dyan yung Metro Manila. And then kapag naging mas malapit pa po si Bagyong Pepito or nagsimula na nitong tahakin itong mainland po ng Luzon, kung saan tomorrow afternoon po yan or evening is magiging malalakas pa po yung hangin and also yung mga pag-ulan na mararanasan po dito sa area ng mainland Luzon bukas po yan sa araw ng Linggo. And nakikita natin, by tomorrow late evening naman or sa Monday early morning ay lalabas na po muli ito sa karagatan, possible po dito sa may waters ng Pangasinan or La Union, and lalabas po ito ng ating area of responsibility by Monday morning or afternoon. At sa kasalukuyan nga po, meron tayong nakataas na wind signal number 5 sa area ng Catanduanes at sa northeastern portion ng Camarines Sur. Samantala, wind signal number 4 naman sa northeastern portion ng Albay and the eastern portion ng Camarines Sur, Camarines Norte at maging sa bahagi din ng Polillo Island. Samantala, wind signal number 3 sa northern portion ng Sorsogon, rest of Albay, rest of Camarines Sur, sa northeastern portion ng Quezon, sa eastern portion ng Laguna, eastern and central portions ng Rizal, sa bahagi ng Aurora, sa northern and eastern portions ng Bulacan, sa northeastern portion ng Pampanga, sa eastern portion ng Tarlac, Nueva Ecija, eastern portion ng Pangasinan,
sa Nueva Vizcaya, Quirino, southernmost portion ng Isabela. Samantala, wind signal number 2 naman po sa rest of Sorsogon, Ticao Islands, Burias Island, Marinduque, rest of Quezon, rest of Laguna, rest of Rizal, Cavite, northern portion ng Batangas, Metro Manila, Bataan, Zambales, rest of Tarlac, rest of Pampanga and Bulacan, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, sa southern portion ng Apayao, Ilocos Sur, La Union, rest of Pangasinan, sa rest of Isabela, southwestern portion ng Cagayan, northern Samar, northern portion ng Samar, at sa northern portion ng eastern Samar. Samantala, yung wind signal number 1 naman po natin is nakataas sa rest of Masbate, Romblon, rest of Batangas, rest of mainland Cagayan, rest of Apayao, Ilocos Norte, northern and central portions ng Oriental Mindoro, northern and central portions ng Occidental Mindoro kasama na yung Lubang Islands, central portion ng Samar, central portion ng Eastern Samar, Bilira, northern portion ng Leyte, northernmost portion ng Cebu kasama na yung Bantayan Islands, at sa northernmost portion ng Iloilo, kung saan yung mga areas na nabanggit po natin is matitinding hangin yung mararanasan po nila, malalakas hanggang sa matitinding hangin po yung mararanasan na dulot ni Bagyong Pepito. And also, i-take note lang po, din po natin na yung mga wind signals po natin is meron silang lead time. So for example po, sa kasalukuyan, hindi pa po nakakaranas ng mga malalakas na hangin itong areas ng Central Luzon, ilang areas ng Southern Luzon, pati yung Metro Manila. Ito pong lead time na to is para po makapaghanda yung ating mga kababayan. But in-expect nga po natin sa patuloy po ng mga oras or simula po bukas habang mas nagiging palapit na po etong si Bagyong Pepito dito sa may silangan ng mainland Luzon is magiging mas mataas na po yung wind signals nito pong mga areas na ito kung saan mas matitinding hangin na po yung mararanasan nila simula po bukas. Samantala, para naman po sa mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Pepito, meron po tayong mga intense to torrential na mga pag-ulan na mararanasan ngayong gabi hanggang bukas ng gabi dito sa area ng Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, Nueva Ecija, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet at sa bahagi din ng Pangasinan. Samantala, heavy to intense naman sa Albay, Sorsogon, Rizal, Bulacan, Bataan, Pampanga, Zambales, Tarlac at maging sa bahagi din po ng La Union. And moderate to heavy naman sa Northern Samar, Masbate, Marinduque, Batangas, Cavite, Metro Manila, maging sa area din ng Isabela, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, Ilocos Sur at Cagayan. Samantala, tomorrow evening naman po to Monday evening ay meron pa rin po tayong heavy to intense na mararanasan sa Pangasinan, Nueva Vizcaya, Benguet, La Union at Ifugao at moderate to heavy naman po sa Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino, Isabela, Mountain Province, Ilocos Sur, Abra at sa bahagi din po ng Kalinga kung saan yung mga areas na nabanggit po natin is makakaranas po ng mga malalakas na pagulan na dulot ni Bagyong Pepito at magiging mataas po yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na po dun sa mga areas na malapit sa ilog, sa sapa at sa mga bulubunduking lugar. So pag-iingat po, paghahanda para sa ating mga kababayan and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para dun po sa mga appropriate actions na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, meron din po tayong high risk ng storm surge kung saan meron nga po tayong risk ng storm surge dito sa mga coastal localities ng Aurora, Quezon, maging sa coastal localities din po ng Bicol Region, dito sa may coastal localities ng Samar Provinces, maging dito sa coastal localities ng Ilocos Region at ng Central Luzon, maging sa coastal localities ng Metro Manila at ng Calabarzon, kung saan meron nga po tayong high risk ng storm surge sa mga areas na nabanggit po natin na yan. So makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU para po sa posible nating paglikas. At kasama din po ng mga storm surge na to ay meron din po tayong pinapalabas na coastal inundation
region, kung saan ito pong coastal inundation, ito po yung posibleng taas nung pagbaha ng maaari pong idulot dun sa mga coastal areas. Ito po, ang sukat po na ito ay mula na po sa kalupaan or sa land na po, kung saan meron tayong up to 4 meter na storm surge height dito po sa mga coastal localities ng Bagamanok, Panganiban at Saviga. Dito po ito sa area ng Catanduanes. Meron din po sa area ng Bato, Baras at sa may San Andres, maging sa bahagi din ng Virac. Samantala, meron din tayo sa area ng Camarines Sur, dito sa may Jose Kapalonga, Jose Panganiban, Paracale, dito pa po sa may area ng Talisay, sa nalalabing bahagi pa po ng northern coast ng Camarines Sur, and also meron din po tayo sa Cabusao at Calabanga. Samantala, sa area din po ng Camarines Norte, yung mga coastal localities po ng Camarines Norte is meron din po tayong up to 4 meters na storm surge height dito po sa mga areas na ito, and also dito din sa bahagi ng Quezon, yung northern at southern portion po ng Quezon kasama na yung Polillo Islands, ay meron din po tayong risk kung saan yung possible flood height po natin ay maaring umabot ng 4 meters. So para po sa mas kumpletong impormasyon nitong coastal inundation natin is pinopost po natin ito sa ating social media accounts maging sa ating website. At sa kasalukuyan po, meron tayong nakataas pa din na gale warning sa mga dagat baybayin ng Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, sa Quezon kasama ng Polillo Islands, Northern Samar, Aurora, Isabela, Eastern Coast ng Cagayan, Eastern Coast ng Eastern Samar, Albay, Sorsogon, Marinduque, sa Northern Masbate, kasama na yung Tikaw at Burias Islands, kung saan hindi pa rin po natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At muli po, bibigyang diin lamang po natin na hindi lang po yung areas kung saan magla-landfall or dadaan yung center track ni bagyong Pepito yung maaapektuhan, kung saan lahat po ng areas na nabanggit natin under wind signals, and also yung areas na apektado ng mga malalakas na pag-ulan and ng storm surge, lahat po yun is maaapektuhan ni bagyong Pepito. And nakita nga po natin yung peak po ng effect ni bagyong Pepito simula po kanina hanggang bukas is nararamdaman na po ito sa malaking area ng Bicol region and also sa area din po ng Samar provinces. Samantala, bukas naman po, araw ng Linggo, simula umaga po hanggang gabi is mas mararamdaman na po yung peak ng mga malalakas na hangin and also ng mga malalakas po na pag-ulan at yung risk din po ng storm surge sa malaking bahagi pa ng Southern Luzon, dito sa Metro Manila, maging sa area ng Central Luzon at sa southern portion pa ng Northern Luzon. So, continuous monitoring po tayo and patuloy na magantabay pa rin sa ipapalabas na updates ng Pag-asa. And also, wag pa rin po natin kalilimutan makipag-ugnayan po para sa ating mga LGU or local DRRM offices para po dun sa mga aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. So ayan po ang pinakahuring weather bulletin kan bagyong Pepito, mga kasama. Napiga paabot kan Pag-asa sa saindang ginibong press briefing Kasubanggi. Yan. Safe na po kita. Sa Naga, dahil na kita makakamati kan mas makusog pang epekto ni Pepito, ninhulita after kan paglandfall niya duman sa may eastern coast kan Catanduanes, medyo nagsakat-sakat pa, nagdurdistansya pangani sa partido area, kaya mas pa digdi po sa Naga. Yan, kaya magkakaturog na nin mahimbing ang mga kababayan ta urog na digdi sa syudad kang Naga. Bueno, sa paagiman po kan report na yan kan Pag-asa, tinatapos na po ang sa tuyang emergency broadcast digdi sa DWNX. Nag-iribanan po kita magpon pang alas 5 kaso bagong pagkahapon. Kasudma, yan ta. Ano na pala ng ngunyan? Anong petsa ng ngunyan? Petsa 17 na. Yan, nagiribanan kita alas 5 ng hapon, petsa 16 kang November. Ngunyan, almost 1 o'clock na po din pagkaaga, November 17 na, mga kasama. Well, good morning sa sagud ngunyan, nakarantabay pang mga kababayan ta.
Kasubago nga ni igwanin nagantabay from Dakota duman sa Amerika. Igwa pang sarong estado duman na tahuban na kaining mga naglaog na bagong messages. Si Jerry Temporas watching from Hazan, Saudi Arabia. Yan, salamat sa imo Jerry. Ini man si Camille Latumbo watching from Jeddah, Saudi Arabia. Good morning ki Camille Latumbo. Yan. Saka iba pa mga nakaantabay pag-araray sagod ngunyan. Si Dennis Dasco nagdadangugman sagod sa mga oras na ini. Bueno, ma-exit na po kita. Salamat po dahil man kita nalagarto kan bagyong si Pipito. Naglandfall duman sa may eastern coast kan Catanduanes. Pero dahil naman po nagtama pa dyan sa Partido area. Although medyo magusog-usog man, si Duros na namatayan dyan sa lugar kan Partido area. Sa aga po, or at na hapon, sabi ni Mr. Typhoon, Weatherman Mike Padua, improving na ang sa tuyang panahon. And for the next 10 days, sabi ni Mike, mayo pong nahihiling na water disturbance na madedevelop. Malinig po dan Pacific Ocean. Mayo din mga natitrace na na pwedeng mabilog na mga water disturbances. Kaya tranquilo kita sa masunod na 5 to 10 days mga kasama. Yan ay salamat. Sana dordaratso na po iyan. Kasudmang alas 12:30 na kaibanan manindo sa Angkor Digdi si Radyoman Mike Marfega, then si Radyoman Manny Basa, Asin after ni Manny, 5 o'clock, nagtukaw na po kita sagod sa ngunyan. Pasalamatan ko ang mga mahihigos na naging katuwang niya mo sa emergency broadcast ngunyan na pagkabanggi. Yaon dyan sinda Radyoman Manny Basa, Radyoman Kevin Medroso Alba, si Radyoman Paulo Papa, ang sendang piloto si Radyoman Pipin Basa. And of course, salamat man kay Radyoman Almarabad na nagpaabot manin mga reports kaso bago. Asin sa technical side, an mayong kapagal-pagal, dahil lamang nag-aangal, pero yung sanang laban, bastang may araw kayo ni mga kasibutan. Siyempre, ang samoyang chief technician si Radyoman Ed Tolps Espiritu mga kasama. Sangaran po kan gabos, of course, ang sa tuyang Weatherman Mike Padua na kaibanan taman, si mga newsmakers na nakaulit kasubagong kasudmang hapon sagod kasubanggi sa tuya pong emergency broadcast digdi sa DWNX. Sa aga po, bagong sa aga, Uratyan palan, Domingo na palan, Uratyan. Antabayanan man ang mga barata sa pagi ni Mr. Tindog, Radyoman Almarabad sa NX Barata Domingo. Dawa Domingo, ang mga barata dahil nagpupundo, labo-labo silang pirmi. Yan. Asin ang iba pa mga masunod na programa. And sa Monday, mairibanan po kita sa mga regular ng programa digdi sa DWNX mga kasama. Sagaran po kan mga pagiriba. Ako man po ang sedong lingkod, Radyoman Adventura Diyos Mabalos. RNN Tutok Bagyo. Bayang magiliw, belas ng sinangalan, panang ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, luhit ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisili. Sa nagkakat bundok, sa simoy at sa langit ang mahal, may nilakang tunamatawid sa paglayang minahal. Ang islap ng watawat mo'y tagumpay na nagpinipin. Ang bituin at araw niya kay nang pamay di magdidinig. Lupa ng araw na malaki parsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na may makakapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Morning is now approaching.
Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. May He grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities. May He spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. May He preserve us from false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another as brothers.